Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Já, komiði sæl og blessuð, verið hjartanlega velkomin dagur 3 á N1-mótinu hér, fínasta veður sem tekur á móti okkur. Og hér erum við með skýrslu beggja liða. Byrjum á Skallagrím, það er númer 4 Brynjar, númer 7 Jóhann, númer 8 Guðmundur, númer 9 Gunnar Loki, númer 10 Viktor, númer 31 er Hlynur, númer 44 Aron Ingi, númer 62 Dalmar og númer 91 Viðar. Já, Káa sem er í vestum hér í dag. Þar er númer 10 Ómar Bjarki, númer 22 Bastian, númer 1 Hrannar, númer 8 Róbert, 17 Björn, númer 2 Jóhann og ekkert númer er Reynir. Við erum komin hér í gang í fyrsta leik dagsins. Það er Káa Guðjón Ernir og móti Skallagrím. Við erum komin til Kólumbíu. Byrjum þar í dag. Veit ekki betri stað til að byrja á hér. Reyni eins og ég geta að sjá í gegnum vestin hér. Verður erfitt hins vegar. Koma Káa menn. Góða varnarleikur og Skallagrím hér. Og hörku sprettur hann hjá Gunnari, fær hann síðan aftur. Og setur hann tilbaka. Og þessi alla leið tilbaka. Káa hefur skotið, vel varið í markinu. Sýnst það er Hlynur sem er í markinu hann hjá Skallagrím. Hér koma þeir upp völlin og sleppi gegn eða hvað? Nei, vel gert þarna í vörninni á Káa.
Skallagrímur langur hér. Gott blokk hérna í vörninni. Og hér tækifæri fyrir K.A. eða hvað. Sendir hann hérna yfir á hægri. Og skoti, frábær varnarleikur hérna hjá Viðari. Barátta hérna inn á teignum. Káminn halda honum hér rétt fyrir utan og svo skoti en þessi er framhjá. Já. Sýndist að vera Bastian með skotið þarna. Og hér vinna er K.A. hátt á vellinum, boltan. Vinna hornið. Góðu varnarleikur hérna hjá Gunnari sýndist mér að vera. Og boltinn hérna út. Og síðan inn á teiginn og hvar endar þessi gegnum alla pakkan. Og markspyrna frá marki Skallagríms. Kemur markspyrnan hérna út á kantinn. Ætlaði að finna Jóhann hann, það gekk ekki. Boltinn kominn langleiðina á völl 10 hér. Boltinn kominn. Boltinn hér gegn en þetta er vel varist. Boltinn alla leið tilbaka á hlinn í markinu. Sem að kastar honum hér í leik. Kemur Skallagrímur. Ekki Gunnar. Setur hann hér fram á Jóhann, nær hann þessum. Nei, fínn varnarleikur hjá K.A.-mönnum hanna. Kemur hornið á fjær og næstum búinn að ná þessum hanna á fjærstönginni. Já. Fín hornspyrna þarna. Og kemur Viktor. Setur hann hér yfir. Spila bara hérna heim. Síðan hérna upp vinstri kantinn en þessi alla leið út af. Það var Hlynur. Nei, þetta var alls ekki Hlynur. Þetta var Viðar. Hlynur í markinu. Og hér tækifæri fyrir Skallagrím. Aðeins og langur. Fínasta tilraun hana. Og boltinn hér langur fram að komast inn í þetta. Hér er tækifæri eða hvað? Nei, náður hreinsa þetta hana en Skallagrím kominn aftur á boltan. Og þá er það Gunnar. Ennþá með hann sloppinn í gegn hér með skoti. Frábærlega gert þarna hjá Gunnari. Loka prjóna sig bara í gegn og skorar. Frábærlega gert hjá honum hana. Skallagrímur komið í 1-0 hér. Það var hörkur sprettur. Og mig í gang hérna hjá okkur aftur. Og hér er að sleppa aftur í gegn bara eftir innsparkið. Viktor með hann hér. En K.A.-menn komast inn í þetta.
komast inn í þetta aftur hér og færa hann yfir en óuppi færa hann í sig þarna á miðjunni í skiptingun yfir Gunnar aftur og ná að þræða hann hér í gegn og þá er það Viktor með skotið, þessi rétt fram hjá markinu fínasta tilraun hann ekki galinn tilraun hann á hægri kantinn svo gula aðeins að kíkja á okkur hérna þannig viljum við hafa það og hér tækifæri frábærlega varið í markinu gulið sólin hvernig viljum við hafa þetta betra koma KM-menn hörkuspretti hér við það að sleppa í gegn en vel gert í vörninni hana hjá Brynjari síðasti varnarmaður og gerir þetta laglega þá er Gunnar á Viktor Viktor setur hann inn á teiginn og skoti þessi er í markinu hjá Jóhanni frábært spil hana Gunnar setur hann á Viktor sem finnur Jóhann inn á teignum og hann klárar þetta listi vel hér glæsilegt samspil Skallagrímur komið í 2-0 sjáum við baráttuna hérna á miðjunni þetta er rosalegt og K.A. vinna þennan, nei frábær varnarleikur í Viðari fínir taktar hérna já, var þetta ekki Dalmar, jú, inn á teiginn Viktor missir hann hérna tækifæri hinum megin eða hvað, nei aftur góðu varnarleikur hjá Brynjari það er Dalmar Gunnar alveg barátta hérna boltan Gunnar enn með hann og skotið frábærlega varið glæsileg markvarsla skotið var rosalegt líka og langt fyrir utan og Brynjar með hennan í vörninni Einspark hér sem Skallagrímur á skotið í slána hörku skot hér maður fá skýrslu hérna slökkti á mér í 30 sek kominn aftur við elskum að fá hér skýrslur til að lýsa leikjum hér það er langskemmtilegast hér koma KM-menn Hlynur mættu bara hérna upp á miðju að hreinsa kemur K.A. hér glæsilegur sprettur hérna upp hægri og boltinn fyrir en Hlynur með þetta í markinu K.A.menn búin að vinna hann hér hátt af vellinu skotið en ekki Brynjar sem hendi sér fyrir þetta K.A.menn komnir á hann aftur hér fínt spil hjá K.A. hér allar svo að þræða hann inn fyrir en Brynjar gerir þetta vel hvað endar þetta K.A. í hörku pressu hér vinna boltan aftur fín vörn hér getur Skallagrím komið í hina áttina
Boltinn hér yfir. Dalmar þessu gerir það frábærlega gert hjá honum þarna. Kemur hérna inn á völlin og skotið, frábært skot en markvarslan frábær líka. Hörku varsla þarna. Kemur hotspinnan inn á teiginn, gegnum allan pakkan. Óheppnir hana, það var góð hotspinna hana. Skoti hér, það framhjá markinu, vel varið. Víða með hörku tilraun hana. Getur Káa komið hér hinum megin. Missir hann út af hana. Og næstu því búin að þræða sig í gegn. Hvað endar þetta? Vel varist á Viðari hana. Einsparkið á Viðar. Meðan langan hérna að reyna að finna Viktor heldur en hessum inn á. Hann ætti að gera það. Kemur skotið langt fyrir utan hjá Gunnari og hér tækifæri, hér Káa slepp í gegn hér og brot. Aukaspyrnan, stórhættulegu stað hér. Stórhættulegu stað hér. Setur hann ekki bara á markið. Ég ætla að tippa á það allavega. Kemur skotið, vel varið hér. En flautar dómari leiksins til hálfleiks hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu. Smá kaffisopa, komum við eftir smá með annan æsispennandi seinni hálfleik.
Skallagrímur komið hér í gegn, vel var í markinu, leiðrétta hér mistök, við erum í Frakklandi að sjálfsögðu, ekki í Kólumbíu. Gústi þreyttur í morgunsárið. Koma KM-menn. Hvar endar þetta? Þetta endar hjá Dalmari. Koma KM-menn hér. Dalmar inn á teiginn. Þessi aftur fyrir. Já. Sparkið KM-manna. Hér eru því miður í þykkum vestum KM-menn. Ég get ekki lesið númerinn aftan á. Það verður bara að hafa það. Björn hérna í baráttunni. Og skotið frábærlega varið. Og svo hörku vörn hana. Og þeir eru að sleppa hér í gegn. Jóhann með skotið. Þessi rétti, hann hefur varið þetta. Blakað honum yfir. Hornspyrna hér. Kemur hornspyrnan hér á nær. Þeir eru með það cover að KM-menn. Geta þeir sótt hratt hér eftir hornið? Nei. Dæmdi hann ekki brot hana? Jó. Kemur markmaðurinn bara spyrnið sér langt, eða ekki? Ég hefði haldið það allavega. Jú. Langur hérna upp vinstri kantinn. Og innspark sem KM-menn eiga. Markspyrna hér frá marki Skallagríms. Og þeir eru að vinna hann hér hátt á vellinu. En komast inn í þetta. Kemur Skallagríms, sjáu KH komnir hérna ofar á völlin í pressuna. Freista þess að vinna hann hátt á vellinu. Og tækifæri fyrir Skallagrím hér. Þeir eru að sleppa hér í gegn. Jóhann sem er kominn í gegn með skoti, frábærlega varið. Dalmar nær þessu, frábærlega varið hjá Hrannari. Sýndist mér númerið vera 1 aftan á honum. Það er stórkostlega vöslur hérna. Ég var eiginlega búinn að bóka mark hérna á Skallagrím en skuttla sér á eftir þessu hérna. Skallagrímur komið aftur hér. Inn á teiginn, skotið, þessi í gegnum allan pakkan.
með innsparki. Róbert tekur það. Setur hann hér upp á Björn. En þeir komast inn í þetta. Og hér tækifæri fyrir KM eða hvað. Nei, Skallagrímur með góða vörn hana. Ætlar hann lúðra þessu bara hérna fram, Hlynur, allir ekki ská. Langur hérna inn á tegin, hvað endar þetta? Dalmar með hann hér. Skotið og það er mark. Já, frábærlega gert hjá Dalmar hérna. Fæ boltan hann rétt fyrir utan tegin, setur hann. Frábærlega gert þarna. Og koma KM þessi allir leið tilbaka á Hlyn í markinu. Koma KM í hópressu. Skallagrímur leysir þetta vel. Það var að Björn. En eitthvað henda sér fyrir þetta í vörninni. Var ekki Brynjar sem gerði það. Kemur innsparkið. En þeir missa hann hér út af. Og næstu ekki búinir að ná honum hann inn á teiknum. Markspyrna, eða brot væntanlega. Það er átt snertingu á markmanni að reyndi að hota honum boltanum hann og þá eru Skallagrímsmenn slotnir bara hér í gegn. Skotið, það er rétt fram hjá markinu. Já, Brynjari þarna á hörku sókn langur fram. Það var að Björn. Björn ennþá með hann, en missir hann hér. Næstu búinn að prjóna sig hér alla leið í gegn. Og Róbert með hann tilbaka á Hrannar. Sé ekki alveg fyrir myndatökum hann hinum hérna. Jú, þetta er innspark sem KM eiga. Og geta þeir komið hér, tækifæri. En flottu varnarleikur aftur hjá Skallagrím. Bara skot hérna langt fyrir utan. Öruggur hann í markinu hann Hlynur. Kemur hér hár og langur fram. Tækifæri hér eða hvað. Og skotið, frábærlega varið hjá Hrannari. Á Jóhann með hörku skotana langt fyrir utan. Flott skotana, hann Hára Björn. En fljótir að vinna hann á honum Brynjar, gerir það. Róbert með flotta tæklingu þarna. Boltinn inn á tegin, en Hrannar með í markinu. Það var boltinn hér út af. Óheppnir hana KM-menn. Ætlar í þríðningin hana, hann Viktor.
við Gunnar, smá miskilningur þar líka. Og Björn. Og þeir vinna boltan hér. Gunnar með skotið, Róbert fyrir þetta. Þeir komnir á boltan aftur hér inn á teig. Viktor með skotið, en Hrannar grípur þennan. Og hörku sprettur hér. Og kemur Gunnar. Hann gerir hann hér, fyrir bara í skotið, en Hrannar með þetta. Nær Björn þessum, já, gerir það, en Brynjar kemst fram fyrir hann hana. Markspinnan hér frá marki Skallagríms Hlynur. Hörku barátta hér. Aukaspyrna sem KM eiga hér. Tækifæri fyrir KM hér. Tvær mínútur eftir hjá okkur fyrsta leik dagsins. Sá sveik ekki. Boltinn í vegginn hér. Svo bara sendingin hér á Björn. Skallagrímur vinnur hann. Fín barátta hér. Smá tiltal hér. Verið að útskýra brotið. Þessi alla leið á Hrannar í markinu. Hlynur aftur. Og Dalmar hann að hinum megin sýnist mér. Setur hann á Gunnar. Og hann á Viktor eða hvað, nei, Jóhann tekur hann. Og aftur á Gunnar með skotið og þessi lekurinn. Það var flott spil hann hjá Skallagrím. Bæta við einu marki hérna. Flautumarkin hans bara. Flott uppspil hann upp völlin. Þá flauta dómarinn leikinn af hér hjá okkur. Hörku fyrsti leikur hjá okkur hér í dag. Vonar verði allir svona skemmtilegir. Þá er þetta ekki langur dagur hérna hjá okkur. Við komum til smástund með næsta stór skemmtilega leik. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. En nei.
Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Já, næsti leikur hafinn hér hjá okkur. KTV Premier League er staðurinn. Enska deildin. Káringar bara strax konni hér í sókn. Með skýrslu beggja liða, en skulum sjá hvernig þetta enda fyrst hér. Baráttuna hér. Alvöru barátta. Skulum við renni yfir liðin snöggvast. Byrjum á Völsurum, það er númer 1 Arnór Jökull, númer 9 Elís Birgir, númer 10 Hákon Hugi, númer 10 Max Kjaran, númer 10 Ólafur Aron Antonsson, númer 11 Huldar Atlason, númer 11 Sigurður Kjartan, númer 17 Bragi. Það var að lið KR. Þar er númer 5 Alexander Eiður, númer 20 Árni Fannar, númer 12 Árni Sveinn, númer 1 Baltasar, númer 25 Brimir Blær, númer 21 Hugi, 97 er Huldar, 14 Hugi, Vilhjálmur sýnst mér ekki vera með númer, samkvæmt skýrslu hér allavega, og númer 51 Jæja. Já. Koma KR-ingar hér. En flottu varnarleikur. Bára Valsarar, Ólífer. En flottu varnarleikur hjá Huldari. Það voru að tækifæri hinum megin. Árni setur á fram en Valsarar vinna hann. Þetta er bara endan á milli hér. Valsarar sleppi í gegn hér eða hvað? Hvar endar þetta? Hælspyrnan og þessi enda bara í netinu. Já, smá miskilningur í vörninni hjá KR-ingum hana. Var þetta ekki Ólífer sem skoraði þarna? Já, Ólífer sem setur hann.
hér bara skotið aftur og þeir skora. Já, það var ekki lengi að þessu. Komnir í 2-0 hér strax. Oliver með bæði sýndist mér. Já, vel gert þarna hjá Brimi, sýndist mér að vera, já, ennþá með hann hér. Koma KR-ingar. Bara á þeirna á línunni. Nei, það hefur verið innsparki. Ég held að hann væri bara í línudansi hana. Þá koma KR-ingar. Hörku bara átt að hann boltan. KR-ingar halda honum. Hér er þetta brot eða hvað? Nei, Huldar að sleppa hins vegar í gegn og með hann með skotið og skorar. Já, frábærlega gert þarna hjá Huldari. Æsilega gert. 3 mörk og 9 á 5 mínútum. Svona viljum við hafa þetta. KR TV, gott fólk. Alvöru hersku leikur sem við erum með hérna í höndunum. Aukaspyrna hérna. Já. Komið í gang hérna aftur. Huldar í þríhyrningin hérna. Góða varnarleikur en KR ennþá með boltan hér og Huldar að sleppa aftur í gegn hér eða hvað? Hvað endar þetta? KR-ingar ennþá með hann. Skotið og það er mark. Frábært mark þarna. Leikmaður númer 5. Það var Alexander Eiður sem skoraði þetta mark. Hún er að jafna hér leikinn. Svona við lífið hafa þetta. Og langur hér fram hjá, jæja, á Alexander. Og brot hér á Hákon hanna sem var í baráttunni við Alexander. Alvöru leikir sem eru með hérna. Skotið, frábærlega varið hjá Arnóri í markinu hjá Völsurum. Fleyttist þarna af hausnum á einhverjum, var á uppleið þarna í hornið. Arnór sagði ekki í dag. Og þá tækifæri fyrir Valsara hér eða hvað, baráttan boltan sem Brimir hefur betur í. En góður varnarleikur hérna hjá Hákoni, komst inn í þetta. KR bolti hér. Það var Árni.
þessu í leik. Oliver fyrir þessu. Baltasar. Flott spil hjá Káringum hér. Og tækifæri hér fyrir Valsar eða hvað. Að vinna boltan allan hér aftur. Fínir taktar hér hjá Elíasi. Nei, Elís fyrirgefi. Alveg barátta hér. Mikið þannig að ræða hér málin, útkláða þetta bara. Eitt sem við sjáum í þessu leik sem við sjáum yfirleitt ekki í Premier League. Það sólin, yfirleitt rigning í Bretlandi. Ekki hér á KR-svæðinu. Toppaðstæður. Tökum að búin að bera á sig sólavörn. Tekur enga sjansa. Leikur í góðin aftur í gang. Þá það Valsarar, boltinn inn á teginn. Flottur varnarleikur í Árna. Og aftur hér skoti. Eiginlega verður bara geggjari sendingu. Óli er komið. Fyrri hálfleiksrennu hér. Frábærlega gert. Sjáum hér fyrir Sjáum hér fyrir skoti sem verður bara aðeins svona fínu sendingu. Oliver lúrir hann á fjær. Frábærlega gert. Þvílíkur leikur sem við erum með hér. Valsarar skoti en það er vel varið hann í markinu. Innspark hér sem Valsarar eiga. Aftur innspark sem Valsarar eiga hér. Menn að bíða hér aðeins. Max sem tekur þetta hér. Skotið. En Baltasar öruggar hendur. Og koma Káringar. Tækifæri hér fyrir Valsara. Skotið en vel varið hjá Baltasar. Sýndist þetta Bragi hérna sem átti skotið vinstri kantinu. Og Oliver en koma sér fyrir þetta Káringar. Ára Max. Vel leist. Þá er það Huginn fyrir KR. Kemur hérna upp vinstri kantinn. Ennþá með hann á fleygiferð hér. En flott tækling hjá Elís hana. Hornspyrnan kemur hér á fjær og markspyrna, nei innspark segi ég. Hér er markspyrna.
vissum væri á leiðinni. Koma KR-ingar. Freista þess að jafna þetta. Flott spil hjá KR-ingum hér. En Elís með þetta. Það var Oliver í baráttunni við Árna. Oliver sleppir gegn, frábærlega varið. Þeir ná að hreinsa þetta. Vel gert hjá bæði. Baltasar þarna í markinu og Oliver í raun. Vel gert hjá báðum. Aukaspinnan hér. Hárbolti hér sem þeir ná að hreinsa hér út af. Það var það Huldar og svo það Bragi í baráttunni hér en Árni hafði betur hana. Valsmenn komnir aftur hér á boltan. Oliver inn á tegin Huldar. En þeir hreinsa þetta. Árni gerir vel. Og þá koma Valsmenn hinum megin. Boltinn inn á tegin en Baltasar með þennan. Hann sækja hrætt hér en hann flautar hér til hálfleiks. Dómarinn, ætlum að fá okkur 1 kaffisopa. Aðeins að jafna okkur eftir hennar fyrri hálfleik. Þvílíkur fyrri hálfleikur. Ná okkur niður, komum eftir smá stund. Já, seinni hálfleikurinn komin í gang hérna hjá okkur. Og Oliver að sleppa í gegn. Veit ekki hvort þið heyrið í mér eða ekki en við erum að laga myndina í þessum töluðu orðum.
Já, komið í lag hér hjá okkur. Gætu komið smá vindljó núna, þarf að sækja skýrsluna út, mistana. Káringar hér langur fram, Elís með hennan. Tækifæri Baltasar með þetta í markinu. Gamla góða teskeiðinni. Þá langur hér fram Brimir. Koma Valsar að spila hérna bara tilbaka. Ára Sigurður setur hann á Huldar. Hann var með fína hugsun hann aðeins á fastu bolti. Káringar en Valsmenn konir inn í þetta. Oliver kominn inn á teiginn með skotið og hann skorar. Frábært skot þarna, setur hann undir markmanninn og skorar. Sjáum hérna að fær sendinguna á vinstri, köttar hérna inn í teiginn og klárar þetta glæsilega. Staðan nú 4-2 fyrir Völsurum, en nóg eftir af þessu. Við eigum eftir að fá fleiri mörk. Það er staðfest. Koma káringar hér. Hörku baráttu. Káringar eiga þennan. Oliver kemst inn í sendinguna hér. Setur hann hér fram völlinn og skotið í stöngina frá Braga. Já, fínt skot þarna en endar í stönginni. Koma káringar og hér Oliver fyrir Valsara. Árni með fína vörn. Á Sigurður á Braga. Bragi aftur komin á hann hér en fín varnarleikur. Og markspyrna frá marki KR. Koma káringar. Flott vörn hérna hjá Elís. Koma Valsarar hér. Max setur hann yfir á Oliver. Oliver fer í skotið og skorar. Frábært skot þarna. Já. Oliver. Sjáum hérna kemur inn og skotið í hornið þarna, óverjandi. Og hér skoraði bara aftur. Sá ekki hvað gerðist þarna, var enn að laga grafíkina.
Fáum bara endursýningu á þessu. Taka hér miðina og á óöppin að það missi bara boltan, Baltasar. Og Valsmenn snöggir að koma þessi leik hér aftur. Hvað enda þetta hjá Baltasar sem tekur hann hér langan. Valsmenn með hann hér á miðinni. Halldórum hér að koma þessu í innspark. Það er fljótur að taka hafsar. Hér er tækifæri fyrir KR-inga. 3-1 hér. Hvað gera þeir hér? Skotið en þeir verjast þessu. Kemur hornið. Taka stutt hér. Að reyna skotið. Sé ekki hérna fyrir kameramanni hvað er að gerast hér á miðinni. Koma Valsmenn hér og sendingin inn fyrir frábær markvallega Baltasar en þeir fá boltan aftur. Það er ekki Max sem skorar í þetta skipti. Flott varsla þarna, upphaflega varslan var virkilega góð þarna. Sjáum hér, fær boltan inn fyrir. Flott varsla hér hjá Baltasar, svona eiginlega tínir bara boltanum. Meðan hann Vax veit nákvæmlega hvar hann er þarna og potar honum yfir línuna. Já, koma KR-ingar. Langur bolti hérna fram frá Arnóri. Og Sigurður með flottan bolta inn fyrir á Braga sem chippar þessu í markið. Frábær sókn þarna hjá Valsmönnum. Sjáum hér sendinguna. Hérna inn fyrir, flottu bolti og svo chippar hann Bragi þessu huggulega í markið. Koma KR-ingar. Flott vörn hér á Völsuru en KR-ingar komnir á hann aftur hér. Og komnir hér inn á tegin og skotið. Frábærlega varið hjá Arnóri. Flott sókn þarna hjá KR-ingum. Langur hér fram. Valsar að vinna þennan. Ára Oliver. En glæsilegur varnarleikur hjá Árna þarna. KR-ingar, flottur varnarleikur hjá þeim. Valsarar. Alexander missir hann hér út á óöfin. Það er það Max. Það er sendinguna. Nær ekki alla leið en fær hann aftur og vel gert þarna hjá Baltasar. Snöggur að koma þessu hérna fram völlin. Það var það Elís. Og flottu varnarleika, það var það Alexander.
Ætlaði að setja hann í gegn hana á Huldar sýndist mér en bolti náði ekki á Max heldur sér inn á. Kemur sérna yfir eða hvað? Nei, gerir það ekki. En Valsmenn er búin að vinna hann hér aftur. Þá er það Oliver en frábærlega gert. Aukaspyrna hér. Smá peysutók hana. Já, vel gert hjá Baltasar hana. Smá miskilningur hjá mér hérna í lýsingunni búin að vera. Hákon sem er með gleraugun hana. Hægri kantinu hjá Val. Ekki Bragi. Það endar þessi alvöru barátta hér og þessi fer aftur fyrir í hornspyrnu. Það lendur síðan saman hann við að reyna að ná boltanum. Bragi er auðvitað í sókninni númer 17 hjá Val. Hákon á kantinum. Bist afsökunar á þessu. Hornspyrnan kemur hér á nær en Arnór með þetta. Skoti hér en varið í markinu. Koma Valsarar hinum megin. Oliver með skoti. Hér Oliver. Og vítaspyrna hér. Hárrétt. Baltasar aðeins og seinni í þetta. Kemur vítið, Oliver með skotið og skorar. Já, fínasta vítaspyrna þarna. Koma KR-ingar hinum megin. Huldar, en kemur honum ekki á félaga sinn hana. Og skotið, hvernig fer þessi ekki inn? Skil það ekki. En hér flautar hann til leiksloka hjá okkur. Valur vinnur hér KR í Premier League. Við tökum okkur örstutta pásu. Ecco Bacon Pizza, ecco Bacon Pizza.
Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Já, við erum komin hér á stað með næsta leik. Þetta er Fram 3 mútur Aftureldingu. Við erum í ensku deildinni með skýrslu hér beggja liða. Byrjum á að lýsa þessari sókn hérna hann fekk að skýrsluna. Aftureldingamenn komnir hérna. Skoti hérna látt utan að velli þessi Fram á markspyrna. Já, þá getum við farið yfir þetta. Byrjum á liði Fram. Númer 28 Rómeó. Númer 9 Tómas Ingi. Númer 25 Jakob Neisti, 49 Sigurður Kári, 86 Snorri Hrafn, númer 90 Alexander Agnar, 16 Sólon og og númer 4 afsakið Ásgeir hann hefði mitt að koma boltanum í burtu. Þá er það lið Aftureldingar, það er númer 8 Alexander, númer 22 Bjarki og hann er í markinu hjá Aftureldingu, númer 28 Brynjar Auðun, númer 31 Brynjar, 10 Fabian, númer 9 Hinrik, 52 Kristoffer, númer 10 Lukas og 50 Tómas. Ég reyni hérna, eru einhverjir leikmenn Aftureldingar í upphittunargallanum ennþá, en sjáum ekki númerinn almennilega á þeim. Gerum okkar besti að reyna að sjá einhver númer allavega og hérna Framar að koma hérna. Það var það Tómas Ingi heldur þessu minna já, Tómas með boltan. Kemur hérna á Ásgeir missir hann aðeins frá sér að geta Aftureldingamenn sótt hér að. Það var Fabian fyrir Aftureldingu, flottur varnarleikur þarna. Ásgeiri kemur þessum út fyrir hotspita sem Aftureldinga á. Hotspitan hérna kemur inn á teginn þessi bolti en hittar hann illa, kemur hann með burtu eða bara að koma Framar að geta þeir svo trætt hér. En glæsilega gert þarna Tómas á Fabian missir hann þarna glæsilegur varnarleikur hjá Frömrum. Á geta Framar að komið Tómas Ingi og flott spil hérna. Ekki Sigurður Kári, já, flott sending hérna út á Sólon.
Framarar hérna ná að prjóna sig í gegn eða hvað. Já, dómari er búinn að dæma brot, þetta er rétt. Þetta er brot. Kemur aukaspyrnan hérna. Ég sé ekki alveg hver það er sem ætlar að taka þetta. Kemur spyrnan hérna en þessi yfir marki, fín tilraun, ekki vitlaus. Það reynir að skota þessu tækifæri. Það var sýndist mér, ekki Sigurður Kári sem tók þessa spyrnu. Það komið hérna í gangi okkur aftur. Afturhalding, spila honum hérna á milli sín. Spurning hvort að leikmenn fari úr upphituðum í hálfleik eða hvað, komast að því. En Framarar hér með boltan og skoti hérna, þessi framhjá. Já, flott tilraun, Jakob neistið þarna með þessa tilraun. Markspyrna frá marki. Afturlíkar, kemur hérna langur fram. Rómeó náði þessum, en afturlík komið aftur á boltan. Nei. Sansen jafnóðum, Tómas Ingi ætlar að koma honum hérna fram á félaga sinn en það er ekki alla leið. Það er Fabian hérna fyrir afturlíku pressar en kemur síðan langur hérna fram frá markverði. Sá ekki alveg númer hérna á markverði Framara, ég á eftir að spotta það. Það sé 86 jafnvel, Snorri Hrafn eða hvað. Eins og ég segi, númer 2 hérna, númer 10 hjá Aftureldingu. Lukas og Fabian, báðir númer 10. Sýnist Lukas vera hérna með húfu. Fabian framlíkjandi meira, ekki með húfu. Markvörður Aftureldingar hérna, 22 Bjarki. Kemur þessum fram. Já, vel gert hérna. Koma þessu bara langt fram með þetta. Miðjumenn Framara alla leið á markvörð. Aftureldingar. Já, Bjarki mikið lagt upp með það sýnist mér að spila bara frá fyrsta manni hérna frá marki og eftir það má koma með langan eða spila sig í gegn. Sýnist það að vera uppleggið. En á koma Framarar. Flottu varnarleikur hérna. Glæsilegur snúningur. Já, hendi þarna óheppinn. Rómeó fær hann þarna óheppinn í hendina. Já, þarna fækkar eina upphituðum treyju. Ég get sagt ykkur það að það var Hinrik sem var í upphituðum treyju þarna sem fór úr. Jákvætt. Já, þessi leikur í flottu jafnaði þessa stundina. 0-0. Bæði lið búið að fá að þreifa svo boltanum og pröfa að koma með færi. Búin að fá hornspyrnur hérna Aftureldingar og Framara búin að eiga einhver skot líka. En hann er að prjóna sig þetta í gegnum allan völli, bara þvílíkur sprettur á skoti og þetta er mark, þetta er frábært mark. Glæsilega gert, Ásgeir. Hann prjónaði sig bara þarna upp allan völlin, sjáum þetta hérna aftur. Byrjar bara á sínum eigin vallarhelming, prjónar sig þetta í gegnum 2-3, komum bara í gegn, skýtur og skorar. Þetta var contender í mark mótsins, myndi ég segja. Þvílíkur sprettur þarna, glæsilega gert. Óstöðandi. 1-0. Framarar. Koma Afturelding. Hinrik vinnur þarna, innsparkið. Framarar. Afturelding innsparkið. Kom Afturelding hérna, innspark sem Framarar eiga
Boltinn undir útsendingabílinn og það er örugglega að ná í hann hérna hinum megin við bílinn. Tómas Ingi. Já, tekur snertinguna þinn á völlu Tómas Ingi, ætlaði síðan að koma honum hann yfir. Sjá við þessu, leikmenn Aftureldingar að koma sér í burtu. Aftur hérna í burtu. Afturhelding, það sýnist mér, það sýnist þetta vera Lukas, var ég ekki að segja það, hérna Fabian frekar þarna með húðunum, mér sýnist það, nei, ég held að ég sé með þetta vitlaust, ég held að Fabian sé ekki með húðu og Lukas sé með húðu, já, það er Lukas sem er með húðu. Kemur boltinn hérna, aukaspyrnan, setur þetta bara í átt að marki og bara átt að hérna, óöppin hérna Tómas við það, ná boltanum, þeir ná potunum í burtu og geta Framar að koma hérna og aftur sprettinum hérna, þetta ekki aftur Ásgeir hérna sem var í á sprettinum, Ásgeir ennþá á boltanum, já. Framar ennþá boltanum, flott spil þetta, haldi í boltan og Rómeó. Já, Fabian fyrir. Já, komnir aftur á boltan hérna Framar og Rómeó. Já, ætla að snúa þarna en komast fyrir þetta en enda með boltan og Sigurður Kári með boltan hérna fyrir Framara. Já, flottur sprettur þarna, flott fótavinna. Balátta hérna en boltinn af Sigurði Kára út af innspark sem Afturelding á. Koma Aftureldingamenn, komur hérna langur en þessi aðeins of langur og endar í á markverði Framara. En þá reyna að sjá það, sá ég það þarna, það er Snorri Rafn í markinu, 86, já hann er 86, hægt að snera sig við það sem ég þurfti. Snorri í markinu. Afturelding hérna, flottu varnarleikur. Það geta Framar að sótt hérna. Ætlaði að pota hérna inn á félaga sinn. Innspark hér sem frábær sending fyrir marki skotið og já, hann fann sendinguna þarna úr innsparkinu inn í teginn og þeir skora. Glæsilega gert. Var Jakob Neisti sem skoraði þarna eftir sendingu frá Tómas Inga. Glæsilega gert. Þetta kom í gang hérna hjá okkur aftur. Boltinn hérna, ekkert brot. En Afturelding komið aftur á boltan. Já, frábær snúningur hérna. Já, glæsilega gert, þetta ekki Tómas með boltan hérna. Tómas ennþá á honum, já, vinnur innspark. Innspark hérna sem Tómas vinnur fyrir Aftureldingu. Já, mínútur eftir þessum fyrir áleik. Kemur innsparki hérna. Það er Brynjar hérna og Tómas spila hérna sín á milli, síðan kemur boltinn hérna, komar fyrir, er þetta ekki hotn? Nei. Fyrir bara óöppin hérna, sýndist mér. Fabian jafnvel, sýndist mér. Kemur síðan langur hérna framurum, en erum með þetta allt upp á 10. Í vörðin hjá Aftureldingu. Það er Fabian. En Rómeó gerir vel hérna í vörðinni og tekur hann bara sprettin hérna upp völlin. Eða hvað, ennþá með hann. Já, spilur hann hérna. Tilbaka á Samherja, þetta er flott spil. Framarar koma hérna.
tekið brot, nei, bolti segir dómarinn, áfram með leikinn. Þá geta Afturelding sótt hratt hérna 2-2 og glæsilegur varnarleikur þarna. Ásgeir finnst mér að vera númer 4. Þá koma Framarar. Tómas Ingi ennþá með boltan eitthvað, hörkubarátta hérna. Tómas leyfir þess bara að fara, hotspyrna, nei, markspyrna frá marki, Aftureldingar. Hárrétt. Innspark hérna. Afturelding með boltan. Tómas kemur hérna bara fram. Flott spil. Glæsilega gert að verða Hinrik. Hvað endar þessi? Missir hann það óheppinn. Tómas Ingi missar hann út af innspark sem Afturelding á. Já. Boltinn bombað hérna í útsettingarbílinn hjá okkur. Það voru að hreinsa. Nú eru neglað í bílinn. En innspark hér sem Afturelding á. Og það Afturelding komnir hérna. Nei, ásækið Framarar. Alexander á boltanum. Alexander, þessi bolti út áfram inn á segir hann. Afturelding á boltan líka. Og hér flautar hann til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur kaffibásu. Afturelding. Og þau vinna boltan hérna. Rómeó með boltan og skotið. Þessi fram hjá Óbin. Á tilraun hérna. Þessi bolti fram hjá Óla Bjarki. Kemur með að langan. Bara að koma
Bara innspark. Dett úr skónum hann skemmtilegt en hann ekkert að hætta, hann ætlar ekkert að ná í skóinn, hann ætlar bara að halda áfram. Þarna fer boltinn út af, getur hann náð í skóinn sinn. Sigurður Kári þarna misti skóinn. Þjálfari kallar hann til, reimar aðeins fastar. Skemmtilegt. Framarar sleppi þetta í gegn, glæsilegur varnarleikur. Já, það var Fabian hérna, held ég með hennan hörku varnarleik. Og er samt ekki klár. Báðir ekki með húfu lengur, tók af sér húfun í hálfleik. Og koma leikmenn Aftureldingar. Koma með sendinguna hérna inn fyrir en góðu varnarleikur, koma þessi burtu. Boltinn hérna inn fyrir Aftureldingar slepp í gegn eða hvaða skotið og þessi boltið framhjá óheppinn. Fabian. Fekk boltan hérna en sett hann framhjá. Markspiða. Snorri tekur. Kemur hann hérna fram. Afturlega koma þessi burtu, negla þessu bara fram og þessi bolti endar út af, innspark. Það er að ná í þennan bolta. Hann er kominn, markspiðna, innsparki hér. Það verður fljótur að taka en Fabian kemst þarna inn í þetta. En hann koma leikmenn framara og sprettur hérna uppkallinn, sá ekki hvort það hefði verið Ásgeir. Barátta hérna. Heldur þessu inn í leik hann Brynjar. Flott spil hérna á Aftureldingu. Lukas. Kemur hérna langur bolti fram, bara skot hreinlega en með þetta í markinu. Bjarki öruggur hérna með hennan. Tók bara hérna snertingu, tók við honum á honum, tók hann upp. Bressa hérna. Brynjar Auðun. Og fór hann að náða að komast fram í honum en vinnaði síðan ekki innspark hérna út frá þessari pressu frá Brynjari. Nei, innsparkið á framarar, ekki Afturelding. Afturelding fljótir að vinna boltan eftir þetta innspark. Það var að kapla upp hérna boltan. Innspark frá framarar eiga. Einsparkið og negla þessu sem bara fram en eru með þetta í vörðin hérna. Ég sé ekki ennþá númeri á þessum hérna varnarmanni Aftureldingar. Ég kann að segja að sé kannski Kristófer. Ég hef ekki búinn að sjá númeri 52 nefnilega. Hvort að þetta sé ekki hann Kristófer. Get ég trúa. Já, flott spil Aftureldingu hérna. Já, glæsilega gert, það verða Fabian. Flott spil, Fabian fær hann aftur þarna og kemur sér með bolta fyrir Lukas. Lukas með skotið, þetta er varið, glæsileg markvarsla.
Snorri í markinu varði vel þarna. Innspark sem afturhelding á. Já, Framarar koma þessum bara í burtu, negla þessum út af. Boltinn aðeins úr leik hérna núna, 9 mínútur eftir. Verða að finna boltan. Boltinn fundinn. Getum við tekið innsparkið. Afturhelding hérna. Já, flottu bolti hérna milli varnar manna. Og Lukas kominn á boltan hérna. Lukas með skoti en Snorri hrafn við hennan. Og séðan fer boltinn hérna út af. Hvert fór hann? Fór í hornspyrnu, já. Fór hérna, sýndist mér yfir auglýsingaskiltin. Eitthvað yfir á næsta völl. Innsparkið hér, nei, hornspyrnan hér að koma, boltinn kominn, boltinn er á teginn skallinn en þessi rétt yfir, þetta var bara flugskallið, þvílík tilþrif hérna. Brynjar Makk, þessa tilraun, hörku tilraun. Já, Snorri spilar hérna stutt, spila sér bara úr pressunni, en já, sá hérna var að koma press í baki hann, en hann negli þessum bolta bara út af. Tók enga sénsa. Boltinn hér aftur kominn eitthvað langt á næsta völl. Þá er gott að vera með. Og alla menn sem vinna við það að sækja bolt hana. Það er afturhelding. Boltinn hérna fyrir hornspyrna, stórhættulegum. Kemur hornspyrnan hérna frá afturheldingu inn á teginn, koma þessum í burtu. Ekki önnur hornspyrna bara, held það jú. Boltinn hérna aftur fyrir, skallaði þetta í burtu, en þetta er ekki búið. Hvað reyndar þetta skotið, þetta er ekki búið enda á skotið og þessi enda síðan í netinu þarna í þriðju tilraun. Og afturhelding að skora. Sýndi þetta að vera Fabian hérna sem átti þessa þriðju tilraun. Sjáum þetta hérna aftur, skjóta hérna í þrígang að marki, ekki fyrir inn í þriðja skipti sem að bolti kemst inn. Glæsilega gert. Þannig er það komið í gági á okkur aftur, staðan hér orðin 2-1. 6 mínútur eftir þessu, þetta er galopið. Allt hægt að gerast. Og Framarar koma sér upp kattinn þessu út af, Innspark, Tómas. Flott ætluðu að taka, virkar hann á þríhyrningurinn. Spila vel hérna á milli sín. Kristoffer vinnur Innsparkið fyrir afturheldingu. Ætla að fara hann sjálfur en missi boltan aðeins frá sér og þeir skýla þessum út af. Innspark, nei, markspyrna frá marki Framara. Kemur hérna langur fram. Ætluðu að finna þarna Tómas Inga sýndist mér en missti hann út af snertingunni. Að koma afturhelding. Frábær sending þarna en vel lesið. Sigurður Kári las þetta vel. Afturhelding ennþá. Fljótur að vinna boltan. Og hornspyrna hér sem þeir fá. Hornspyrna. Nei, Innspark. Sér kemur skotið en það sendi ekki inn í teginn en rétt missir á hann að Kristoffer. Muna litlu að hann næði að setja hausinn í þetta og skora aðleitnáðinn á teignum. Kemur hérna langur fram og þeir eru að sleppa hérna í gegn bara hvað Framarar. Ætlar að taka með sér, missir hann aðeins, en hann er að komast í gegn með skoti en þessi rétt framhjá óheppinn. Tómas Ingi með hörkusprett hérna við það að sleppa í gegn í tvígang. Skoti síðan hérna rétt framhjá
En fljótir afturöldingamenn. Og það Fabian. Ætla að finna þarna Brynjar Auðun í gegn en óheppinn. Innsparki hér. Og það Tómas leita í öfnumarkinu hérna, flottur snúningur í Tómasi, alltaf síðan að þræðin í gegn, þetta að virka. Skoti síðan hérna hjá afturöldingu en þetta vel varið. Kristófer þarna sem átti skotið, en vel varið, Snorra í markinu. Já, kemur hérna langur fram, þessi ætlaði Tómasi, en Kristófer fer af honum út fyrir, sparkið hér. Það hittir ekki alveg bolta og bara afturölding, skotið bara hérna. Brynjar Auðun skýtur en komast fyrir þetta, þá það Kristófer, en á Rómeó kemur það sem í burtu. Liggur aðeins áframur og núna afturölding að sækja þetta í öfnarmarkið, kemur skotið hérna langt utan öllir að henda sér fyrir þetta. Afturölding halda hérna í boltan, Tómas setur þetta bara inn í tegin eða eitthvað og býtu af hausnum á honum og aftur fyrir, já, hotspinna hér. Afturölding fær. Spurningu til að nýtt sér þetta. Kemur boltinn hérna fyrir. Yfir allan pakkaðan en Tómas hérna fjær nær að halda þessum bolta í leik. Spilar honum hérna tilbaka. Síðan kemur hérna skot langt undan að velli og þetta bara upp í skeytin og inn! Þvílíkt skot! Vá! Jafnar hérna leikinn. Fáum endursýningu af þessu. Fær boltan bara þarna fyrir utan, smell hittir hann og setur hann bara upp í skeyti fjær. Þvílíkt mark. Ég var að tala um mark mótsins hérna áðan. Ég ekki frá því þetta hafi verið örlítið betra. Vá! Tvær mínútur eftir að þessu. Komnir hérna með jafna stöðu. Já, afturölding vinna boltan hér. Framar að komast inn í þetta, Rómeó setur hana fram. Þarna vantar bláa treyju og þessi bolti rennir bara út af. Innspark sem afturölding á. Þurfti að fá að sjá númer hjá honum. Skotið, maður langar að vita hver skoraði þetta mark. Getur þetta punktað þetta bara niður hjá mér. Afturölding koma hér. Nei, afsakið Framarar en boltinn og langur þarna. Og Bjarki í markinu. Tekur hann upp, neglir hann fram en Rómeó gerir vel þarna. Nær að koma sér í boltan. Boltinn út af, markspyrna, nei, innspark frá hliðalínu ætlaði að segja. Smá ruglingurinn í manni. En þá jafnum eftir þetta mark. Framarar að koma hérna en glæsilegur varnarleikur. Þá geta þeir breytt vörn í sókn hérna. Afturölding, sendingin hann alltaf að þræða hann inn á félaga sinni en vel vakandi Ásgeir í vörninni, Ásgeir kemur bara fram, Rómeó aftur á Ásgeir og Ásgeir aftur á Rómeó, skemmtilegt spil hérna. Rómeó, barátta hérna, Rómeó og Fabio, en hvað hendur þetta, afturölding komið á boltan, já, spilur hérna, þá það Kristófer. Tómas Logi, áfram, heldur þetta sé rétt, áfram, koma Framarar, setja boltan hérna út á kant, Tómas Ingi og sprettinum hérna, nægir hann þessu, já, nægir ekki, afturölding að poti hann jú, innspark sem Framarar eiga, hann fer bara sjálfur, kemur sér með boltan hérna inn á tegin en, já, lyftur honum yfir hnið þarna, má það náttúrulega ekki. Verður þá að taka snertninguna inn á og fara síðan í spinnuna eða þá spinna bara niðri neðarlega. Kemur síðan hérna hár bolti en Bjarki með þetta í markinu og þá flautar dómari leiksins leikinn af. Fengum hér jafntefli í þvílíkum leik, skemmtilegt,
ætlum að taka okkur auglýsingapásu. og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon. Já, komnir hér á stað í næsta leik. Hér erum við að tala leik í dönsku deildinni. Leikurinn farinn hér á stað. Þetta er viðurleik Álftanes Ísak Óli á móti K.A. Oliver. Þá er þetta skýrsla hér frá Álftanes. Þar er númer 1 Gunnar markmaður. Býttu nú við, K.A. hérna, nei, komast fyrir þetta. Já, númer 1 Gunnar, 8 Elmar, 17 Darri. Númer 9 Alexander Gauti, númer 4 Alex, Ingimar 11, 6 Bjartur, Mikki 25, Helgi 10 og 19 er það Hafsteinn. Og hér er Álftanesingar að sleppa bara í gegn eða hvað, þvílíkur sprettur þarna, en flottu varnarleikur, Hafsteinn þarna með sprettin fyrir Álftanes. K.A.-menn hérna, grimmir, ekki með skýrsluna frá K.A. miður, reynum að lesa hérna aftan á treyjur, hérna kemur síðan bara skoti en þessi bolti framhjá óheppinn. Markspyrna frá marki Álftanes. Koma Álftanes, bara Darri. Síðan langur bolti fram, allar skipta þarna Katten, komast ekki Kámen inn í þetta, hvar endar þetta? Jú,
danska deildin, öflug deild, var á leik þar einmitt núna í maí. Hörku skemmtilegu fótboltaspilarar í Danmörku. Innsparkið sem Álftanes á. Kemur síðan bara skoti hérna en þessi hittar hann illa og leikur framhjá. Eftir 2 leiki í riðlinum er Breiðablik efstir í þessum riðli. KA í öðru sæti með 3 stig. Álftanes og FH með 1 stig. Já, hér kemur skoti bara frá KA, næra að verja hann eða ekki. Jú, setur fingurgóman í þetta, vel gert, hornspyrna. Sólin farin að skína. Kemur spyrnar hérna inn í teginn, skallaði í burtu. Og geta Álftanes sótt hratt hérna, spretthlaupi boltan. En Óli sýndist mér hérna númer 6 á KA, fljótari og næra að koma þessum tilbaka. Beina hættunum frá í bili en Álftanes komast inn í þessa sendingu og geta þeir komið hérna. Og var það Ingimar ennþá með boltan og Ingimar skýtur og Ingimar skorar. Já. Glæsilegur sprettur hann hjá Ingimar og hann skorar og fagnar með því að láta púsa skóna. Skemmtilegt. Hún hérna endursýninguna af þessu. Komast þarna inn í sendinguna. Fá sendinguna þarna á Ingimar og hann prjónar sig bara í gegn og skorar. Og fagnið. Skemmtilegt. Koma en komast aftur inn í sendinguna. Leikmenn afturhaldingar. Ingimar á boltanum hér. Næra að snúa með boltan hérna, vel gert. Enda með boltan eða hvað, nei, missar hann frá sér, innspark sem KA á. Kjómaði síðan boltanum fram hérna. Flott bíl hérna hjá Álftanes og þeir eru bara með þessu glæsilega spil að sleppa í gegn hérna hvað skotið og þessi fer í fjærnetið og inn. Glæsilegt spil hérna og Darri kemur síðan boltanum þarna inn. Glæsilega gert. Það er glæsilega að spila þarna. Fáum endursýninguna af þessu. Nei, fáum hann ekki. Fljótar að koma sér í gang, hérna, engi tími fyrir endursýningu en Darri kominn aftur á boltan hérna fyrir Álftanes en KM komið sér í burtu. Kemur hérna langur fram frá markverði KA og Álftanes skallar þetta í burtu. Innspark gerir það ekki sem áfram. KA halda þessum boltinn á að vinna innsparki síðan Mikki skrifar hérna skýrslu hjá mér. Aftur innsparki hér sem KA á. Kemur með boltar hérna upp í vinstri kantinn en frábær varnarleikur hérna. Alex í vörninni. Gerir vel. Spila hérna og heldur þessu inn á eitthvað, nei, er að halda þessu inn á í örfár sekúndur bara til rauninni bara út af, hann rennir sér hérna og spyrnir boltana bara út af hinum megin. Einn markspyrna, en KA komast inn í það hérna eitthvað, já, KA komast inn í boltan, barátta, hann gert þarna Alexander Gauti. Kemur þessu flott spil. Það koma hérna glæsilega vel lesa hérna, já, Óla í KA komast inn í þetta og geta þeir sótt hérna glæsilegt spil, þessi bolti örlítið og fastur óheppinn. Og Gunnar í markinu kemur út á hann saman hann, fljótur og komunum í leik, neglur honum fram. Barátta hérna, ætla að finna Elmar hérna upp á topp en KA-menn koma þessum út af.
Aukaspyrna hérna, þetta er hárrétt, fer með öxlina í bak hjá honum, hann má ekki, má fara í öxl í öxl. Kemur aukaspyrnan hérna, setja hennan heldur bara inn í, kemur boltinn hérna en aðeins svo hár og fer aftur fyrir endamörk eða fyrir innspark, sýnir mér. Gáfa fær hann innspark hérna. Mikki með fyrirlabandi sýnir mér hérna fyrir Álftanes í dag. Liðtogi Mikil greinilega í vörninni. Ára Elmar. Ætla að spila þarna milli sín Elmar og Alexander en komast ekki. Alexander með boltan hér hins vegar aftur fyrir Álftanes. Frábær. Fer þarna fram hjá einum, tveimur, kemur með sendinguna. Nær hann sendingunni fyrir tegin, inn í tegin. Já, kemur sendingin hérna. Hvað hendar þetta? Alexander ennþá með boltan, kemur hann fyrir. En flottu varnarleikur hjá Káa. Komið sér í burtu. Geta þeir reynt að sækja hratt hérna. Eða hvað? Barátta hérna, skemmtileg. Kemur síðan spyrnan frá Gunnar í markverði. Út af innspark sem Káa á. Taka þetta fljótt hérna, fer bara sjálfur upp kantinn. Læsilega gert. Halda bara hérna í boltan Káa. 9 mínútur búnar að þessu. Staðan ennþá 2-0. Og þá koma, glæsilegur varnarleikur. Káa nær að komast inn í þetta áður en slepp í gegn. Spila síðan hérna vel á milli sín Káa. Sendingin hérna aðeins og aftarlega og fljót hér að taka innsparki. Fer bara sjálfur og kemur sér með bolta fyrir þetta og vinnur hornspyrnu. Sýndist að vera hérna Alexander Gauti. Fljótur að hugsa. Og tók þetta bara fljótt og fór sjálfur, sá að hann hafði pláss. Og hornspyrnan hérna. Elmar ætlar að taka þetta. Kemur hornspyrnan hérna. Búinn að stilla þessu upp, báðar hendur upp, þá kemur þetta á fjær held ég. Já, örlítið á hár hérna fyrir Alexander. Skipting hjá Álftanes, út af fer leikmaður 6 Bjartur og inn á kemur leikmaður númer 10, hann Helgi. Varnarskipting hérna í vörninni, Valdimar út, Valdimar inn. Helgi gerir vel hann í vörninni, strax kominn í þetta. Þá var það Elmar og Elmar fer bara í skoti hérna en vel var í markinu hjá Káa. Innsparkið sem Káa tekur þetta sjálfur alltaf að fara hann upp kantinn en leikmenn alltaf fljótur átt að sig. Alltaf síðan að prjóna félaga sína hérna í gegn. En sendingin aðeins og ónákvæm og komast inn í þetta. Bláklæddir, Álfnesingar. Og frábær sprettur hérna, Álftanes að sleppa í gegn hérna eða hvað. Hafsteinn með boltan fyrir og þeir skora. Glæsileg skyndisókn hérna. Hafsteinn með boltan, setur hann á Elmar og þeir skora. Sjáum hér endursýningu af þessu. Staðan hér orðin 3-0 fyrir Álftanes. Boltinn hérna einu megin. Innsparkið ekki. Innsparkið sem Álftanes á. Aukaspyrna, sýnist mér. Það var brotið á honum. Það var bara settur allur skarinn inn í teig. Og boltinn fram en Káamenn skalla hennan í burtu.
og út af, einspark. Tekur það bara sjálfur alltaf að spretta á það, en vel vakandi. Og á hann að sleppa í gegn hérna eða hvað, sprettlaup. Þvílíkur sprettur á þeim hérna, en læsilega gert á það, þessi endar hjá Gunnar í markinu. Sólin svona að ákveða sig hvort hún ætli að skína hérna á okkur eða ekki. En K.A. komast í boltan hérna, barátta, en flottu varnarleikur. Darri situr hennan bara aftur fyrir. Og spyrna sem K.A. á. Spyrnan hérna. Kemur hún, og þessi bara í stöngina á nær, það er alltaf bara næstum búin að skora úr hólspyrnunni hérna. Lík tilraun, K.A. menn ennþá með boltan. Bara þetta hérna, missar hún út af innspark sem K.A. á. Boltinn hérna fyrir, en næri hann ekki, eða bara skot hreinlega. K.A. ennþá með bolta, skotið hérna er glæsilega varið aftur. Það vil meina sig eitthvað tósa í sig, en áfram leikir segir dómarinn, og boltinn kominn hérna alla leið yfir á markvörð. K.A. fær pressuna á sig frá Alexander, en gerir vel, setur þetta í hann og út af. Innspark. Innspark sem K.A. menn eiga. Ætla bara að taka þetta sjálfur síns mér. Nei, hættir við það. Fer í markið. Ítræðs í boltan hérna og kemur sér meðan langan. Komast í burtu, en K.A. menn ennþá með á boltanum. Glæsur Darri þarna í vördinni. Skallar þetta í burtu. Sér kemur bara skot hérna látt utan að velli, en þessi fram hjá Elmar með þessa tilraun. Að gera reyna. Hálf mínúta hér eftir að fyrir hálfleik. Hvort við fáum eitthvað meira í þetta í þennan fyrri hálfleik. Elmar, flott spil hérna hjá þeim. K.A. með flotta varnarleik, en eru fljótir á boltan aftur, og komast þetta í gegn hérna bara eitthvað. Já, og skotið en glæsileg markvarsla var hann með löppinni. Greinlega horta og highlights frá David De Gea fyrir mótið. Sá er meistari að verja með löppunum. Greinlega búinn að horfa á einhverja klippur þar. Og boltinn hérna yfir grindverkið á byggingarsvæðinu, og þá notar dómarinn tímann og flautar. Hálfleik ætlum að fá okkur smá að borða.
Já, seinni hálfleikurinn farin í gang hérna hjá okkur á KA TV. Aukaspyrna hér sem KA á. Búið að telja í vegg, spurning hvort hann hamrið þessu ekki bara á ramman. Kemur spyrnar hérna fastur lár, átt að vera inn á teiginn, sýnist mér, en komast í þetta. En bara átt að hérna KA-menn hérna með boltan. Sýndist að þurfa að reyma hann að KA-maðurinn, en lætur það ekki trufla sig. Og alltaf leikmenn Álftaness að spila sig í gegn. Flott spil hérna hjá Álftaness. Koma þeir og ætla að þræða hann að inn fyrir en þetta er ekki búið. Kapphlaup hérna boltan. Alexander nær þessu, Alexander kemur þessu fyrir en vel vakandi í markinu hérna hjá KA. Ætla að finna hérna félaginn sem lúrði bak við vörnina, vörn KA-manna en KA-vörnin vel vakandi þarna. Koma þessi í burtu. Markvörður. KA vinna boltan hérna og velin geta nýtt sér þetta, kemur með boltan hérna fyrir en fljótir tilbaka Álftanesingar. Sýndist þetta vera aftur Alexander Gauti, hann er búinn að vera út um allt í þessu leik. Boltin síðan hérna upp kantinn en endar út af innspark sem KA á. Komið hann hérna. KA enda með boltan. Já, hljóðið eitthvað hérna að stríða okkur en í millitíðinni komast Álftanesingar hérna upp og skora. Sprettur þarna, fekk síðan boltan bara fyrir og skorar. Endursýningin hérna, fengum þetta þarna aftur á skjáinn. Hver var það sem skoraði? Var þetta ekki leikmaður númer 11, Ingimar, hvort Ingimar eða Elmar þarna sýndist mér sem skoraði, held að það hefur Ingimar. Staðan hér 4-0. Og kemur sem boltinn hérna inn fyrir en vel vakandi Gunnar í markinu. Fljótur út og kemur hæsum í burtu. Og kemur langur hérna fram frá KA en þessi bolti út af innspark sem Álftanes á. KA á boltanum hérna. Og boltin fyrir en vel varist. Álftanes. Geta þeir komið hérna. En aftur Alexander Gauti með boltan hérna fyrir en vel gert í markinu hjá KA. KA komnir hérna bara upp kattinn, skotið vel varið, ennþá með boltan, kemur boltan fyrir en þessi af varnarmann út fyrir Hafsteinn þannig að hendi sér fyrir þetta hotspinnan sem KA á. Kemur hotspinnan hérna. Réttur þennan inn í teiginn, örlítið af hár yfir pakkan. Álftanesingar halda á þessum inn á, geta þeir sótt hratt hérna, koma með boltan hérna inn á miðju. Frábær snúningur, Alexander Gauti. Eins og ég segi, búinn að vera út um allt. Svílíkur sprettar á honum hérna, hann er að sleppa hérna í gegn eða hvaða skotið og þessi er í netinu. Alexander Gauti með frábæran sprett hérna og skorar. Endursýningin hérna, sjáum færa hann hérna og tekur bara á rás. Enda síðan með skoti sem fer í neti. Læsilega gert. 10 mínútur hér eftir.
að þessum leik í dönsku deildinni. Ekki brot, ítir í hann þarna, jú, þetta er brot, þetta er hárrétt. Blokkar hann þarna og ítir hans á eftir honum. Aukaspyrnan sem Káa fær. Kemur aukaspyrnan hérna, setur hann á tegin og við það ná að skalla hann hérna rétt og hár, óheppinn. Frábær hugmynd, en markspyrna. Já, kemur síðan hérna markspyrna langur fram og hann bara neglir honum fram og þeir eru tveir hérna að sleppa í gegn eða hvað. Nei, varða með Káa, Röski líka, gera vel en boltinn hérna fyrir. En já, Káamenn koma þessi bili, þetta var skemmtilegt. Sáðu sínum mönnum að koma nær, neldi honum síðan fram og spretthlaup boltan, kapplaup. Sparki hér, setja henni tilbaka, allalega markvörð, Káa. Já, spilar hún síðan hérna út á vinstri kantinn. Já, spilar hún hérna vel á milli sín núna, halda vel í boltan, glæsilega gert. Og ætlaði síðan að potur hún inn fyrir, en fá hann síðan aftur og kom með hann háan inn fyrir, en þessi of hár og endar í í höndunum á Gunnar í markinu. Káamenn að komast í boltar hérna framar á vellinu, geta þeir gert eitthvað og hreinsa þetta síðan í Káamann, eða ekki, og aftur fyrir, nei, fer af leikmanni Álftanesar, hotspyrna sem Káa fær, geta þeir nýtt sér það. Kemur hotspyrnan hérna. Kemur inn á nær, ná að slá þetta í burtu í markinu. Geta Álftanesingar komið hratt hérna, þeir eru að komast í gegn hérna, hvað eru 3 á 1. Og hann er á sprettinum ennþá með boltan og nær að pota í hann og þetta er mark. Álftanes að skora. Og þetta er frábærlega gert. Endursýningin hérna. Og gera þetta snyrtilega, fyrirliði þeirra Mikki sem skorar þetta mark eftir skyndisókn. Álftanes komið á boltan hérna aftur. Á, flott spil hérna og góð tækling en Álftanes ennþá með boltan. Ingimar með sprettinn, heldur honum inn á eitthvað, nei, óheppinn. Völlurinn klárast, fyrir hann hélt. Markspyrna frá marki í Káa. Já. Káa með boltan hérna, spila. Ætlaði að koma með hann anda fram bak við vörnina en náðum ekki alveg. Allar leið, en Káa ennþá með boltan. Álftanes. Koma Káamenn 3 og 3 hérna, geta þeir svo trætt. Hugmyndin góð en sendingin aðeins og först. Óheppinn. Gunnar neglir þessum fram. Já. Káamenn á boltanum hérna aftur. Koma Káamenn, geta þeir sótt hratt hérna. Koma með boltan hérna fyrir, glæsilegu bolti en frábær varnarleikur í leiðinni. Káa enda á boltanum með eitthvað, hrekkur hérna út og nei. Ná að henda sér fyrir þetta Álftanesingar, þó geta þeir sótt hérna hratt en flottur varnarleikur, mikilvægur varnarleikur. Já, félagi hans hérna í Álftanes var að lúra frammi aleinn. Bjartur
skynsamur hann að ákvað að býða bara frammi og reyna að fá boltan. Sáum það hér, innspark. Káa fær boltinn hér. Já, fer fram í aðeins tveim hann, glæsilega gert, en má ekki við margnum hann síðan. Áfram barátta hérna. Þá það Álftanes. Það að leita að einhverju marki hérna eða hvað. Hann missir hann aðeins óheppinn hann Helgi frá sér. Fjórum mítur hérna eftir. Dómarinn flautar, má ekki lyfta upp fyrir hné. Í innspörkum. Þannig að hann þarf að endurtaka. Kemur skuð á skoti hérna en við þetta hornspyrna sem Álftanes á. Hann er að bíða með að taka hornspyrnan á næsta velli á sama stað. Leyfa honum að klára og getur hann stilt núna upp. Kemur síðan boltinn hérna fyrir. Dettur inn í teiknum, þetta er ekki búið. Skotið síðan hérna og þessi endar í netinu. Já, gott skot þarna hjá Alexander Gauta. Og þessi endar í netinu 3 mínútur eftir. Brot þarna, já, á rétt. Það var að Káa ætlaði að setja hann þarna út á hægri kattinn en búinn að vera öflugir í vörninni í dag. Leikmenn Álftanes. Káamenn geta þeir komið hérna á sprettinum. En vel varist hjá Álftanes og síðan langur fram frá Gunnar í markinu. Þessi bolti út af innspark sem Káa fær. Káa, flottur taktar hérna. Ég sá ekki alveg hvað er að gerast þarna fyrir áhorfendum. Þá kemur síðan boltinn hérna upp hægri kattinn, en góður varnarleikur hérna hjá Káa og innspark sem Álftanes á. Ætlaði að koma þarna með hann, fljóta hann fram, en Káamenn ná að komast eitthvað fyrir þetta og henda sér fyrir hérna í tæklingar. Fyrir boltan. Kemur sér boltinn hérna fyrir. Þessi enda bara í öruggum höndum hjá markverði Káa. Sem spilar hérna hans á milli sín, kemur sér langur hérna fram. Barátta hérna boltan. Káa ennþá á honum. Ætlaði síðan að koma með hann langan en góður varnarleikur. Alexander Gauti kominn í vörnina núna. Búinn að vera frammi á miðju, hann búinn að vera alls staðar á vellinum nema kannski í markinu. Koma Káamenn. En þungsnerting hérna og síðan skýlaði þessum bara út af, nei, hann fór ekkert út af, snýri bara með hann hana. Og sér kemur þessi bolti inn fyrir, hann er að sleppa í gegn hérna hvað, sendingin fyrir markið en hvað reyndar þetta er markspyrna, já, það fór aftur að honum, þetta var góður varnarleikur, mjög góður varnarleikur, bjargaði þarna bara marki. Hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Þökkum leikmönnum fyrir frábæra leik og ætlum að taka okkur auglýsingahlé. Takk fyrir.
og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, við erum komin hér af stað með næsta fótboltaleik hér á velli 8 KTV. Og þetta er leikur Grótta Matthías Keld móti Völsungi 1. Við erum að halda okkur í þeirri dönsku. Gríðarlega sterkur deild. Og við erum hér með leikskýrslu frá Völsung Húsavík og ég ætla að renna hér yfir hana. Þar er númer 1 Tómas, númer 10 Theodor, númer 7 Ríkard, 9 Aron, Fannar 11, Ómar 8, 22 Olgeir, Kolbeinn 10 og Rafa númer 10 einnig. 3 númer 10, við gerum okkar besti að reyna að sjá hver er númer hvað. Það út hjá okkur í hálfa mínútu eða svo. Við ætlum að halda hér áfram.
Innsparki hér. Já, skemmtilegt hlaup hérna. Og skotið en glæsilega varið í markinu og Gróttumönnum. Skemmtilega útfært. Innspark hérna á völlurunum. Og komin á sprettin hérna aftur. Ríkharð reynir bara skot hérna síns mér. Henda sér fyrir þetta. Dómarinn flautar þarna, þetta brot, hárrétt. Leikmaður númer 10 sem tekur þetta, sé ekki hvaða 10 þetta sem segir með 3 10 hérna. Hvort þetta sé Theodór, Kolbeinn eða Rafat, veit það ekki. En kemur spilnan hérna, já, takk hann stutt. Og Ríkharð með skotið, en þetta vel varið. Já, Ríkharð hérna, búinn að eiga 2 góð skot hérna í byrjunleiks. Þá koma Völsungsmenn, en vinna hérna enn eitt innsparkið. Fljótir að komast aftur á boltan, Völsungur ára Olgeir á Ríkharð með flotta sendingu og síðan kemur skotið þarna en þessi framhjá Ómar þessa tilraun. Hófinn. Geta leikmenn Grótta komið hér. Leikskýrslu fyrir næsta leik. Hún er skrifið á innkaupamiða, skemmtilegt. Tilraunin hérna hjá Völsung fóru fram hjá. Eins og ég segi, smá truflun hann að fá leikskýrslu fyrir næsta leik, en við getum nú reynt að lýsa hér eftir okkar bestu getu. Og Völsungur kemst inn í þennan Olgeir. Olgeir með boltan hérna, kemur hann tilbaka á. Ég held að ég sjái hérna aftan á þessari 10 R. eitthvað, þá hlýtur það að vera Rafat. Til halda. Spilna hér sem Ríkharð tekur. Kemur spilnan hérna á markið og endar hvar á komin með hann hérna aftur bara. Og Gróttumennina að pressa en spila þessu tilbaka, halda honum. Vel gert hérna, flott spil og flott leist hjá Völsung. Rafat, nei þetta er ekki Rafat, þetta er einhver önnur 10, hérna er Rafat. Rafat með skotið en vel varið, hvað endar þetta? Á, næri að halda þessum. Það hafi ekki verið bara Kolbeinn þarna, hinn 10 sem var inn á, sýndist að ég er ekki alveg klár á þessa. Sjáum hérna. Völsungur kemur þessum fram en leikmenn Grótta að skalla þetta út af. Þarna flott spil og Rafat. Barátta hérna. Glæsilega unnið þarna, vinnurinn, spark fyrir Gróttu. Barátta byggja boltan.
Nei, var það Theodor hérna hinn tían frammi hjá Völsungi eins og staðan núna. Svo ég segi margir númer 10, þetta hérna Theodor og hérna Rafat, en missar þessa boltanum hérna og Grótta komast inn í þetta. Já, ætlaði að skipta hérna kant, boltinn hans fyrir aftan hann, næra Haldónum minna á vel gert. Já, búið að flauta hérna brot sem Gróttumenn fá. Kemur aukaspyrnan hérna, setur hann í áttamarkinu en skalla þetta í burtu. Völsungsmenn. Völsungur spila hérna bara frá fyrsta manni, spila síðan hérna, ætla að koma honum upp og það var Theodor. Theodor með sendinguna hérna á skoti, en þessi verður mjög já, Theodor sendi hérna á Ómar. Kemur sér hérna langur fram frá markverði Grótta en vel vakað þetta í vörninni. Það var Theodor og Theodor nálægt til að sleppa hann í gegn en seinasti varnarmaðurinn næra stoppa þetta og koma í veg fyrir þetta. Nú var það Rafat og Olgeir. Ríkard setur hann hérna yfir, skiptir kant. Reynar að prjóna sig hann í gegn. Ómar, en hann stöðvaður. Skipting hérna hjá Völsung, Ómar fyrir út af og inn á kom leikmaður númer 10. Það hlýtur þá að vera Kolbeinn eða hvað. Eða var þetta ekki leikmaður 10 þarna sem var að koma inn á. Spillan hérna sem Ríkard tekur. Ríkard taka þetta stutt. Fannar fer inn á völlin. Fannar bara reynir við skot þarna eða sendingu, sá það ekki almennilega en þessi aftur fyrir markspyrna. Held að þetta hafi átt að vera frekar sending á Theodor. Missir hann að boltaðan frá sér í móttökunni og innspark. Theodor flott sending. Geta Völsungur sótt hratt hérna en Óöpinn fær boltan hann í hælinn. Þetta er ekki búið eða hvað endur þetta? Jú. Gott að koma þessi burtu en fljótt er að vinna boltan aftur. Völsungur og fá hér innspark ofalega á vellinum. 3,5 mínútur eftir þessum fyrri hálfleik. Markalaust ennþá. Kemur boltinn inn á teiginn og skallinn í slána og þeir elda þetta, fylgja þessu, hvað endar þetta? Boltinn upp í lofti, aftur í slána og boltinn út í teiginn og bjarga á línu. Hvað er að gera þetta skoti og þessi í hliðanetti? Fer að varnarmanni og fá hotspinnu. Hvað var að gerast þarna? Því líka bara atburðar á tvisvar í slána, bjarga á línu og síðan skoti í hliðanetti en fá hotspinnu. Það var rosalegt. Hotspinnan hérna á fjær, skallinn, henda sér fyrir þetta. Ennþá með boltan. Og boltinn endar hérna út af og önnur hotspinna. Smá pressa hérna frá Völsung núna. Kemur boltinn aftur fyrir, er komið sér burtu núna. Fljótir á boltan aftur, ætla ekki að stoppa pressuna. Rafat held ég og Rafat með skoti en þessi er varinn, nei þetta var
Theodor held ég frekar heldur en Rafat. Ég segi rugglast á þessum númerum hérna. Þegar margir eru með sama, það bara gaman að því. Þá koma Völsungur, missir hann aðeins frá sér Fannar, en fljótur að vinna hann aftur. Fannar á Olgeir. Ætla að setja þennan inn í ábítu, eru vinna boltar hérna ára. Rafat sýnist mér. En þessi bolti vel varist þarna hjá Gróttumönnum og hornspyrnan hérna á fjær, örlítið á hár hérna og lekur framhjá eða út af markspyrnan frá marki. Kemur hér markspyrna. Já, komast fyrir þetta grænklæddir út af innspark sem Grótta á. Boltinn hér út af innspark sem Gróttu á. Koma blokkar til Gróttumenn, en góður varnarleikur þarna. Ríkharð kemur og grípur inn í og setur þetta út af innspark. Gróttumenn eiga 2 metra segir dómarinn, síðan kemur þetta inn í leik. Rafat barátta hérna, já, brot, hárrétt. Aukaspyrna hér, spurning hvort þið geti ekki bara lúðrað þessum inn í teigið á rammann. Vonast eftir því besta einhverju frákasti eða slíku, eða bara beitinn. Annars höfum við nú séð mörk hérna upp í vingilnum bara frá miðjum velli. Allt hægt í þessu. Kemur aukaspyrnan hérna, leikmaður númer 13. Tekur bara á skítur og Darratan setur inn í teignum en koma sér síðan í burtu hérna og flott spil hérna á geta Völsungsmenn sótt hratt hérna, sendingin eins og já, og þá notar dómarinn tækifæri og flautar til hálfleiks ætlum að fá okkur hérna eina hleðslu og eitthvað, komum eftir smá stund. Já, seinni hálfleikurinn farinn hérna með látum í gang.
verið þægilegt, sá ekki hvað gerist þannig að leikur smá stoppi. Já, farið hér í gang aftur hjá okkur. Völsungur, já, farið hérna upp vinstri kantinn og síðan bara með skotið þessi rétt yfir óheppinn, frábær tilraun. Þá koma Gróttumenn, spilar hérna en Völsungur kemst inn í þetta, á er það Ríkharð, sýnist að Ríkharð verður með fyrirliða bandið hann í dag fyrir Völsung og síðan bara skotið hérna Ríkharð vel varið og henda sig síðan fyrir þetta áður en þau komast í frákastið, hotspyrna. Kemur hotspyrnan hérna inn á teginn á fjær og þessi klippir hann hérna í hliðanetti. Aron hérna sýndist mér með þessa tilraun, flott hotspyrna. Óheppinn. Gróttu spila hérna. Koma þeir hérna, Gróttumenn. Þessi bolti næstu búinn að rata þarna í gegnum vörnina. En sér kemur skotið hérna en þeir henda sér fyrir þetta Völsungsmenn. Og þá er það grænklæddi Völsung. Geta þeir komið hérna Rafat. En flottur varnarleikur. Gróttur að bjóða upp á hérna, ára Ríkharð. Fannar, en flottur aftur varnarleikur hérna, búinn að vera öflugir í vörninni Grótta. Þá geta þeir sótt hratt hérna. Koma hérna. Já, ætlaði að fara hérna, halda áfram á vinstri löppina en góður varnarleikur. Hinum megin einnig, Ríkharð. Þessum úthaf og hérna hotspyrna sem Grótta fær. Hotspyrna síðan hérna. Bara boltinn. Finna boltan, kemur boltinn hérna fyrir. Slærið í burtu, vel gert í markinu. En Gróttumenn haldi í boltan, komur með hann hérna út og sér kemur hörku skot hérna, þvílík negla. Þessi bolti hársbreidd yfir markið. Bolti fór hérna yfir á byggingarsvæðið, það var að finna nýja bolta, hann er fundinn. Koma Völsungsmenn. Fannar sýnist mér ætla að finna félaga sinn hana, Olgeir inn fyrir en eins og ég segi, þetta er búið að vera leikur varnarinnar, myndi ég segja hérna í dag. Bæði lið búin að vera að sýna frábæra varnarleiki, frábæra markvörslur. Búið að vera hörku leikur og hörku barátta, bara baráttu leikur. Fínt spil hérna á Völsung. Spila honum hérna, ætla að finna hann á Rafat upp hægri kantinn en það er ekki. Já, kemur hérna
fínn bolti inn á miðju. Barátta hérna. Áfram með leikinn, boltinn út af, innspark. Innsparki hérna. Já, tekur sem bara skotið en þessi verja hennan, vel gert. Þá koma Völsungsmenn. Flottur hann alltaf að hæla hann á félag sinn, hitt hann aðeins og lítið. Náði snerting á hann en aðeins og lítil snerting. Gróttumenn hérna pressa hátt. Og allarlega eftir á markvörð, spyrnir þessum fram. Geta nýtt sér þetta eitthvað. Skemmtilegu leikur sem við erum að fá hérna. Og snúningurinn hérna og getur hann tekið á rás. Ennþá með boltan eitthvað, nei. En Gróttumenn með skotir, henda sér fyrir þetta. Hvað endar þetta? Pressa og markspyrna frá marki Völsungs. Innsparki hér sem hverjir eiga þetta? Gróttumenn eiga. Gróttumenn komast inn í þetta, spyrnan og langt hérna en þessi bolti aftur fyrir markspyrna frá marki Völsungs. Spurning hvort þeir taka langar, já, kemur með langar hérna. Ómar tekur á mótunum, glæsilega gert, þá geta þeir sótt hratt hérna en að sleppa í gegn eða hvað. Olgeir með skoti en vel varið. Og síðan koma Gróttu varnarmenn þessu í burtu lengra. Missir hann hérna út af óöpinn innspark sem Grænklæddir eiga. Hann var að snúa hérna, ætlar að spila hann tilbaka. Óöpinn hittir hann ekki alveg. Geta Gróttumenn fljótir að taka þetta, geta þeir komið fyrir. Hvað endar þetta? Þeir eru svona að freinsa þetta, Völsungsmenn. Glæsilega gert, boltinn hérna kominn undir bílinn. Það er að sækja hann hérna hjá okkur. Bragi sýndist mér sem ætlar að taka þetta innspark fyrir Gróttumenn. Hilmir annarkvort, sá það ekki, reyna að lesa hann aftur. Og hérna er tækifæri með skotið, komast fyrir þetta, henda sér fyrir skotið og boltinn endar út af innspark. Fljótar að taka þetta alltaf Gróttumenn, komnir hérna í færi eða hvað, nei, glæsilegur varnarleikur og geta Völsungsmenn komið hérna. Sjáum baráttuna, þvílík barátta, þvílík vörn. Gaman að þessu. Koma Grótta, spila þetta en þessi bolti af Völsungsmanni og út af. Gróttu taka þetta fljótt en fljótt að komast aftur á boltan. En boltinn aftur út af þessa stundina. Svolítið boltinn, innspark sem Gróttu á. Kemur sér langur hérna fram frá markverði. Skallar þetta ekki? Nei, þetta fór í hendina á honum. Óheppinn að vera búinn að flauta hérna. Hann var búinn. Dómar var búinn að flauta þarna áður en boltinn barst inn fyrir. Gróttumenn og Gróttur hafa ekki haldið áfram. Þeir voru líka ósættir að fá ekki hendinuna, ég veit ekki alveg hvað þeir vildu, en dómarinn flautaði bara og síðan kemur bara skot hérna í mátt á markinu en verið þetta slæðir út í teginn og skotið, þannig að þessi framhjá. Boltinn hérna rétt framhjá.
Já, brot þarna, brýtur á leikmanni Völsungs, brot hér sem Völsungur fær. Ríkharð setur þetta ekki bara á markið eða eitthvað, nei, tekur þetta bara stutt hérna út til vinstri. Ætla að spila sig hérna í gegn. Og fá boltan hérna, vinna boltan á vellinum. En Gróttumenn er frábæran varnarleik. Eitthvað spilna sem Gróttumenn fá. Heyrist hér áhörðu skjóttu bara á markið. Kemur hérna spilnan og finnur félaga sinna hérna á fjarstönginni. Hann tekur snertingun og skotið en þessi bolti er rétt fram hjá markinu óheppinn. Flott spil hérna og hættulegur bolti fyrir teginn og næstu búinn að komast inn í þetta en gerir vel hérna Fannar, lætur hann bara fara og kemur síðan á sprettinu með upp vinstri kantinn. En Gróttumenn komnir á boltan hérna. Það er það. Leikurinn er stopp hér. Leikja hér menn á vellinum. Já, þá erum við komin hér aftur í gang með leikinn. Kom smá pása þarna. Lítum á þetta sem drykkjapása eins og er á HM. Hitinn er slíkur hér á Akureyri. Koma Gróttumenn en flottu varnarleikur komið svo aðeins í burtu. Þetta er ekki búið þá skotið síðan hérna en þessi rétt fram hjá markinu. Já, hörku tilraun hérna. Leikmaður númer 80 hjá Gróttu búinn að eiga nokkra góðar spyrnur hérna í átt á markinu, bara óheppinn, það hafði ekki farið neitt að þeim inn. Búinn að vera líka góður í markinu hjá hérna. Býtu nú við, hér er við það að vinna boltan bara á nánast marklínunni. Og hér kemur síðan skotið, Völsungsmenn henda sig fyrir þetta. Eins og ég segi, alvöru barátta hérna. Boltinn hér út að vera að leita á honum. Kemur síðan boltinn hérna. Já, missa hann út af innspark sem Grótta á. Lítið eftir hér. Örfáar sekúndur. Kemur skotið, henda sér fyrir þetta. Missa boltan hérna og geta Völsungmenn sótt hérna hratt. Seinasta tækifæri eða hvað. Fá hornspyrnu. Hornspyrna þegar 3 sekúndur er eftir þessu. Þetta er bara hornspyrnan og búið. Kemur mark hér, flautumark. Eða, nei, bolti fyrir. Vittu, hann er á fjær, hann er ennþá með boltan. Og skotið vel varið. Þeir hreinsa þetta hvert fyrir þetta fyrir ofan á þaknetið, hornspyrna en þá flautar dómarinn leikinn af. Ætlum að fá okkur smá kaffi og hendi í auglýsingar.
Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, næsti leikur farinn hér af stað hjá okkur. Þetta er viðureign Afturelding Gunnar móti FH Adolf Daði. Við erum hér mættir til Mexíkó og það er lið frá báðum liðum hér, leikskýrsla þar að segja. Við þurfum að renna hérna til þess að byrja með yfir lið Aftureldingar. Þar er númer 2 Adam, númer 10 er Aron Róbert, Arjan, ásækið, ekki Aron. Númer 13 Livio, 8 Jón, 10 Guðni, Rafael 28, númer 98 Tómas og númer 19 Jóhann. Og er það lið FH, þar er númer 11 Jónal sem mér sýnist verið í markinu, eða fekk ég hérna fréttir að því að hann frá foreldra að hann myndi byrja allan í marki. Býtur nú við, hérna er FH að sleppa bara í gegn, en glæsilega varið að í markinu. Halda áfram hérna, númer 25 Tómas Dagur, númer 49 Kristoffer, 53 Daði, númer 21 Bjartur. Síðan koma hérna 3 í röð ómerktir, en eru með hérna einhvað til að reyna að komast að því hverjir það eru. Það er Baltasar, Dagur og Mikael, en FH hérna, nei, Afturelding að skora. Glæsilega gert, sýndist þetta að vera, var þetta ekki leikmaður númer, sá ekki hver það var hérna, en hann var að skora 1-0 fyrir
afturheldingu. Já, svo ég klárið þá sér númer 9 Ólafur Helgi og 23 Daniel Darri. En afturhelding komið aftur á boltan hérna en flottur varnarleikur. F-fanga geta þeir komið hérna og sótt hratt. Flottur varnarleikur, koma þessi í burtu. Koma F-fangar hérna, gott spil. Bjartur, síns með boltan hérna. Spila hérna vel á milli sín. Bjartur aftur á boltanum. Hérna einn af þeim ómerktu. Þetta var hávaxinn bleikur í skór stendur hérna. Þetta gæti hafa verið Dagur Þór þá. Það er líklegt. Það langur hérna fram úr markspyrnunni hjá afturheldingu. Tómas þarna boltanum og pressar hérna glæsilega gert. Það er ekki Daniel hérna sem að pressa hann hérna og sparka boltanum út af. Þetta fyrir hné, segir dómarinn í innsparkinu, það má ekki, það er endurtaka. Fara á stað hérna, F-fangar vinna boltan. En afturhelding fljótir að vinna hann tilbaka. Þá var það Baltasar sýndist mér hérna sem er í pressunni hérna en hörkusprettu, Livio. Fyrir afturheldingu með þetta innspark. Ætlaði að finna félaga sinn hérna, Jóhann. En sýndist að vera einmitt Jóhann sem skoraði markið hérna áðan. Held það nokkuð viss um því. En þá koma F-fangar. Hann er að komast í gegn hérna. Hann skýtur, glæsilega varði, boltinn út í teginn, F-fangar fyrstur á boltan, glæsilegur varnarleikur, þetta er ekki búið, kemur boltinn út og skotið og þessi er í netinu. Dagur Þór að skora og jafna leikinn hérna. Held að þetta sé Dagur Þór, lýsingin á honum allan hefði í, ónúmerarinn lýsingin er hávaxinn í bleiku skóm, hann er hávaxinn í bleiku skóm og hann skorar, glæsilega gert. Í gangi okkur aftur, FH komið á boltan, Dagur kemur hann fram hérna, vel spilað hjá FH og ætlaði að setja hann hérna og reyna að prjóna hann inn fyrir á félaga sinn hérna í sókninni, eða hérna sem sagt fremsta mann. Mikið að reyna að finna hann hérna, sá á heldur betur að, það er glæsilega gert hérna, kemur boltinn hérna fram með flottu varnarleikur hérna og þar Harjan í vörninni hjá kemur boltinn hérna fyrir en aftur góðu varnarleikur, afturheldingu og boltinn hérna berst fram. Hendar þessi, F-fangar komið sér burtu. Sér kemur bara hérna langur fram. Sýndist að vera Tómas Kári hérna fyrir afturheldingu sem að nöldi þessu fram. Og hann er að halda sín leik, vel gert. Kemur sem boltinn hérna fyrir en flottu varnarleikur. Boltinn berst síðan hérna út og skotið og þessi er inni. Já. Tómas Kári með neglu þarna og skorar. Glæsilegt mark. Staðan hér orðið 2-1 eftir 7 mínútna leik. Nóg að mörkum í þessu greinilega. Og afturhelding komið aftur á boltan hérna en vel gert þarna. Dagur hreinsar þetta í burtu. Og koma
Mosfellingar og boltinn hérna inn fyrir flott setting. Hvað endar þetta? Glæsilegu varnarleikur. Dagur Þór hérna sýnist mér aftur næra tækla boltan í þann mund sem Marion ætlaði að fara að munda skotfótinn og tæklar hennan í hotspinnu sem Afturelding fær. Hotspinnan hérna inn á teiginn og þessi fer af hvað? Alltaf fer af F-fang og aftur fyrir önnur hotspinna hinum megin núna. Kemur hotspinnan hérna inn á teiginn, skallar þetta í burtu, fær hann aftur hérna út við hornið, kemur með boltan aftur fyrir. Þessi endar hérna fjær en flottur varnarleikur. Koma þessum bolta fram, FH eftir þessu en Jóhann hérna sem aftast varnarmaður kemur sér í burtu, vel gert. Kemur sér hérna aftur hérna í burtu, spinnar þessum út af, innspark sem FH á. Spila hérna Arion. Kemst inn í þetta. Kemur hérna boltinn hérna fram. F-fangar og sprettinum hérna. Þeir geta verið að hleypur hérna allan völlin og svo kemur sér skotið en þessi framhjá. Frábær tilraun. Opinn. Kemur sér hérna langur fram. Markari sýnist þetta að vera Adam Vilberg í markinu hjá númer 2 Adam markinu hjá Aftureldingu, innspark hér sem Afturelding á hins vegar ofan á vellinum. Það bara sjálfur, ég ætlaði síðan að koma á honum hann inn á teiginn, síðan kemur bara skot hérna aftur látt utan á velli en þessi bolti framhjá. Markspyrna á marki FH. Jónal. Spila honum hérna vel á milli sín, FH-ingar. Glæsilega gert. Geta þeir komið hérna með langan fram með eitthvað, ná að tækla í boltan hérna og komast inn í þetta. F-fangar skýlir þessum bara út af hvað endar þetta innspark sem Afturelding á, mista hann aðeins út af. Kemur síðan hérna boltinn fyrir aðeins og framalega, heldur honum í leik þó, kemur síðan með boltan aftur hérna fyrir en F-fangar komur svo frá í bili og boltinn ennþá hérna færi, henda sér fyrir þetta F-fangar, þetta ekki búið enn. F-fangarinn hérna, geta þeir sótt hratt, sprettur hérna, spila honum hérna út til hægri, flott spil á F-fangum, kemur hann hérna á hlaupum, broti á honum, þetta er aukaspyrna, þetta er hárrétt. Spilna hér sem FH á, geta hann látið hennar bara á markið eða hvað, ætlaði að setja hann inn í. Hún er að vera að spila stutt hérna eins og frá markið og svona hérna í byrjun leiks allavega, spurning hvort þeir hamra þessu bara á markið eða hvort að þeir spila þessu stutt. Hann er staðinn allavega upp og ætlar að taka þetta sjálfur. Dagur Þór, markaskorari FH, ætlar að taka þetta. Kemur skotið hérna þessi bolti en er rétt fram hjá markinu og markspyrna. Adam tekur
Sjáum með hann langan hérna, F-fang að komast inn í þetta. Þá koma Mosfellingar sprettinum hérna. Flott spil og hann að fá hann aftur hérna eða hvað, já, færa hann og skýtur en vel varið, færa hann aftur hérna eða hvað gerist, hvað endar þetta skot, þeir henda sér fyrir þetta, henda sér aftur fyrir þetta. Já, já. Rafael hérna sýndist mér sem átti þetta fyrsta skot og síðan var það Arjón. Þetta er ekki búið, Arjón með boltan hér. Pressa hérna frá Aftureldingu, er að vinna boltan hérna. Ára fangar hér, haldar hún minna, nei, Óbein missar hann út af. Innsparki sem Aftureldingu á. Vinnan hérna ofalega Afturelding en F-fangar koma þessi burtu. Mosfellingar hér með boltan. Já, þetta er ekki brot hérna, nei, innspark dæmi dómarinn, innspark sem F á. Sparki hérna. Boltinn hérna langur fram. Kapplöpu bolta, hvað endar þessi? Já, hann er í markinu að pota hann í hann áður hann handsamar hann, vel gert á Adam í markinu. Kemur sér hérna með hann langa fram, 2 og 2. En góð varnarleikur. Og F-fangar geta þá hlaupið hér. Það er það Kristófer með boltan, glæsilegu varnarleikur. Og býtur nú við hann að sleppa hérna í gegn eða hvað. Og dómarinn flautar hér á hálfleik og ætlum að taka okkur örskamma pásu og koma með smá.
Já, við erum farin aftur hér á stað með seinni hálfleikinn í þessum hörkuleik milli Aftureldingar og FH. FH komnir hérna. Þjálfararnir búin að taka þjálfararæðuna. Já, Mosfellingar, góður varnarleikur hérna. Spyrnir þessu bara tilbaka aftur fyrir og mark spyrna. Hotspyrna sem FH fær. Fór hérna línuvilt, ætlaði að taka hotspyrnuna aftar. Þurfti þess nú ekki. Kemur hotspyrnan hérna. Kemur með hann út í teginn. Barátta. Skallit í burtu. Ná að hreinsa þetta í burtu, þetta er þá ekki búið. Kemur síðan skotið hérna en þessi yfirmarkið. Og inn í nýju bygginguna hana sem er verið að byggja fyrir aftan markið. Það var að ná í þennan bolta. Já, kominn nýr bolti og hann ætti að fara að byrja þetta aftur. Boltinn hérna langur fram, FH komast í þetta. Loftbarátta hérna. En Mosfellingar. Jón. Jú, og það út af. Afturlíku. En þá koma FH-ingar. Skoti langt utan af velli og þessi er bara í netinu. Þær eru að skora. Það er aftur Dagur Þór að skora hans annað mark í leiknum og annað mark FH og jafnar leikinn 2-2. Þvílík skemmtun sem við erum að fá hérna. Afturhelding, geta þeir komið hérna. Jón ætlaði að finna félaga sinna hérna, Rafael, en komast fyrir þetta FH-ingar. Rafael pota boltan yfir það en vel lesið þarna. Það hefur verið Baltasar hérna sem er kominn í vörnina á FH-ingum. Mikael eða Baltasar hann kominn í vörðina en þetta kemur skotið en hann verður þetta vel hann bara með löppinni. Jónal í markinu gerði vel hann varði þetta aftur fyrir hotspyrna sem Afturelding fær. Hotspyrna á stórhættulegum. Kemur boltinn hérna. Leipar boltanum, kemur boltan inn í teiginn og þessi bolti endar hvar? Hættulegt. Afturhelding enda með boltan eða hvað? Nei, ná að pota þessi í burtu. Daniel. Hann náði að pota þessi manns í burtu og koma FH-ingar. Já, eru fjölmargir hérna frammi. Spurning hvort þið getur nýtt sér þetta. Glæsilegur varnarleikur. Jón Kristján. Hann hjá Afturheldingu. Dómarinn er búinn að flauta, þessi bolti hefur farið út af. Já, vel gert hérna í vörninni hjá Afturheldingu. Koma sér með hann langa fram hérna. Og geta þeir hlaupið. Já, frábær sprettur hérna. Númer 13 hjá Afturheldingu. Livjó vinnur. Enda með boltan, kemur með boltan fyrir hérna, hvar endar þetta? Hittir ekki boltan, þetta er ekki búið, skotið, Bjarg á línu, hvar endar þetta? Vá, þetta var svakalegt. Náði skotinu hann í annari tilraun, Bjarg á línu og koma síðan boltanum burtu, hotspyrna sem Afturhelding fær. Geta það nýtt sér þetta.
finn ekki línuna þarna sem átti að taka hornspyrnuna, var að leita henni. Hún fundin, kemur síðan boltinn hérna inn á teiginn, skallinn en næri ekki skallan almennilega og þessi út fyrir endalínu eða hliðalínu. Innspark sem F-fáingar fá, fljótur að taka, kemur síðan boltinn hérna upp vinstri kantinn. Það fer bara hérna sjálfur inn á völlinn. En góður varnarleikur, já á afturhaldingu, innspark sem FH á. Innsparkið þarna á Finnur félag sinni þarna, Daniel með boltan hérna upp kantinn en óhefnir. Tómas þarna, brotið á Tómasi, aukaspyrna, þetta er rétt. Aukaspyrnan hérna. Sé ekki alveg hver ætlar að taka þetta. Sýnist þetta að vera Tómas Dagur bara sjálfur sem ætlar að taka þessa aukaspyrnu. Kemur hérna skotið eða sending á fjær og þessi bolti aðeins fyrir aftan varnarmann, nei fyrir framann sóknarmanninn þarna sem ætla að reyna að stanga hann inn og aftur fyrir bara átt að hérna F-fáingar pressa hátt. Boltinn út af, innspark sem FH á, fljótur að taka þetta fyrir hann bara sjálfur eða hvað, nei, hætti við. Jú, endar síðan á að fara sjálfur, ætlar að koma með hennar bolta fyrir, kemur með bolta fyrir hérna en flottu varnarleikur. Næra, dragan henni, þetta er ekki búið, kemur síðan skotið en henda sér fyrir þetta. Livio, búinn að henda sér hann í tvígang fyrir boltan. F-fáingar ennþá á boltanum, þetta geta þær unnið að nú geta sótt hrætt hérna. Leikmenn, afturhaldingar. Ætla að setja hana, þetta er ekki búið þó, kemur síðan aftur með boltan hérna, kapphlaup með boltan, hvar endar þetta skotið og þessi bolti rétt fram hjá óheppinn. Óhan Karl hérna, potar boltanum fram hjá Jónal í markinu. Bolti fram hjá, afturhaldi komið aftur á hann hérna, er að prjóna sig í gegn hérna eða hvar endar þetta. Það ratta hann sett inn á teiknum, F-fáingar komið sér í burtu, hann haldur sér leik. Já, sýnist mér. Nei, út af fyrir boltinn. Kemur hérna. Boltinn hérna. Milli manna, F-fáingar á boltanum. Spila hann hérna tilbaka, eða hvað, snýr. Kominn á sprettin hérna, kemur sem með boltan hérna, sendingu inn á teiginn. Þessi bolti sýndist mig vera ætlaður hérna. Það var Mikael eða Baltasar sem átti að fá þessa aðeins og framalega fyrir hann. Kemur boltinn hérna. F-fáingar að fá boltan hérna, geta þeir sótt hratt hérna, ætlar að setja sendinguna inn á teiginn hérna en óheppinn. Vel vakandi hins vegar í vörninni hjá Mosfellingum. Mosfellingar að fá aukaspyrnu hérna. Afturhalding, spurning hvort þær geti nýtt sér þetta. Aukaspyrnan hérna, þetta er að telja í vegg og svona, þarna telur hann í vegg, hörku skref þarna. Einsmanns veggur, tveggja manna veggur, sýnist mér. Ég sé ekki alveg hver það er sem ætlar að taka þessa aukaspyrnu. Kemur síðan hérna skoti bara á markið og þessi rétti við markið. Já, frábær tilraun. Að gera að reyna þetta. Koma F-fáingar. Já, flottu varnarleikur hérna hjá
Guðna, en F-fangar ennþá á boltanum. Svo kemur bara hérna Skotland utan á velli, en þessi á markvörð F-fanga. Hann öruggur hérna í markinu. Koma F-fangar, já, gerir vel hérna. Arjón. Og hvað er að gerast hérna? Þeir eru að sleppa í gegn eða hvað? Skoti glæsilega varið með löppinni og skoti aftur og verið þetta aftur sýnist mér. Eða hvað? Var þetta síðan hana í tvígang. Hornspyrna. 5 mínútur eftir þessu. Staðan 2-2. Spurning hvort við fáum fleiri mörk eða mark eða eitthvað í þetta. Annað liði nær að stela þessu. Kemur boltinn hérna en góður varnarleikur af FH. Koma þessu síðan langt fram. Þessi bolti skoppar hérna. Kemur þessu síðan hérna á Daða. Daði hörkusbretti hérna. Pressar en Daði pressar á markvörð. Afturheldingar, menn Dóttan að Rafael en missi boltan og bein. Geta F-fangar komið og svo trætt hérna. Já, flott spil hérna sem kemur bara skoti hérna. Þessi endar fyrir markinu, hann hittir ekki boltan og afturhelding. Vá. Komið hérna. Og hann er að sleppa hérna bara í gegn eða hvað með skoti en glæsilega vari í markinu. Já, þetta var Adam í markinu, varði glæsilega þarna. En þá er spurning geta afturheldingar með komið hér. Hörkusbrettur upp kantinn. Spila hann síðan henni tilbaka og síðan kemur bara skot hérna langt utan af velli. Eða sending, hvort var það? Hann er að sleppa hérna í gegn og hvað gerist hérna? Dómarinn dæmdi ekki en hann stoppar leikinn. Mitti sig hérna en hann kom að stoppa leikinn. Reyndi þannig ekki hafa dæmt satt á þetta. Ég held að sé rétt. Það var bara hann smá baráttu boltan. 2 mínútur hérna eftir þessu hjá okkur. Bara markspyrna, held að dómarakast. Kemur sér hérna langur fram, kappleipum boltan en Róbert þarna sýnist mér, kemur þessum bara í burtu og setur hann út af. F-fá ekki að fara sjálfur bara, sá að vera nægt pláss þarna, ætlar að spretta upp kantinn en fljótir að átta sig. Leikmenn Mosfells Bæjar komnir hér á boltan, geta þeir komið hérna svo trætt. Og þeir eru komnir hérna með boltan 3-2. Fer hérna fram hjá einum og upp inn. En þá snýr F-fá vörð í sókn, geta þeir komið hérna hörkusbretti upp kantinn, glæsilegur sprettur en glæsilegur varnarleikur hérna, Jón Kristján potar boltan út af innspark sem FH á hálf mínúta eftir þessu. Nær annað liðið að finna hér sigurmark. Markspyrna var marki afturheldingar. Kemur hann langa fram hérna. Á koma Mosfellingar. Barátta hérna. Nú fekk hver að vera seinastur til þess að setja mark sitt á leikinn. F-fangar komast í þetta. Þessi bolti rúlar út af innspark sem afturhelding á. Boltinn hér. Komum með sendingu hérna.
seinasta tækifæri eða hvað. Stígur hann á boltan og bein. Þetta ekki búið eða hvað. Bara átt að hérna boltan. Hvar endar þetta? Dómarinn flautar leikinn bara hér af. Þetta búið. Ætlum að taka okkur auglýsingapásu. Eða var hann bara að stoppa leikinn? Ég held hann hefði verið að flauta leikinn af. Ég nokkuð viss það. Eða var hann bara að stoppa út af hann einhvern sem meiddi sig. Já. Sýndi að hann hafa bara verið að dæma brot. Tíminn búinn hérna hjá okkur. Það sé bara þessi aukaspyrna og búið. Koma hérna með hann langan fram. Og svo líka komast inn í þetta. Hann ætlar að gefa þessu smá uppbótartíma. Boltinn fór hann alltaf út af hérna áðan. Geta nýtt sér þetta. Boltan hérna. Já, komast fyrir þetta. F-fangar reyna að koma sér burtu. Þetta ekki búið. Komast eftir inn í þetta Mosfellingar. Afturhelding. Bolta fyrir en þessi endar í hjá markverði og þá flautar dómari leiksins leikinn af. Við ætlum að hoppa í auglýsingar og fá okkur smá pásu. og baconpylsa. Egg og baconpylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpylsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og baconpylsa. Egg og baconpylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpylsa. En nei. Já, þá erum við komin hérna í næsta leik. Það er Argentína, Stjarnan 1, Valur 1. Ég er með skýrslur frá báðum liðum. Stjarnan 1 er þannig skipað númer 1 er Ásgeir, 2 er Alex, 8 er Jóel, 10 er Frosti, 20 er Unnar, 22 er Emil,
einnig númer 22 er Oliver. 32 er Addi, 34 Stefán og 38 Arnar og hérna eru Valsarnir bara komnir strax í færi eitthvað óheppin. Skýrslan hjá Völsunum lítið þannig út að númer 11 Kolbeinn Jensson, 18 er Nói Hrafn, númer 14 er Hjörtur Kvaran, Frosti Hrafni númer 19, Birkir Henrik númer 22. Við hérna Stjarnan skotið. Kári Silva er númer 7, Marcel Glaskovski er númer 10, Jón Darri númer 4 og 17 er Jóakim í markinu. Markverður Stjörnumanna er sennilega Ásgeir númer 1. Mynd svona gíska á það, eða hvað? Hann er það allavega þá til annað kemur í ljós. Tveir hjá Stjörnunni númer 22, ég reynir nú að koma því frá mér eins vel og ég get. Má búast við hörkuleik hérna, þetta eru 2 virkilega góð lið að mætast. Þrýtingin Addi lið svona að þreifa fyrir sér. Með markvörður Stjörnumanna að fara í vesti. Þannig er rauður. Innspark sem Valsarar eiga. Og Kári kominn. Marcel en Stjörnumenn berga þessu. Það kemur fín tilraun frá Frosta, sýndist mér. Skotið fram hjá Oliver með langan kall eftir víti en þetta var fyrir utan teig. Koma Stjörnumenn. Flott spil en nær ekki alveg þarna skotinu. Hann Unnar sýndist mér þetta að vera sem var alveg við það að komast í gott skotfæri en varnarmenn Valsara gera vel. Ætlar að setja hann fram með siturinn í félaga sinn, Oliver. Og brýtur hann af sér. Við köllum þetta professional fouling bransanum. Þarna kemur boltinn inn í Hreinsa. Innspark sem Valsarar eiga. Frosti fljótur að taka. Frosti kemur með Kára. Marcel hérna en sjá ekki hvort það var Alex eða Jóel hérna.
Boltinn hefur síðan farið aftur í Marcel. Markspyrna frá marki Stjörnunar sem Ásgeir væntanlega tekur. Það kemur Jóel á hörkuspretti en Jóakim vel vakandi. Koma Valsarar. Stjörnumenn að fá mikinn stuðning. Mikil barátta en Hjörtur, já, aðeins of aggressífur hérna Jóel. Aukaspyrna Birkir ætlar að taka innspark sem Valsarar eiga. Taka hérna Frosti. Kári. Frosti finnur Kára aftur eitthvað, nei, flott vörn þarna. Það verið Stefán, nei, Addi var það, fyrir ekki 32. Berst boltinn aftur á Ásgeir. Alex setja hann upp völlinn, Valsarar pressa í bakhjalanum og Kári kom með hann með skotið rétt fram hjá markinu. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Addi setur hann bara tilbaka á Ásgeir. Ásgeir fram. Hörku sending hérna. Jóakim kemur á móti. Stjörnumenn vilja eitthvað brot en það var lítið í þessu held ég. Já, þarna kemur aukaspyrnan hins vegar. Ætlaði að láta þetta halda áfram en enginn var hagnaðurinn. Þannig að Steini dómari flautar í flautu sína. Aukaspyrna á álitlegum stað. Þetta var Unnar hérna sem ætlar að taka þessu aukaspyrnu, það hins vegar stóra spurningin. Sýnist að vera Frosti í Stjörnuliðinu sem ætlar að taka það. Gerist hér og hörku tilraun rétt yfir markið. Arnar. Jóakim með langan. Kári. Frosti, mikil barátta, aukaspyrna, já. Gerist hér. Það reyna að ráðast á okkur hérna. Frosti Hrafn tekur að rás. Má ekki marknum koma margir hérna Stjörnumenn. Valsarar stöða þetta.
Birkir bara ennþá með hann, ætlar að finna hérna upp í horni, aðeins og fast fyrir Kolbeinn. Ásgeir handsamar þennan. Kemur hér, varandi þetta, Jóakim hittir hann ekki alveg hérna, sleppur með þetta í bili í það minnsta. Endar þetta í innsparki fyrir Stjörnumenn. Mikil barátta þarna boltann. Og þetta kemur bara fínasta tilraun frá Stefáni en yfir fyrir hann. Markspyrna frá marki Stjörnumanna. Tekur hérna. Ætlar að setja hann fram. Flöskur hérna á hliðarlínunni fyrir. Endar í innsparki. Við Valsarana. Hérna. Mikið fram og tilbaka akkurat núna. Jóel með algjör óþarfa, ekkert sem á skilt með fótbolta þetta. Aukaspyrnan sem Valsarar eiga. Jóakim, þarna Kolbeinn, finnst mér. Marcel. Peysutók. Marcel, já, fara aukaspyrnu. Aukaspyrnu, hárrétt. Fljótur. Dómarinn var ekki búinn að flauta í flautu sinu. Það er bara dropp út af hann fyrir hann og þá skotið rétt yfir. Mikil barátta í þessum allan völl. Hjörtur hér. Frosti. Jóel. Já. Flotti taktar hérna á Marcel. Marcel enda með hann tekur skotið en hittir hann ekki nógu vel. Auðvelt fyrir Ásgeir í markinu. Jóel ætlaði að taka einhvern hæl hérna, hann gekk ekki. Þetta er boltinn að koma yfir vörnina og Jóel er fyrstur á hann eða hvað. Já, nær skallanum en aðeins á langt frá sér. Jóakim handsamar hann. Það er aftan í hann, já. Hárrétt.
taka þennan, spurning að setja hann langt. Þá flautar Steini dómari til hálfleiks og við tökum okkur pásu eins og leikmenn. Já, seinni hálfleikurinn er kominn hérna af stað. Mistu mynd þarna í nokkra sekundur. Það er komið allt í gangu núna síns mér og það eru Valsarar. Hörku sprettur þarna, vel gert en ofinn. Ásgeir handsama þennan. Kemur með hann langan. Hörku tilraun bara hérna hjá Birki. Framhjá fer hann. Má fá hérna fleiri skýrslur. Þá er það Stjörnumenn. En Frosti stöðar það. Frosti finnur Marcel, Marcel tekur á rás. Með skotið, hörku skot og mark. Þvílíka markið hjá Marcel hana. Tekur hana rás. Og hann var bara með eitt í huga. Sjáðu hér. Kemur og hamrar hann bara inn. Óverjandi. Virkilega vel gert hjá Marcel hana. Og það eru Valsarar sem eru komnir í 1-0 hérna í upphæði seinni hálfleiks. Það er miskilningur. Og Kolbeinn kemst inn í þetta, finnur Marcel aftur. Marcel með hann. Hann er ennþá með hann. Flott fótavinna þarna en Alex verst vel. Sá ekki alveg hvort það hefur farið í horn.
Flott útfærsla þarna á Völsurum, en yfir fór hann. Koma Stjörnumenn. Og innspark. Nei, Stjörnumenn fyrir ekki fá. Bara sjálfur Kári vann vel tilbaka þarna. Það var hörku sending þarna. Stefán með hörku sendingu. Oliver var við það að ná honum, en Jóakim handsamaðan. Oliver svo fljótur að vinna tilbaka. Nær honum ekki þó. Skemmtileg fótavinna hérna hjá Marcel. En þá meðan ætlar að koma honum fyrir. Það var enginn yfir pakkan. Hélt hann ætla að detta þarna niður í fjær bara. Það hefði verið stórkostlegt mark. En út af fór hann. Síðan Jóakim hefur fundið fyrir þessum árakstri þarna við Oliver. Stingur aðeins við. Koma Stjörnumenn. Oliver. Jóakim. Já, rétt. Fór þetta aftan í hann. Birgir kemur með hann langan. Mikil barátta, þetta eru tvö virkilega sterk lið. 1-0 fyrir Val hérna. Rúmar 20 mínútur búnar nóg eftir af þessu. Það kemur Marcel. Það er erfitt að stöða hann og hérna er komin Fann Frosta. Frosti með skotið og aftur og Frosti skorar í annari tilraun. Frosti Hrafn. Kemur Völsurum hérna í 2-0 eftir 21 mínútu. Sjáum við hér hörkuspretti og Marcel leggur hann á Frosta Hrafn. Frosti með skotið, Ásgeir vel. Ver þetta vel en boltinn féll beint í lappirnar á Frosta Hrafni aftur. Og hann lætur ekki bjóða sér svona tvisvar. Skorar. Já, vissulega lét bjóða sér þetta tvisvar en alls ekki þriðja, sagði hann. Skoraði 2-0. Hjörtur með virkilega góðan varnarleik. Með Frosti. Hann er sterkur. Mikil barátta Frostan að tveggja hana. Endar á aukaspyrnu fyrir Frosta Hrafn. Valdliðinu. Hann ætlar að taka þetta sjálfur. Setur hann inn í. Það var engin rauðklæddur einhvern veginn. Bara bláir. Hjörtur. Sýndist þetta var Hjörtur sem heisaði þetta. Það gerist hér, Ólafur er að fá hann inn í en hittir hann ekki í opinn. Erfitt að ná honum svona. Hefði ekki tórið stórkostlegt. Hefði hann hitt hann. Og hérna kom hörku tilraun hérna. Small í fjærstönginni.
Sá ekki alveg hver það var sem átti skotið. Aukaspyrna, já. Kolbeinn finnur Marcel, minnst þess að Marcel sé allstaðar. Hérna finnur hann Kára. Kári með flottan snúning. Finnur Frosta, Frosti ennþá með hann. Og Frosti laumar honum framhjá Ásgeir í markinu. Þetta var virkilega snirtilega gert. Marcel meðan langan, Kári með huggulegan snúning. Þar sem boltinn endar á Frosti framhjá einum, potar honum svo framhjá markverðinum. Fjærhóttnið glæsilega gert. Valsarar skyndilega komnir í 3-0. En það eru 6,5 mínúti eftir þessu. Það er nægur tími fyrir mark og mörk. Marcel, Marcel setur hann bara á markið. Allt í lagi að reyna þetta en yfir fór hann. Aukaspyrna, já. Nú þurfa Stjörnumenn að byrja að spila fótbolta aftur og hætta þessu rugli. Marcel setur hann á fjær. Þarna þurfti bara litla snertingu frá Frosta en náði honum ekki. Innspark sem Valsarar eiga hérna. Mikil barátta. Stjörnumenn hérna með skotið. Þessi syngur í netinu. Sá ekki, þetta sé Stefán með þetta mark, ótrúlegt mark. Söng hérna upp í skeitinu. Sjáðu hérna, aðeins svo seinna á undirsýningunni, byrst afsökunar. Þarna söng hann í netinu. Stjörnumenn, nei, Valsarar síðan bara strax komnir í færi en Ásgeir verið þetta vel. Aftur tekur hann bara skotið, af hverju ekki yfir í þetta skiptið frá Stefáni. Markspyrna. 3,5 það bil. 3,5 eftir af þessu hörkuleik. Aukaspyrna. Nú eru Stjörnumenn að missa hausinn. Það er nokkuð augljóst. Tekur Jóel á rás. Fann Frosta, Frosti framlengir hann á Unnar. Jóakim komið langt út úr markinu. Og Unnar ætlar að vera fljótur að hugsa þarna að setja hann inn í en gekk ekki.
Hornspyrnan en beint í hendurnar á Jóakim fljótur að setja hann fram. Búin að vera að fá hérna skýrslur. Tilraunin yfir. Hornspyrna. Hörku tilraun þarna. Stjörnumenn kalla eftir bakhrindingu. Sennilega lítið í þessu. Gerist hér. Menn að missa hausinn. Búið að dæma aukaspyrnu hana. Stjörnumenn að freista þess að minnka muninn enn frekar að lítið eftir. Aukaspyrna. Sennilega tíminn of naumur. Hérna fljótur að taka af Frosti. Jóakim ver. Og þá flautar Steini dómari til leiksloka. Lokatölur 3-1 fyrir Val. Og við tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður
verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Já, við erum komin hér þá í næsta leik. Þetta er leikur að ég held í 8 liða úrslitum, langar mér að segja. Það fá að þess að fakt tjakka það. Og býðum við hérna boltinn fyrir henn. Já, þessi rúlar bara tilbaka. Sjá, hérna erum við að finna þetta. Á meðan koma stjörnumenn hérna, sendingin, en já. Það er að koma þessi í burtu. Með hér leikskýrslu beggja liða líka. Skulum fara hérna yfir þetta. Leikmannaskýrsla stjörnunnar er þannig að númer 3 er Bjarki, Oliver 95, Gretar 59, Róbert Tumi 89 sem er hér á boltanum. Róbert Tumi hann skýtur og hann ver þetta í horn, Helgert, spilna hjá Róberti. Já, Róbert Orri númer 17, Gunnar 15, Baldvin 23, Pétur 55 og markmaður er Rúrik. Það má hér til gamans geta að allir leikmenn stjörnunnar eru fæddir árið 2015. En að liði Þróttara, það er Magnús Dagur í markinu, býðum við hérna, kemur hornspyrnan, skallaði inn í burtu. Kemur síðan bara hjólast að spyrna hérna, en já, Magnús Dagur í markinu, grípur hennan, fljótur að koma fram. Og síðan er númer 19 Úlfur Flóki, númer 16 Snorri Páll, 10 Breki Þór, 16 einnig Andri Birgisson. Býðum hérna, þannig kemur Snorri fyrir Þrótt og missir boltan og markspyrna frá marki. Stjörnunar, já, númer 16 Andri Birgir, 16 einnig Steinun Klara, 10 Unnar og Anita Eir, númer 7. Við erum með þarna 3 númer 16, reynum að hérna sjá hvað ég get lesið líka aftan á svona til þess að fylgjast með. Innsparkið sem Þróttarar eiga. En já, þetta er leikur í... Maður sjá býtu, hann er að sleppa hérna í gegn, Þróttarar skýtur með skoti, en þetta er vel var í markinu. Já. Já, Stjarnan, Þróttur, þetta er leikur í 8 úrslitum, þannig að hér dugar ekki jafntefli og verður jafnt hér eftir 30 mínútur. Þá þarf að grípa til vítaspyrnukeppni. Stjörnumenn vinna hérna hornspyrnu. Það er leikmaður 55. Pétur sem ætlar að taka þetta, tekur þetta stutt hérna á Róbert sín sem er Tuma. Fá aðra hornspyrnu.
taka þetta stutt en þeir lesa þetta þarna hjá Þrótti, gera vel. En já, sterk þarna. Þetta ekki Steinum Klara þarna sem að skildi boltana bara út af. Markspyrna frá marki. Þróttara. Sé ekki alveg hérna fyrir áhorfendum full nálægt vellinum. Sé ekki hérna kemur Stjarnan, barátta hérna en vel gert þarna. Sé kemur skot hérna látt utan á velli en þessi framhjá ofinn. Það verið Úlfur hann sem átti skotið sýnist mér. Nei, ég ekki viss. Það var að Þróttarar á brotið þarna á Snorra sýnist mér var það sem var brotið á flott spil hérna á boltinn út á hérna einspark sem Þróttur á. Snorri tekur þetta einspark. Finnur hérna stutta sendingu. Anita Klassi og kemur Snorri á sprettinum hérna, skýlir boltanum vel, leitar að skotinu, finnur sendinguna hérna, ætla að setja fyrir en ekki skjóta. Snorri ætla að finna hann að andra sýndist mér en fyrir að varnamanni eða eitthvað og hérna hornspyrna sem Þróttarar fá. Þessi bolti á fjær, Snorri fyrir hérna upp endalínu og með bolta fyrir þetta fyrir stöngina, kemur hann með hann aftur fyrir, þetta er ekki búið. Þetta er ekki Anita síðan hann í baráttunni, Stjörnumenn komast í burtu. Smá hérna rugl í grafíkinni, við erum ekki í þeirri argentísku. Maður fær okkur hérna yfir í brasilísku deildina, svona átt að vera komið. Kemur Þróttur og koma með boltan og skjóta og þessi bolti ofan og slána og yfir, óheppinn. Tilraunin góð, Anita Eir hérna með þessa tilraun. Hörku tilraun. Stjörnumenn fljótir að komast í leik. Þróttar að komast inn í þetta hérna. Þannig að sé þarna það er einhver merktur númer 17. Ég er ekki með neitt 17 hérna hjá mér á skýrslu. Ég ætla að reyna að sjá á bakhjá honum. Boltinn hér niður og ætla að finna flók hérna. Þá geta Stjörnumenn komið hérna svo trætt. Glæsilegur varnarleikur. Anita var þetta ekki, ætla að finna hérna Úlf. Þróttar hérna á boltunum, Úlfur með flotta sendingu hérna. Þvílík sending og skoti og þessi er í netinu. Já. Þróttarar hér komast yfir. Glæsilega gert. Fáum þetta aftur hérna, sjáum Anita hérna með boltan, finnur Úlf, koma hérna flottur þrýtingur og Úlfur með þessa glæsilegu sendingu hérna inn fyrir og það er mark, sá ekki númerið hérna á markaskorara Þróttara en ég geti reynt að segja ykkur það að þetta var Snorri er hér, það var leikmann númer 16, það var Andri Birgisson sem skoraði. Þannig að það er komið mark inn á leik. 1-0 Þróttur. Koma Stjörnumenn en þær komast inn í þetta. Barátta hérna. Koma Stjörnumenn. Þetta hérna prjónsætning gegn Robert og Gunnar kemur hann langan en þessi aðeins svo fastur og aðeins svo langur og aftur fyrir óöfnir Stjörnumenn.
Og þá kemur Stjarnan að vinna boltan hérna, það var Bjarki. Brot hérna á rétt. Bjarki brýtur að sér. Og Stjörnumenn komast inn í þetta en komast hérna. Þetta var góð hugmynd hérna. Ég sá ekki, eins og ég segi, ég sé ekki alveg númer hérna. Ég sé hann númer 17 en hann ekki að skrifa hérna niður á mér. Ég reyna að sjá aftan á hvað stendur á honum. Og koma Þróttarar. Á sprettur hérna Snorri. Á hörkuspretti, enda með boltan. Snorri setur boltan fyrir og skoti en þetta glæsilega varið. Rúrik í markinu hérna, gerði mjög vel, fljótur niður. Hotspinnan hérna inn í teginn. Þessi bolti aðeins og hár fyrir Steinunni þarna sýnist mér. Þá kemur leikmaður 17. Brot, bakrétting. Kemur síðan boltinn hérna fram, Stjörnumenn, grimmir. Geta þeir komið hérna upp. Brot, hárrétt. Róbert Tumi. Kemur með hennar bara hérna á teginn en gerir vel hann í markinu. Stjörnumenn vinna boltan ofalega. Kemur boltinn hérna. Spark. Bjarki með skoti bara, hann henda sér fyrir þetta. Og Þróttur vinnur boltan hérna, geta það komið hratt, þá er þetta ekki Andri að tósa vel í Andra hérna, þetta er bara fer út á þarna í smá kælingu fyrir þetta brot. En aukaspinna hér á hættulegum stað sem að hver ætlar að taka. Það sýnist að vera Andri sjálfur sem ætlar að taka þetta. Úlfur kemur þarna og gefur honum eitthvað ráð. Andri vinstri fótinn og þessi skotin rétti yfir markið. Kemur orðspilna frá markið Stjörnunnar. Stjörnumenn hér á boltanum. En sig endar bara hjá markverði Þróttara sem fær pressun á sig og kemur boltanum út af. Glæsilega varið þarna í markinu. Sá ekki hver það var. Bjarki sem átti þetta skoti eða hvað. Hotspinnan hérna. Kemur hotspinnan inn á teginn, skallandi í burtu. Snorri sýnst mér hana, skallaði hann í burtu. Annað hot sem Stjarnan fær. Kemur boltinn í leitirnar hérna. Kemur boltinn hérna inn á teginn og barátta. Enda með bolta Stjörnumenn, kemur með boltan aftur inn á teginn. Ná skallt í burtu. Kemur Þróttur.
Ætla að þræða boltan hérna inn fyrir, vel gert, en Stjörnumenn vakandi í vörninni. Það var það Baldvin sýndist mér sem að var að vinna innsparkið fyrir Stjörnuna. Kemur Þróttarar. Hörku sprettur hérna, Andri brot hjá honum eða ekki eða hvað, nei, áfram leikinn. Og dómarinn flautar hér í hálfleikinn á. Já, seinni hálfleikur er komin hérna í gang hjá okkur. Stjörnumenn 1-0 undir. En góða við það er að það eru góðar 15 mínútur eftir af þessu. Kemur hérna langur frá Magnús í markinu, en hann er ekki góður í spilinu og Rósþóttur eitthvað með spilinu að hann hefur sjálfur sér. Stjörnumenn sem koma hérna brotið á Pétri rétt. Og skotið úr aukaspyrnunum, þessi er inni, Stjörnumenn að jafna. Já, var þetta ekki leikmaður númer 89, Róbert Tumi, sem að jafnar þarna leikinn og er komið með 1-1. Háum þetta aftur hérna, aukaspyrnan og mark. Takk fyrir, svona er þetta gert. Velkomin til Brasilíu, segi ég bara. Þá er það Stjarnan aftur skot hérna, en verið þetta í markinu. Fín tilraun, Bjarki hérna með þessa tilraun. Leggir hérna niður. Koma Þróttarar. Prjóna sig hérna í gegnum pakkan, ætla síðan að setja hann út í teginn. Ætla að finna Unni, en fann hann ekki. Andri á boltanum hérna, flotti taktar, Andri ennþá með boltanum fyrir skotið, en glæsileg tækling. Markaskorinn Róbert Tumi hérna sýndist mér sem að náði að henda sér fyrir hennan. Fer síðan aftur í hérna Þróttara út af. Og koma Stjörnumenn. Brot, þetta er rétt. Greipa síðan að það, greip í hendur á hann til þess að komast. Kemur síðan hérna langur fram, Stjörnumenn. Og hvað endar þetta? Og skotið, en vel varið í markinu og síðan kemur Úlfur í burtu.
Innsparkið fekk hann að dómarinn að tjekka, fekk hann að boltan óþægilegt að fá hann í handlitið. Alltaf vont. En hún er grjóthörð. Steinun fer aðeins út af, fá smá vatn og smá pásu. Kemur samt bara sterkar inn þá fyrir vikið. En Þróttarar hér leita sendingu, spila fyrir fyrsta manni. Já, finnur hann hérna. Já, flott spil á Þrótti. Boltinn hérna fram, kappleifjörnum boltan. Ég sé ekki alveg ennþá hver þetta hérna númer 17, hann er ekki á skýrslu hjá mér nefnilega miður. Að reyna að ná að lesa þarna aftan á hann. Þyrfti að koma hérna nær bílnum bara, það væri fínt. Já, dómarinn stoppar hérna leikinn. Stopp hérna, meiddi sig óheppinn. Anita var með boltan fyrir Þrótt en að hvort að hann droppi boltanum og að droppa boltanum og Stjarnan færa hann. Kemur sér hérna langur. Grétar með boltan aftur hérna. Nei, Úlfur kemst inn í þetta. Þetta Þróttar að koma en flottur varnarleikur hérna. Innspark sem Þróttur á. Anita finnur hann að Snorra. Og Snorri finnur þarna leikmann númer 17. Hann umtalaða. Koma Stjörnumenn. Komast inn í þetta Andri. Síðan kemur bara skot hérna löngu færi frá Stjörnunni en þessi í lúkuðar hjá Magnús í markinu. Og koma Stjörnumenn hérna af sendingin en vel varið. Glæsilega gert. Bið myndatökumanninum að reyna að sjá hvað stendur aftan á treyju hjá leikmanni 17. Hjá Þrótti. Svo ég segi, það er ekki á skýrslu hérna hjá mér, en búin að vera öflugur í leiknum. Reyna að komast að því, stendur ekki hjá mér, en hann sá er búin að vera góður í þessu leik. Með boltan hérna því líki taktar. Vinnur hérna innsparkið fyrir Þrótt. Hér er vel. Já, flottur þrýðningur hérna. Koma Þróttarar. Þetta er ekki brot. Jó, dæmi brot. Þetta er hárrétt. Sýnist að hafi staðið hérna Akman á honum. Akman. En ég er ekki viss. Sýndist að aukaspyrnan hérna Þróttur fær. Búinn að fylla teiginn vel. Og Akman kemur með spyrnuna hérna yfir markmanninn, nær að slá í hann. Já, mikilvægt að hann hafi náð að slá í hann hérna. Læsilega gert. Kemur síðan boltinn hérna inn á teiginn, hugaður markvörður Stjörnunnar hendi sér á þetta. Rúrik gerir vel þarna. Stóðu upp til þess að passa boltinn fær ekki inn. Síðan er boltinn í pásu, eða komin út af aðeins kvengar að sér. Það var óþægilegt, sáðu að hann hendi sér að eftir boltanum og var hugaður.
kemur síðan spyrnan hérna fram völlin. Stjörnumenn hérna með boltan, innspark sem Stjarnan fær. Dúmur sér takk þetta á réttum stað. Það er dæma brot hjá, já. Kemur síðan boltinn hérna, aukaspinnan. Kemur hann fasta niðri. Já, þetta var góð hugmynd þarna. Róbert, sniðu hugmynd. Sáum við þessu leik með Þróttara. 1-1 hérna. 6 mínútur eftir. Kemur síðan boltinn hérna langur fram. Tekur við þessu hérna með hann í teiknum. Leggur hann út. Og skotið, verður þetta, þetta er ekki búið. Hvað endar þetta? Komið sér burtu, er þetta ekki Anita sem kemur sér burtu, sýnist það og þá geta Þróttar og svo trætt hérna. Snúa sig þetta að vörð í sókn. Ára Andri. Andri kemur hérna upp vinstra megin, feikar sendinguna, snýr síðan inn á völlin. En glæsilegu varnarleikur og segja brot. Já. Oliver brotið hérna, Oliver sterkur, stendur upp, hleypur fram. Staðan hér 1-1 eins og ég segi, leikur í 8 úrslitum. Þannig að ef staðan er jöfn hér eftir 30 mínútna leik og þarf að knýja til vítaspyrnukeppni til að ákveða útkljá úrslitin í þessu leik. Já, Anita þarna öflug. Angmann. Dreif boltan hérna og gerir vel þarna. Kemur sér með boltan hérna yfir. Flottu varnarleikur þarna. Stjörnumenn. Oliver geta sótt hratt hérna núna. Oliver með boltan. Enda með boltan. Hann er að prjóna hérna í gegn eða hvað? Já, brot, þetta er hárrétt. Róbert Tumi kominn hérna. Róbert Tumi búinn að vera að taka spyrnurnar hérna fyrir Stjörnuna. Spurning hvort þeir ætla að breyta eitthvað til núna. Eru hérna að spjalla saman, ákveða hvað þeir ætla að gera. Já, það er Róbert Tumi sem tekur þetta. Sjáum hann að það sýnst að vera Róbert Orri hann inn í teiknum að reyna að vera fyrir markmanninu. Kemur spyrnan hérna, chippar hann inn á tegin, þetta átti að vera sending. Nokkuð sem hann ætla að fá hann hérna á félaga sinn en gerir vel í markinu og kemur sér burtu. Úlfur missir boltan á hættulegum stað, þeir eru að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, Anita kemur og bjargar þessu, þetta er ekki búið. Stjörnumenn ennþá með boltan hérna fyrir þetta teik. Þetta er góð hugmynd þarna, já. Oliver ætlaði að fara að finna félaga sinna hinum megin. Þá geta Þróttar komið hérna, sendinginu upp og kapphlaup hérna boltan. Já, eru einhver nöfn hérna sem ekki með leikmann 10 held ég á skýrslu hjá mér heldur. Jú, hún er hérna. Þetta var Unnur hérna sem var á sprettinu með uppkallinn að hann að leita boltanum eftir sendinguna frá Úlf. Róbert Orri að fara út af og sá ekki hver var að koma inn á í staðinn. Hér er Bjarki með boltan. Bjarki skýtur en þessi bolti fram hjá Óvin. Markspyrna var markið Þróttara. Spila þessu stutt hérna, Snorri. Finna Anitu. Anita hérna með pressu frá Pétri. Og Stjörnumenn komnir á boltan, og það Bjarki. Bjarki hér með boltan. Kemur boltan fyrir, hvað endar þetta? Unnur og ætlaði að finna hérna Haugmann ætlaði að finna hann en missir hann aðeins frá sér og
Innspark hér sem, eða hotspinna annarkort sem Stjörnum fá. Hotspinna sýnist mér. Kemur með boltan hérna. Hreinsætt í burtu, þetta er ekki búið eða hvað. Jú, Anita kemur svo lengri í burtu. Unnur hann að reynda að teysi boltana svo langur. Og það Róbert Tumi sýnir mér. Róbert Tumi reynir skotið þarna bara en vinnur aðra hotspinnu. Koma, já, vel gert þarna. Anita sá við þessu og getur Anita komið hérna á sprettin. Róbert Tumi pressar hana, missir boltan út af Innspark sem Stjörnum fá. Komið í gang hérna, fljótur að taka. Bjarki. Já, Bjarki finnur Baldvin. Baldvin hana missir hann aðeins frá sér en ekki búið á Stjörnumenn. Innsparki hér, Bjarki setur hann allan leið tilbaka og Rúrik í markinu. Mínúta hérna eftir, mínúta til við förum í fyrstu víðakeppni hér á velli 8. En spurning hvort að annarkvort liðið geti fundið sigurmark á þessari mínútu. Stjörnumenn koma með langan hérna. Úlfur hælar hann hérna og Unnur eða ekki. Unnur út á Steinunni og Steinunni með skoti en vel væri hérna hjá Rúrik í markinu. Kemur síðan langur fram Snorri, kemur þessi burt í bili. Og koma Stjörnumenn. Geta þeir keyrt hérna, flottur varnarleikur og Anita, nei ekki Anita, þetta er Steinunni með boltan hérna, kemur hann upp og Úlfur ætlaði síðan að finna Unni hérna en sér við þessu Róbert Tumi. Og hér flautar dómarinn leikinn af, við erum á leiðinni í vítaspyrnukeppni. Það er bara staðan. Við ætlum að draga okkur hér í smá hlé meðan að vera ákveða vítaskyttur, komum eftir smá stund. Já, vítaspyrnukeppnin að fara hér í gang. Hér eru það, að ég held, 3 spyrnur á lið og svo eftir það er bráðbanni ef þess þarf. Stjörnumenn sýnist mér byrja á að taka víti. Komin í markið Magnús Dagur og fyrstu spyrnuna tekur Róbert Tumi. Spyrna númer 1 hjá Stjörnunni. Já, Magnús
dansar hann á línunni, kemur spyrnan hérna og spyrnan í netið. Já, Stjörnumenn skora úr sinni fyrstu vítaspyrnu. Og þá snýst þetta við, þá það Rúrik sem tekur spyrnuna og leikmaður númer 17 hjá Þrótti, eins og ég segi, með sínu standa Hækman hana aftan á, hann tekur fyrstu spyrnuna þeirra og hann skorar. Já, ennþá allt jafnt hér. Spyrnu númer 2 fyrir Stjörnuna. Sýnist mér að vera Róbert Orri, leikmaður númer 17. Og Magnús Dagur í markinu. Spyrnan hérna og þessi spyrna í netinu. Já. Örugga spyrnur hérna. Þá það Andri með spyrnu númer 2 fyrir Þróttara. Andri vinstri fótamaður. Hann tekur spyrnuna hér og setur hann í stöngina. Óheppinn. Stöngin framhjá. Ekki miklu munað þarna. Þá það þriðja spyrna af Stjörnunnar og það Bjarki sem ætlar að taka hana. Og kemur spyrnan hérna og þessi í netinu. Og Stjörnumenn vinna þessa vítakeppni. Sjáum þá fagna hérna, hlaupið inn á og svona. Við ætlum að draga okkur í örstutt hlé áður en að næsti leikur byrjar. Komum eftir smá stund. Já, komiði sæl og blessuð, K.A. TV. Það Sindri Skúlason sem heilsar ykkur hér í þessum leik á milli Stjörnunar og 4 og K.A. Hans Viktor. Leikurinn komin hér á stað hjá okkur og ég ætla að lesa hérna upp skýrslu frá Stjörnunni, leikmanna skýrsluna, en hér allan að K.A. að sækja. Hér mikil barátta boltan og K.A. hérna eiga fyrstu sókn leiksins. Stjörnumenn verjast hér virkilega vel og koma boltanum fram. Þessi bolti út af. Í markinu hjá Stjörnunni það hann Styrkár, númer 40 síðan Halldór Bragi, númer 4 Róbert Þór, númer 20 Sveinn Mar, númer 20 Vopni, númer 52 Emanuel, númer 92 Hafsteinn Breki, númer 60 Dagur Freyr og númer 44 Ómar Atli. Hér K.A. að sleppa inn fyrir og frábært skot og K.A. eru komnir í 1-0. Virkilega flott sókn. Hann
Bjössi með þetta mark. Baltasar með frábæra stóðsendingu. Og KR komnir hér í 1-0 á heimavelli. Þetta eru 2 virkilega öflug lið sem við erum að sjá hér spila. Og mikil leikgleði í þessum strákum. Og hér er markaskorarinn Bjössi, gefur boltanum á Dag. En frábær vörn þarna. Baltasar keyrir inn á völlinn, tekur hann með sér. Ekkert dæmtar hagnaður, Axel með hann. Dagur. Hér er mikil baráttu um boltan og þessi endar hvar. Erfitt að sjá þetta út í horni en hér eru Stjörnumenn að leysa vel úr pressunni. Það lesi hérna á Bygga. KM að spila hér flottan fótbolta. Þetta er markspyrna frá marki Stjörnunnar. Styrkár, virkilega flottur markmaður. Hér kemur síðan erfiður bolti úr vörninni. En Emanuel gerði nú bara ágætlega úr þessu, eða bara mjög vel. En KM eiga hins vegar þetta innspark. Og skoti hérna, þessi fer í Halldór. Halldór frábær varnarmaður, aftur mættur í boltan til að hreinsa hann í innspark. Já, Stjörnumenn eiga þetta. Sýnist Káa ekki vera með neitt skiptimann. Eða hvað, jú, þeir eru með Aron, sýnist með vera hann út af. Stóð svolítið langt þarna frá Jóni Heiðri, þjálfara Káamanna, sem er komin hér á hnýinn. Faglegur þjálfari. Hann Jón Heiðar Magnússon. En hér eru Stjörnumenn að smá hrinding frá Emanuel hérna. En Baltasar leysir þetta virkilega vel. Kemur boltanum hérna. Ég reynir að finna Dag en og aftur rosaleg tækling hérna hjá Baltasar. Hann vill meina að þetta hefði bara verið boltinn. Og þetta er svona, ja, sennilega smá rétt hjá honum en þetta var líka svolítið fast. Fór hann harkalega hann að sennilega rétt að dæma aukaspyrnu. Og hér reynir síðan Axel sendingu inn fyrir. Axel hérna að stoppa boltanum miðinni, Dagur. Frábær vörn síðan hérna frá Ómar Atla. Og kemur Emanuel. Emanuel með boltanum og tegir, þetta er stórhættulegu bolti. Og við sáum að Dagur Freyr var hérna hársbreytt frá því að ná boltanum. Hérna voru Stjörnumenn byrjaðar að banka. En þá var það hinn hárprúði Kasper í markinu á Káa. Skartar þessu geggjaða bleika hári sem fer ekki fram með neinum. Ég er búinn að koma inn á þetta áður hérna í útsendingu að við verðum að hafa gaman að þessu, menn þurfa að muna að lúkka vel á vellinum. Þetta er stærsta mótið og hér er frábær sendingin fyrir frá Degi. Og þarna sjáum við að, já, Halldór Bragi kemur boltanum í horn. Styrkár var samt klárandi í markinu en þeir taka enga séns á hreinsin í horn. Sjáum að fyrirlið Káamanna Axel er mættur til að taka þessu hornspyrnu. Fín boltinn á teginn en þessi hendar í höndunum á Styrkári. Káamenn voru ekki að nýta sér þá taktík að hafa einhvern mann á markmanni. Við hefum margoft séð það gert. Sem menn reyna að leika á markmannin, trufla hann og þá oft er auðveldara að skora.
Hér kemur Birgir Darri. Frábær pressa frá KM-unum. Gera Stjörnumönnum erfitt að spila þarna út. En hér reyndar gera þið frábærlega. Það sjáum við Benedikt Darri mættur. Frábæra vörn. Og Bjössi síðan í hjálpavörnina. Hér mikil barátta boltann út af velli. Hvorugt lið er áhuga að fá sig einhver mörk, þannig að menn er að leggja mikið upp úr því að vinna návíi, vera fastir fyrir. En hér er Dagur Óli að sleppa í gegn, en þetta er frábær vörn. Geggjuð tækling frá, já, hvort ætlaði að vera Sveinn Már eða Vopni. Þó ekki alveg að fara með það. En hvort sem það var þetta allan frábær vörn. Og hér skallaði boltan aftur í burtu. Og hér reyna Stjörnumenn að sækja hratt, en Benedikt með geggjaða vörn. Og hér komaði boltanur hratt í gegn. Hér er að sleppi fyrir einn í gegn. Og hér er að jafna leikinn. Róbert Þór er að jafna leikinn hér fyrir Stjörnuna. Þarna voru Stjörnumenn mjög fljótir að hugsa í innsparkinu. Frábær sendingarn inn fyrir með, já, nánast bara tánni. Geggjuð stungusending og frábært hlaup frá Róberti sem að, já, er ekki vanrátt að bjóða sér svona færi oftar en einu sinni. Tekur þessi færi yfirleitt virkilega vel. En allt hnífjaft hér á velli 8 í þessum æsi spennandi leik. Bara áfram með leikinn. Sjáum hér að boltinn hér hjá Kasper í markinu. Aron hérna mættur inn á fyrir KM-menn og frábær snúningur úr vörninni. Kaldur hérna og aftur þetta frábærlega leist hjá Aroni. Tók mikla sénsa hérna. Tökur raun 2 áhættur hérna með boltan, en endar á að gera bara alveg virkilega vel undir pressu. Og hér er Dagur hóf boltinn hlaupa, en ótrúlega góð vörn síðan hana. Þess að segja frá Vopna eða Sveini Már. Sennilega var þetta Sveinn Már. Sýnist það öllu. Hér er geggjuð vörn hjá Benedikt. Kemur boltinn hérna upp völlin, en þessi verður út af. Fekk hérna mikla pressu frá Emanuel. Og hér er að leysa vel úr þessu Vopni á Emanuel. Færa hann yfir, frábært spil. Rétt fram á markinu. Róbert Þór hérna kominn í annað frábært færi. Setur hérna síðan bara rétt framhjá. KM-menn hér að spila út. Gera það ágætlega. Hér er síðan góð vörn. Það var nú ekkert á þetta. Gæti að meitt sig eitthvað annað samt. Þjálfari Stjörnunnar hérna góðan aðeins svona völlunum, sér hann bara vera sterkur. Við viljum halda áfram með leikinn. Hér er Stjörnunnar með hornspyrnu. Boltinn inn á teiginn, þetta er skalli, en þessi fer, já, aftur fyrir hann. Erfiður bolti við eiga, en gerir vel. Hér er Birgir að gera virkilega vel, kemur á Benedikt. Benedikt í gegn. Þessi er örlítið og langur hérna fyrir Dag. Og Styrkár
það bil hálfa sekúndu að koma boltanum aftur í leik. Þannig viljum við hafa þetta, boltinn á að vera rúllandi. Og hér eru bara Stjörnumenn að sækja, 4 og 3. En geggjuð vörn hjá Baltasar. Mjög mikilvægt að verjast vel þegar þú ert í undirtölu. Hér er bara skottilraun. Jájá, ekkert að því að reyna þetta Hafsteinn Breki. Ef ekki að reyna flott mörk á N1-mótinu, hvenær þá, spyr ég bara. Við erum búin að sjá mikið af alveg einstaklega flottum mörkum hér á þessu móti. Og get lofa ykkur því að þau eftir að vera mun fleiri. En þau eftir að spila í nokkra klukktíma viðbútt í dag og svo aftur á morgun. Sem næst síðasti dagur. Og maður finnur það svona spennan og já, spennan orðið meiri. Það er svona, þegar það er komið í vítaspyrnukeppnir og annað, þá finnur maður það er orðið meira áhorf á leikina og svona, taugarnar aðeins farnar að segja til sín. En við erum allan, hér, boltinn áfram, innspark fyrir Stjörnuna. Hér er Birgir að vinna bolta vel. Birgir konur á teginn. Og hvað gerir Birgir? Hann er að skora! Frábært mark frá Birgi. Gerði þetta einstaklega vel. Sýnist hann bara að vera að spila vörn í þessu leik, en þetta sannar enn og aftur að varnarmenn geta skora líka. Og Birgir er frábær í fótbolta eins og hann sýndi þarna. Heldur vel í boltan, tekur einfaldar en mjög góða gafnpreyfingar og kemur sér alltaf í betra og betra færi. Og svo bara klárar hann þetta fagmannlega og KA-menn bara komnir hér yfir. En liðin eru ekkert að hægja á, þeir vilja bara halda tempónu uppi og Stjörnum er komin inn í teig. En Aron með flotta vörn. Hér er mikið kapphlaup boltan og hér rennur Sveitmar, sýnist mér. Og Vopni kemur boltanum hérna upp í hlaup. Og hvað Emanuel vill fá boltan, færa hann. En Aron mættur strax í pressuna. Nei, hjálpar vörnina. Lítið eftir þessum fyrri hálfleik. Síðustu sekundunar hér að tikka. Og Kasper tekur sér núna alveg ágætis tíma í þetta. Veit að tíminn er ekki mikill. En hér bara eru Stjörnumenn hins vegar komnir í færi. Og skallinn og þessi í hliðanettið. Frábært. Og þá er búið að flauta leikinn af. Eða þennan fyrri hálfleik. Staðan er 2-1 fyrir KA. Við komum að vörmu spori með síðari hálfleikinn. Ekki fara langt.
Já, komið sæl, fagra fólk. Hér er seinni hálfleikur hafinn í leik KA og Stjörnunnar. Minnum á það ef liðin skilja hér í jöfn að leik loknum og þá verður farið í vítaspyrnukeppni. Ekki svo fyrsta í dag og ekki svo síðasta myndi ég halda. Hér eru Stjörnumenn hins vegar að sækja og skotið en Kasper með flotta vörslu og tekur hann aftur. Vel gert og Kasper fljótur að kasta boltanum í leik. Það er gott að hafa markmann sem eru... og hér er boltinn að koma í gegn. Bjössi, þetta er frábær vörn eða hvað. Já, þetta var flott vörn. Styrkár síðan hjálpaði til. KA halda áfram að sækja. Vítum. Já. Og hér er frábært mark. Þetta var rosalegt. Bjössi að setja sitt annað mark í þessu leik. Með vinstri. Þvílík sleggja. En hvað gerðist þarna þegar hann var með boltan? Veit ég ekki alveg en Stjörnumenn hættu. Þeir held að boltinn er að fara út af. Við náttúrulega ekki neitt aðstöðu til að sjá það hér. En þjálfari Stjörnunnar sagði hann bara halda áfram. Það er ekkert í boði að stoppa bara. Það er dómarinn sem dæmir leikinn. Og KA-menn fljótir að refsa fyrir þetta. En það verður bara alveg geggjað skot. Og sennilega bara óverjandi fyrir Styrkár í markinu. KA-menn konu með 2 marka forskot. En Stjörnumenn þurfa að bæta aðeins í. Það er alltaf að fá okkur út úr þessu leik. Þeir hafa heldur betur gæðin í það. Ekki spurning. Hér er frábær vörn. KA hérna fljótur sjá þetta. Nástu því bara einnstærting af fótbolti. Bjössi kannski geta bara sett hann í fyrsta á Aron. Það var tæft á að vera sturlað spil. Hér sjáum við að Axel er búinn að losa sig við fyrirlega bandið. Hvert hann hins vegar setti það er ekki alveg viss með. Hér eru síðan Stjörnumenn að spila góða vörn og leysa úr þessu. Frábært spil hjá Stjörnunni og hér geta þeir sótt hratt. Ennþá með hann. Og frábært skot rétt yfir markið. Ómar Atli gerði þarna virkilega vel. En skotið þarna rétt yfir. Já. Stjörnumenn byrjar að banka aðeins. Það þarf en hér kemur. Já. Útsparkið og Kasper biðst afsökunar í markinu. Ekki mikið stress þarna. Enda óþörfu, við erum að hafa okkur í að spila út. Hér eru Stjörnumenn að spila frábæra bolta. Og gott skot en þetta var út í teginn, mikil barátta. Birgir, markaskorari KA hana. Kemur boltanum burt. Aron með flotta vörn. Hér er þetta virkilega flottir taktar á Stjörnunni. Sáum að þá var hann Hafsteinn Breki þarna sem átti frábæra frábæra gafnreyingar. Kemur boltinn út. Hvað gerist hér? Hér er mikið kapplaup en sáum Bjössi hérna er ennþá með hann. Einn í gegn og hann er að skora. Það er þrenna. Frábær leikur hjá Bjössa. Komið þrennu og staðan er 4-1 fyrir KA. KA-menn fljótir að refsa. Ég ætla ekki eins og að segja fyrir mistök því að Stjarnan er ekki að gera neinn mistök. Þetta er bara, þeir bara vinna boltan og eru ótrúlega fljótið fram á við og virðast kunna það að refsa í svona leikjum. Og það verður viðurkennast, þetta er orðið góð staða fyrir KA.
næsta mark verður að vera Stjörnumark ef við ætlum að halda einhverju spennu í þessu leik. Það er akkurat þetta KM 4-1 yfir en það er ekkert verið að tefja, það er ekkert verið að bíða með neitt, það er bara verið að halda áfram að sækja og Aron með gott skot, frábær vörn frá Hafsteini. Hér kemur utanhlaup. Aron finnur, reynir hérna tvisvar að setja hann á Birgi. Og hér er alltaf galopnast fyrir Stjörnuna. Hér komar á flegi ferð. En sáum að Ómar Atli var stoppað hérna af Degi. Og hér kemur geggjuð sending frá Aroni. Frábær sending hann í gegn. Í hlaup fyrir Baltasar. Þetta voru einhverju sentimetrar hérna sem munaði. Og hér er boltinn í gegn. Dagur. Frábær varsla á Kasper í markinu. Þarna voru Stjörnumenn svo nálægt í að minnka munin. Dagur Freyr hérna einn í gegn. En Kasper fljótur út og gerir markið mjög lítið. Og hér reyna að koma aftur sendingur í gegn en vel lesið á Hafsteini. Styrkor gefur boltanum upp á Emanuel. Emanuel hérna reynar að finna vopna á miðuna en þá er það Bjössi Þrenna. Skotið rétt fram hjá. Styrkor ætlar að koma eitt langan. Hér eru Stjörnumenn að sækja enn eitt kapphlaupið. Frábærlega gert konur á tegin. Kasper Hreinsson burt. Mikil barátta þarna milli Dags og Dags. Dagur að verjast Degi. KM lóka þetta vel á í innspurkunum. Frábært spil. Og þarna boltinn aftur fyrir endamörk og markspyrna. Hér kemur frábær sending upp kantinn. Vantaði bara mann. Sjáum að Hans Viktor, leikmaður meistaraflokks KA, mættur á hliðlínuna ásamt Jóni Heiðari og andrafannari þjálfari KA-manna, eða þjálfur KA-manna. Enda heitir þetta liðið KA Hans Viktor. Og hér er Bjössi að skjóta rétt framhjá. Hann er óður í fleiri mörk. En já, það sem ég ætla að segja var að það er virkilega gaman að sjá þessa meistaraflokksleikmenn í KA mæta á hliðarlínuna, tala við sín lið, eins og maður segir, liðið sem eru nefnd í höfuð á þeim, sýna þessu mikinn áhuga og þetta gefur svo mikið fyrir þessa stráka. Og hér er bara Bjössi að bæta við eitthvað, nei, Styrkár segir nei og kemur boltan hratt í leik. Hér kemur síðan góð sending fram á þessu svona hár erfið bolti en Dagur gerir vel í vörninni og aftur Dagur eiga stórleikandi í vörninni. Og Benedikt það með góða vörn en smá peistu og hér er gott færi en Biggi með rosalega tæklingu. Þetta var svipað mikilvægt bara á mark en þess að ef Biggi ekki færi þessa tæklingu þá hefðu Stjörnumenn skorað, það er bara klárt. Hér kemur boltinn út og Aron hreinsar. Mikil baráttum boltan, Axel hefur betur og Axel sér hlaup. Finnur Baltasar í hlaupið, Baltasar slepp í gegn. Hann er þetta eldur af Hafsteini og Styrkár út og gerir frábærlega hann í markinu. Já, þetta er geggjaður leikur.
rosalegt tempo í þessu leik. Boltinn þarna skiptist á að vera í teigum liðana og hér er frábær sending frá Benedikt. KM með markaleikmenn í sókn og fær aukaspyrnu. Baltasar krækir aukaspyrnu á mjög hættulegum stað. Sýnist Baltasar bara að taka þetta sjálfur. Og hér er einmitt sýnist KM vera að stilla þennu upp og þeir eru að standa þarna fyrir styrkar í markinu og hér kemur léttu bolti við markið. Já, sjáum það KM beittu þarna þessu bragði að setja leikmann á markmann. Sem sagt að láta leikmann standa fyrir og trufla útsýni markmannsins. Þannig að þess að þurfa skotin ekki að vera föst á markið. Heldur bara hnitmiðuð. En hér er bara virkilega flottur sprettur á Róberti. Þarna rennur hann óöppinn. Fljótur á lappir hins vegar. KM er að koma boltanum í gegn. Axel er með hann. Benedikt kemur í hlaup hægra megin. Baltasar vinstra megin. Axel finnur Benedikt Darra. Og Benedikt með frábært skot þarna en geggjuð varsla. Benedikt ætlaði að chippa honum bara á nær. Þar sem hann styrkar kom út úr markinu og loka í raun bara öllu markinu. Og skotið þeir eru að minnka munin. Róbert Þór er að minnka munin fyrir Stjörnuna. Virkilega vel klárað færi og staðan er 4-2. Það er ennþá von. Stjörnumenn, þeir hætta aldrei. 2,5 mínúti eftir þessu leik. Það er tími fyrir 2 mörk, jafnvel 3. En KM er hérna kaldir og gera frábæra leiðs úr pressunni. Og hér geta KM bara klára þetta. Axel er með boltan en Róbert Þór, markaskorari með geggja vörn þarna, allt í öllu. En Manlón reynir að koma í fyrsta handa fram. Benedikt Darri les við því. Birgir fyrir KA. Geggjaður sprettur og Birgir Darri er að klára þetta. Birgir Darri er að klára þetta fyrir KA-menn. Geggjaður leikur hjá honum einnig. Eins og er hann öllu KA-liðinu. En ótrúlega vel klára hjá honum bæði mörkin hans í dag. Það sem hann leikur skemmtilega með boltan. Og það verður að viðurkennast að úrslit þessa leiks eru sennilega ráðin. Þarna einmitt. Þetta getur gerst þegar að eins og núna Stjarnan voru búin að minnka leikinn. Minnka þetta niður í 2 mörk og ætluðu að gera allt sig á til að sækja næsta mark. Þá taka menn oft leikmann úr vörninni fram á við. En þá erum oft refsað. Og það er það sem að Birgir gerir og sjá þetta byggja aftur. Hann að leita þrennunni. En Stjörnumenn vilja ekki að KM skori 2 þrennur. Og hér er boltinn yfir. Aron út. Og Axel er að skora 7. mark KA. Stjörnumenn þarna eiginlega bara hættir. Þetta gerist stundum í fótbolta. Það eru 30 sekúndur eftir þessu leik og KA-menn að vinna hér að lokum mjög samfærandi sigur. Það verður að viðurkennast. En ég vil bara nýta tækifærið og hrósa báðum liðum fyrir frábæran leik. Virkilega hátt tempo í þessu leik. Mikið að færum, rosaleg gæði með boltan og bara gleði. Mikið leikgleði í þessum liðum. Axel er bara að bæta við, já.
Axel er bara að bæta aftur við og komir hér með 7 mörk, ekki hann 7 mörk, heldur Káa konum með 7 mörk. Og við sjáum það að dómarinn er búinn að flauta leikinn af. Káa, Hans Viktor vinnur hér 7-2 sigur á Stjörnunni. Sindri Skúlason þakkar fyrir sig. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Já, þá erum við komin inn til Grikklands. Það sem sólinn skín. Það er Stjarnan 7 á móti IBVF. IBVF 3 er það. Þetta er leikur í 9-16 í Grikklandi. Ég er með skýrsluna fyrir stjörnumenn. Ég fer yfir það eftir smástund hérna. Það eru Stjarnan að koma á hörkuspretti. Það er bara komin í færi á skotið en vel varið. Það var Arnar Logi snýttist mér. Arnór Ingi nr. 85 hjá stjörnunni. Haukur Leo 51, Þórarinn 87, Fannar Óli 67, Arnar Logi 47, Sigurður 13, Björn Heiðar 45, Tiago 19, Franklin 97 og Ágúst 17. Koma stjörnumenn hérna. Eyjamenn. Þeir eru hvítklæddir að vana. Stjörnumenn hérna, ég sé ekki alveg hvað það er sem er í markinu og stjörnumenn eitthvað núna, en hérna eru stjörnumenn að komast í færi og skotið og hann endar hinni. Hver átti þetta skot? Fyrirliðinn
tekur Kunja-fagnið, brimbrettið. Það er Haukur Leó síns mér fyrli. Tók Mattheus Kunja fagmennsku. Og komum bara strax aftur í pressuna hérna. Gerst hér. Hörkubarátta, góð vörn. Innspark hérna, Stjörnumenn taka hérna aftast á vellinum. Flottur sprettur hérna, flottur snúningur segja hjá Arnari Loga. Hann er bara komin í færi og hann setur hann. Skemmtilegu snúningur hérna við hliðarlínuna. Opnaði vörnina, galopnaði hana. Hljóp í svæðið og lagði hann skemmtilega í netið. Byrja Eyjamenn hérna. Ekki með skýrslunar á Eyjamönnum en þeir sé að þeir eru merktir, þannig að ég skal reyna koma nöfnin þeir sé þau. Sé allavega hérna Þórarinn er númer 88. Gerst hér. Stjörnumenn. Þeir vilja bæta í. Eyjamenn vilja það nú helst ekki. Ekki fá fleiri mörk í sitt mark. Hérna er Haukur Leó með flottan snúning. Fótavinnan góð en vel varist. Endar í innsparki sem Eyjamenn eiga. Aðeins og aggressífu kannski. Aukaspyrna. Tekur hérna. Fann hann að Þórarinn. Þórarinn fær síðan högg. Svo var síðan bara innspark. Ég held að dómari leiksins var að flauta aukaspyrnu. Það koma Stjörnumenn vel vakandi í markinu hjá Eyjamönnum. Pínu hérna fram og tilbaka akkurat núna. Kemur langur. Hvar hendar þetta? Eyjamenn er að komast í færi með lúmskot hérna en vel vakandi í markinu. Svo ég segi, ég er ekki alveg viss hver þetta er í markinu. Það þarf eiginlega að snúa sig við hérna. Björn Heiðar fann Arnar. Fyndist þetta, já, er þetta ekki Arnar Logi? Hann skorar aftur. Fagnar krafti. 3-0 er staðan orðin.
Stér. Þannig fellur þarna við en innspark er það sem Eyjamenn eiga. Stjórnum fljótir að vinna hann bara og þarna virkilega vel gert. Þórarinn laumaði boltarmanna ætlaði að stinga hún minna á Björn Heiðar. Boltinn átti viðkomið við í varnarmanni þarna og féll fyrir Björn Heiðar sem skýtur hann í fyrsta niður í hornið. Virkilega vel gert. Staðan orðið 4-0. Menn fresta þess að minnka munin. Fá hérna færi nær skotinu í stöngina og svo aftur en á veran aftur hérna leikmann með 20 hjá Eyjamönnum átti lúmskot áðan rétt fram hjá þetta skipti aðeins nær en í stöngina fór hann. Hotspinna á hættulegum stað. Kemur þetta inn í á fjær. Hvað gerist nú best hérna út en Stjörnumenn bæja hættinu frá og geta sótt hérna hratt og Arnar Logi hann er búinn að sýna það að hann getur hlaupið og klára færi en vel unnið tilbaka þarna leikmann númer 4 hjá Eyjamönnum. Fljótu tilbaka. Bjargar þessu. En þarna boltinn kom inn í skalli og mark. Hver er það? Var það Ágúst sem átti skallan? Eða hvað? Eða var það Þórarinn? Ég sá það ekki á Þórarinn líklega. Sá ég bara ekki alveg aftan á. Það var alltaf 7. Hvort ekki hafi ekki bara verið Þórarinn stór og stæðilegur skallaðan í netið. Hann allavega fær markið frá mér allavega. Eyjamenn komnir í teginn og fá hopp. Kemur hérna yfir allan pakkan. Gerist hér. Maður Eyjamanna velvægandi hérna sópar þessu upp. Gerist hér, innspark sem Eyjamenn eiga. Sennilega veit ekki hvað boltinn er. Það kemur hann. Fer sjálfur. Finnur félag sinn hann í teignum. En Stjörnumenn sem fyrr bæja hættinu frá. Geta sótt hratt. Þórarinn.
Kemur tilbaka hérna, Eyjamenn meðan tekur á rás. Flott vörn hana hjá Sigurði. Tiago tekur nú á rás. Finnur Þórarinn eða hvað, nei, vel vakkandi hérna en Tiago fær annars séns. Finnur Þórarinn í annari tilraun eða hvað, nei, hann svo fastur í þetta skipti. Gerist hér flottur snúningur Tiago en það meðan fær auka spyrnu. Það verður rétt fyrir utan teginn. Tiago tekið niður hann rétt fyrir, eða var hann inn í teg? Hann hefur verið inn í teg. Þetta er vítaspyrna. Hver er það? Tiago sjálfur sem ætlar að taka þetta. En hann ver í markinu. Vel varið þarna. Fannst fyrst eins og Ívar dómari væri að þarna hélt ég að Þórarinn væri að skora aftur með skalla. Hvað gerast hér? Hornspyrna, Stjörnumenn eiga. Kemur hérna fyrir sá ekki alveg hvort það var Sigurður þarna rétt misti á honum. Hérna lúmskubolti en markvörður Eyjamanna velvakandi. Kemur síðan með hann hérna langan. Vel gert þarna hjá Fannari Óla. Erfitt að eiga við svona bolta stundum sem kom svona hátt og boppa rétt fyrir framann. Þarna er þetta komið út í einhverja vitleysu, finnst mér. Já, snöggur reiddist þarna. Aukaspyrnan sem Eyjamenn eiga. Kemur með henni langan. Þá flautar dómarinn til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn, komum aftur eftir smástund.
Já, þá seinni hálfleikurinn komin og Stjarnan byrjar bara strax á skoti, en vel varið. Kamerumaðurinn að fá nýja skýrslu. Ný skýrsla. Gerist hér smá truflun hérna í bílnum rétt áðan. Misti aðeins af, en sýnist þetta að vera hotspinna sem Eyjamenn eiga. Eyjamenn ná að bæja hættunni frá. Þórarinn gerir vel hérna mikil barátta. Arnar Logi fékk eitthvað smá högg hérna. Algjört óvilja verk. Stjörnumenn hreinsaði þetta. Þarna var Arnar Logi allt í einu kominn alla leið hinum megin. Hreinsaði boltan í innspark. Boltinn fljótur að skila sér. Og þá koma Eyjamenn. Endar þetta markspyrnu. Sýnist ég vera búinn að finna út af því að það hann Franklin, númer 97 í markinu. Á Stjörnumönnum. Þetta koma... Hvað að gera þennan? Arnar Logi með skot, en hann verð markinu smá darra að dansa þarna. Gerist allt í einu. Spinnan. Og ekkert úr henni. Og hérna Stjörnumenn komin í færið, en vel varið. Með langan. Innspark sem Eyjamenn eiga. Stjörnumenn kom upp, nei, missir hann út af. Skýrslurnar hrannast inn hérna í bílinn til okkar. Eyjamennina með innsparkið. Þórarinn hana umkringdu bláum dreifum, en hérna kemur skotið, en sýndist að vera Sigurður sem stökk hérna fyrir þetta. Tiago, mikill baráttu hérna. Hvar endar þetta eiginlega? Endar með því að Arnar Logi hreinsar þetta í innspark. Koma Stjörnumenn.
Sigurður sýnist mér þetta að vera á hörkuspretti þetta. Hann er bara komin í færi á skotið og hann skorar. Stjörnumenn bæti. Var þetta ekki... Jú, Sigurður var það. Eyjamenn. Þetta er í markspyrnu frá marki Stjörnunnar. Koma Eyjamenn hreinsa þetta. Gerast hér flottur snúningur frá Bjarni. Björn ennþá með hann, hann er bara ennþá með hann. En stöðvaður hérna á endanum. Hvernig endar þetta nú eiginlega mikil barátta hérna í boltann. Og kemur hérna tilraunin auðveld fyrir markvörð Eyjamanna. Þá Arnór Ingi sýndist mér með þetta skot. Skaut eiginlega í Þórarinn. Fannar eldir þetta Þórarinn verst. Siggi tekur hann í fyrsta hérna fram, Eyjamenn komast inn í þetta. Sprettur hérna, Siggi hreinsar upp. Spark. Pippar sjálfur, kemur síðan hérna fyrir en Stjörnumenn bjarga þessu. Fannar Óli ætla að taka hann í fyrsta þarna. Þórarinn, nei, aðeins á fastur. Þórarinn sterkur þarna með skotið en í varnarmann. Eyjamenn að stöðu þetta og geta sótt hérna hrattir að sleppa bara í gegn. Missir hann aðeins á langt frá sér. Mistar hann aðeins á langt frá sér. Franklin Hugrakkur kom út á móti og endaði síðan í markspyrnunni. Hérna Þórarinn kominn hinum megin með skot og það er síðan hann Fannar Óli sem stýrir boltanum inn. Kemur Stjörnumönnum í 7-0 þegar 5 mínútur eru eftir þessu.
Innspark sem Eyjamenn eiga. Kristoffer býr sig undir að taka það. Og finnur hérna félaga sinn sem laumaði sér hérna bak við vörnina. Og hann á síðan skotið, henni bjarga á línu. Sé ekki alveg hvað það var sem bjargaði þessu. Innspark sem Eyjamenn eiga. Og þeir eru komin í færi. Og feldur, og það er vítaspyrna. Hárrétt. Önnur vítaspyrnan í þessu leik. Núna er það Eyjamenn sem fá víti. Franklin freistar þess að verja. Númer 8 í Eyjamönnum hins vegar hamrar hann. Óverjandi. Svo ég veit ekki alveg, er ekki með skýrsluna hjá Eyjamönnum. Því miður. Leikmaður 8. Skoraði þetta úr vítinu, hamraðan. Örugt. Hörku barátta hérna Þórarinn. Ætlar að potta hann aðeins lengra á hann Fannaróla sem var á sprettinum hann aðeins á fast. Kristoffer lyftur sér Tiago með mikilvægan varnarleik hann bakfallsspyrna. Annars voru þeir 2 sloppnir í gegn ef hann hefði ekki hitt þennan. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Skilar vel gert þarna og er þetta í skotfæri, tekur skotið en Franklin verið þetta vel. Hvað er boltinn? Það er stóra spurningin. Farið þetta yfir á byggingasvæði. Einhver lipur Eyjamaðurinn er að sækja. Hotspyrna. Kemur hér. Og fjall þarna í lappir Eyjamannsins en náði ekki að fóta sig almennilega. Kemur hérna Fannar en vel unnið tilbaka hjá Þórarinn. Og hérna berst boltinn inn í teiginn, Fannar finnur hver var það sem lúrði þarna. Sá það ekki alveg hver það var sem skoraði þetta mark. Stjörnumenn aftur. Og hérna er hann að flauta til leiksloka, lokatölur 8-1 fyrir Stjörnuna og við tökum okkur smá pásu.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, farin hér af stað með næsta leik. Þetta er leikur Þrótts Reykjavík 7 á móti K.A. Kári Gauta. Lið að spila í grísku deildinni. Sjáum hérna, getum við reynt að sjá hvað er verið að spila upp á hérna. Sjá hér hvað er verið að spila um. Já, þetta er að mér sýnist leikur bara í 8-liða úrslitum. Þannig að hér er heldur betur í boði sæti í undanúrslitum. Skýrsla K.A. megin. Ég held að við séum að fá skýrsluna frá Þrótti Reykjavík. Held að sé verið að skrifa hana fyrir okkur. Já, skýrslan hér komin. Viktor í markinu hjá Þrótti. Númer 2 Bergur. Númer 8 Kári, númer 8 Jóhann Karel, númer 11 Elmar, númer 11 Amíl, 27 Tumi, Eden númer 19 og 13 Elías. Með hérna lýsingu á þeim sem eru með sömu númer hérna. Fyrst afsökunar verið ekki með þetta alveg upp á 10, en númer 8 Kári, hann á að vera lítill, en Jóhann stór, einnig númer 8, býttu nú þetta er ekki Kári ábyggja hann þá. Já, Kári með þetta færi. Og síðan númer 11, Elmar, hann er ljósarður, dökkhærður, Amíl númer 11 einnig. Við gerum okkar besti að sjá þetta. Boltinn hann farin út að síns mér. Já, eins og við komum inn á hérna útsendinguna á hana, þá er skemmtilegt að Kári Gauta, Kári Gauta heitir Káli sem er að spila núna. Kári Gauta, leikmaður meistaraflokks K.A. á hliðarlínunni hjá þjálfurunum. Þetta er mikilvægt fyrir strákana að hitta sína menn, meistaraflokki, fá smá pep talk fyrir leik. Hér kemur K.A. Flott spil, ennþá með boltan en Þróttur kemur þessu frá. Held að þetta sé, ef mér skjáttlast ekki, bara leikur í 8-liða úrslitum. Já, leikur í 8-liða úrslitum. Sæti í undan úrslitum hérna í grísku deildinni í boði. Og eins og í öllum góðum fótboltamótum þá er ekki hægt í útsláttarkeppni eða spilum sæti að fá jafntefli leikinn, sem þýðir að ef jafntefli er eftir 30 mínútur þarf að fara í vítaspyrnukeppni. Boltinn hérna, Tumi, Grimmur. Sjáu baráttunni hérna, K.A. menn komnir á henni, Tumi. Vinnur hann aftur tilbaka, getur hann hlaupið hratt hérna. Sprettur hérna, kemur síðan skotið og þessi fer aftur fyrir rétt fram hjá markinu þessi. Og endar í
markspyrnu frá marki Káa. Kemur hér langur fram. En Þróttarar grimmir komast á boltan. Flottið hérna, Kári vinnur boltan hérna. Og það Elmar hérna með boltan en það leikur bara áfram. Amíl skotið hérna en vel varið. Það kemur hérna langur fram en vel gert hérna Jóhann. Gerir vel Tumið síðan með sendinguna hérna inn á, var það ekki, sá það ekki, Tumið eða hvað. Káa hér með boltan. Markvörður Káa greinilega búinn að fylgjast með meistaraflokk vel. Sallar Ólfur á boltanum eins og stubbur í markinu hjá þar. Ekkert að stressa sig á þessu. Spark hér sem Þróttur á Kári. Missa boltan. Innspark sem Þróttur á. Koma Þróttarar hér. En Káa með komast inn í boltan. Koma hérna inn á völlinn. Förku sprettur hérna, frábær varnarleikur hérna hjá Kára. Tækla boltan og þessi bolti aftur fyrir innspark. Nei, hornspyrna sem Káa á. Kemur hornspyrna hérna inn á teiginn. Þetta er gegnum alla pakkan, þetta er ekki búið. Káa með boltan hérna fyrir utan teig. Halda hann á lofti aðeins. Þessi bolti út af innspark frá hliðalínu sem Þróttarar eiga. Þetta komið hérna í gangi á okkur aftur. Þróttarar geta sótt hratt hérna. Amíl hérna rennir sér eftir boltanum. Fer aðeins í markmann Káa. Allir góðir áfram. Boltinn hérna út á kant. 2-2, flott spil hérna. En góður varnarleikur, Káa ennþá þó með boltan. Já, flottir taktar hérna. Barátta hérna, boltinn upp hérna. Kattinn, en sendingin ekki hnitmiðuð. Káamenn hérna aftur upp vinstri kantinn, þetta er góður sprettur. Enda á með boltan, finnur sér félag sinna inn á miðju. Já, flottur snúningur hérna en góð vörn hjá Kára. Þá geta Þróttarar sótt hratt hérna en Káamenn fljótir aftur á boltan. Og barátta hérna, hvað endar þessi aftur fyrir endamörk, hotspyrna sem Káa fær. Finna boltan hérna og það reyna að freista þess að koma þessu bolti inn í teig og skora fyrsta mark leiksins hérna Káamenn. Boltinn hérna inn á teiginn í gegnum pakkan. Hann endar þetta, koma svo í burtu. Káamenn með boltan þó enda á hérna fyrir utan teig, síðan kemur skoti hérna en þessi bolti rétt fram í markinu, óöfnir. Já, Káamenn að vinna boltan hérna ofal á vellinum með boltan með skoti en þetta er glæsilega gert þarna í markinu. Viktor Vífill sennilega hann í markinu númer 1. Gerir vel þarna, kemur út úr aðeins framar á teiginn og handsama þennan og kemur í veg fyrir mark þarna, bara hotspinna Káa, kemur hérna inn á teiginn, boltinn, hann slærir þetta í burtu, Káamenn í burtu í bili, Káamenn halda pressunni. Káamenn aðeins ofar eins og staðan er núna, Þróttarar meira heldur en nægan tíma til þess að snúa vörn í sókn, nægur tími eftir þessu fótballaleik. Það er rétt að fara á stað hérna.
bara hérna Káa vinnur hann hérna en Amír kemur þessi burtu sýndist mér að vera koma Þróttarar hér. Sjáum Káa pressar á hátt hérna. Þeir vilja að reyna að spila frá fyrsta manni. Þróttarar spila vel hérna á milli sín. Já, pressan hérna. Dómarinn flautar hérna innspark sýndist mér. Boltinn farin út af, já. Já, Káa með taka innsparki hérna. Þeir komast inn í þetta og gera þeir að sleppa hérna í gegn eða hvað. Sprettur en fljótur tilbaka. En hörku sprettur hérna. Eden. Við það sleppi í gegn. Óöppin. Já. Kemur innsparki hérna. Komnir á boltan aftur. Elías með skotið en þessi er gripinn, vel gert. Vel gert þarna í markinu hjá Káa líka en frábært skot hjá Elíasi. Og þá kemur Elías hérna aftur en smá einhver miskilningur, gleymir boltanum hérna. Kári. Elías sýndist mér og Elías fyrir markið. Hvað endar þessi? Amíl hérna við það að komast í boltan. Heldur þú í boltan? Eða nær boltanum réttar sagt. Spilur hann síðan tilbaka, ónákvæm sending og geta Káa með komið en já, flottu varnarleikur. Kári ætlaði að finna félag sinn hann hinum megin Amíl en góð vörn hann hjá Káa, koma þessi burtu í bili. Jóhann setur boltan hérna upp kattinn. Pressa, Káamenn komast í burtu og komast á boltan hérna eða hvað. Nei, Þróttarar ennþá með hann. Já, fín hugmynd þarna, fínt spil en Káamenn komast í burtu. Barátta hérna. Kári vinnur. Settar hann á Amíl. Ára það Eden. Aftur Amíl. Sprettur hérna. Kemur boltinn hérna fram völlinn, pressa frá Káamönnum. En þessi bolti hrekkur síðan fyrir Elías þarna en vel varið í markinu. Kemur síðan hérna langur fram. Markvörður Þróttarar komin hérna langt fram fyrir markið sitt. Leita sér að einhvern til að senda og finnur Berg þar. Bergur aftur á markvörð. Viktor. Fínt spil hérna. Káa vinnur boltan hérna ofalega á vellinum. Geta þeir þá snúið vörð í sókn núna. Býtur nú við. Hvað er að gerast? Býtur nú við Þróttarar hérna á hörkuspretti. Amíl á Eden reynir að prjóna satt í gegn en flottu varnarleikur. Eden menn þá með boltan. Hvað endar þetta? Kári hérna reyndi skot síðan. Káamenn komast fyrir og geta Káamenn komið hratt hérna. Þetta er brot, hárrétt. Elías brýtur hérna. Bjarka sýnist mér sem hann brýtur á Bjarka, já. Og þessi bolti ætlaði Bjarka aftur en ónákvæm sending hérna. Endar í innsparki sem Þróttur á. Innsparki hérna, Káamenn grimmir, vinna boltan hérna ofalega. Geta þeir nýtt sér þetta. Ætla að snúa hérna með boltan en fljótur hérna Amíl átta sig og fljótur að hlaupa fram. Brot hjá honum, þetta er rétt. Og það Amíl
Amil og Eden hann að spila á milli sín. Amil með boltan, nú til vinstra megin. Kári, Amil aftur. Og Kári, en Kári með komið sér burtu, þá er það Eden með skotið og þessi bolti lekur í netið. Þær að skora, glæsilega gert. Sjáum þetta hérna aftur, fær boltan hérna. Kemur með hann út hérna, skotið og þessi hrekkur í netið. Virkilega vel gert. Og staðan hér orðin 1-0 þegar að 15 sekúndur eru eftir þessum fyrri hálfleik. Lítið eftir. Og það KM-menn koma hérna fram. Fínvartaleikur. Barátta hérna. Og hvað reyndar þessi? Já, komið sér burtu í bili. KM-menn komnir aftur á boltan. Dómarinn að líta á klukku sína og hann flautar hér hálfleik á. Tökum okkur örstuðta pásu og komum eftir smá. Já, komnir í gang hér aftur, Kári með boltan fyrir Þróttara. Og koma hér upp, eins og ég segi, barátta í þessu leik. Áttalega úrslit. Endum hér í vítaspyrnu keppni ef að innsparkið SK á. Kemur boltinn hérna upp, þetta er flottur snúningur en vel lesið hérna í vörninni. Sá hvað hann ætlaði að gera og kemur þessum í innspark. Elvar Freyr með snúningin hérna, ætlaði síðan að finna félag sinn aftur hann Elvar Freyr upp. Kantinn, Óvin. Innsparkið hér aftur. Já, enn eitt innspark. Spila hérna bara tilbaka, kemur síðan langur fram. Nú var hreinsað hennan aðeins í burtu, Káa ennþá með bolta þó og prjóna sig hérna í gegn. Veit ekki brot. Dómarinn segir boltinn,
áfram með leikinn, hann stendur bara upp, tekur skotið en vel varið. Viktor í markinu, gerir vel. Dómari leiksins líklegast ánægður með þessa skutlu. KM-menn pressa hér. Já, glæsileg barátta hérna, innspark sem Þróttarar eiga. Kemur innsparkið hérna, ætlaði að setja hann tilbaka, KM komast inn í þetta, spurning hvort þið getur nýtt sér þetta eitthvað. Kemur sendingin hérna, hann að sleppa í gegn með skotið en komast fyrir þetta. Og já, þessi bolti út af, innspark sem Þróttur á. Já, þetta rétt, Þróttur á þetta innspark. Já, smá miskilgur hérna, við fattaði ekki að það réttu sem kemur skoti hérna en vel varið. Já, Elías hérna fljótur hugsa, tók bara og sprettir upp í vinstri kantinn með skoti en vel varið. Já, KM með boltan hérna, spila honum, ætlaði að fara hana inn á völlin en komast inn í þetta Þróttara. Boltinn hérna hinum megin, flott spil milli Þróttara, ára Eden. Við erum við dómarinn búinn að flauta og hann að flauta hvað aukaspyrna hann líklegast eða innspark, sá það ekki. Já, aukaspyrna sýnist mér að Kári ætlaði að taka þessu aukaspyrnu eða hvað, nei, Kári ætlaði ekkert að taka þessu aukaspyrnu. Þróttarar koma sér í leik hérna. Já, KM-menn komast inn í þetta hérna og geta KM-menn gert eitthvað hérna. Nei, ekkert aukaspyrna, bara innspark og gerir vel hérna. Ára Elías Orri. Kemur hérna upp vinstri kantinn með skoti en ver þetta í hotspyrna sem Þróttur á. Kemur spyrnan en vel gert þetta í markinu hjá Káa, fljótur að grípa þetta. Tekur sér hann upp boltan og bombar honum fram. Hann vantaði bara menn, hann ætlaði að vera fljótur að hugsa og koma honum fram. Sá að voru margir, Þróttarar ekki í réttri stöðu. En innspark sem Káa á. Kemur innsparki hérna, skipti kant hérna, gerir vel. Næra þessum, já. Á, glæsileg, sprettur hérna. Markspyrna frá marki Þróttara. Já, sýndist þetta vera aukaspyrna en dómarinn sér þetta betur. Þurfum að treysta því. Markspyrna hér frá marki Þróttara, Viktor. Finnur hér, stutta á þægilega sendingu, spila hér. Vel á milli sín frá fyrsta manni. Var það en með flotta sendingu þarna en þessi var aðeins og langur fyrir Elmar, sýndist mér. Elmar nálægt í að ná að tækla og strauja þennan. Þá eru KM-menn að sleppa hérna í gegn með skotið en þessi bolti rétt yfir markið. Óheppinn. Tækifæri þarna. En boltinn rétt yfir markið. Og komnir í gang hérna aftur. KM-menn koma hérna og pressa, skila pressu og sér, já hún gerir það, KM-menn er komin á boltan hérna, en Þróttarar með flottan varnarleik hérna að koma þessum í burtu. Þá er það langur hérna fram frá markmanni Káa, en þessi bolti af Þróttara út af, innspark sem Káa á. Bara sjálfur kemur sér með sendingunni þetta inn á miðuna.
Já, ætla hann að taka gafnhreyfingu þeir sjá við honum. Kári finnur Elmar, en flottur varnarleikur að Káa Eden. Þessi bolti ekki nú hnýtmiður sending, innsparks að Káa á. Almar með þetta innspark fyrir Káa og barátta hér, hvað reyndar þessi Káa, hann á honum eða hvað, Kári spyrnur honum hátt upp í loft fyrir Þróttara, Káa menn með boltan eða hvað, boltin bara upp í lofti hérna núna þessa stundina, halda á lofti hérna saman og enda síðan hjá markmanni Káa sem kemur þessum bolta fram og en Káa vinnur boltan, já, setur hann síðan í baki á Eden og aftur fyrir markspyrna frá marki Káa og 8,5 mínútur eftir. Kemur boltinn hérna fram. Káa reynir að taka hann með sér, Káa maðurinn, en nær ég ekki. Áfram segir dómarinn, Káa með boltan, kemur hann hérna upp hægri kantinn, ætlar að setja hann fyrir en hittir ekki boltan og boltinn rúlar út af markspyrna sem Viktor Vívill tekur. Spurning hvort hann haldi ekki bara plani og spili bara hérna út frá fyrsta manni eða fari bara sjálfur. Já, spilar hérna út frá fyrsta manni. Geta þeir keyrt hérna upp vinstri kantinn, unnu mannin hérna úr stöðu. Kjóma með hann hérna upp kantinn. Og það er Eden. En hann slepp í gegn hérna eitthvað, nei, glæsileg vörn. Hópari vörn hérna. Geta Káa menn svo trætt í að þeir eru líka búin að vinna mann úr stöðu, en glæsileg vörn hérna. Þá eru þið að Káa, sækja þeir hér. Á, flott spil á Káa, þeir eru að sleppa í gegn eða hvað hér. Og skoti og þessir í netinu, já, já, já. Káa menn jafna. Sjáum hérna endursýninguna af þessu, fá boltan hérna. Setja hann síðan, fá boltan aftur og inn í, eða stungusending hérna og skora. Staðan hér orðin jöfn, 6 mínútur eftir þessu leik. Ég finn lykt af vítakeppni. Það er bara staðan. 1-1 hérna. Búið að hörku jafnræði með liðunum hérna. Það er ekki skrítið að staðan sé jafntefli. Þetta er bara max 1 mark hér eða þar sem að skilur þessi frábæru lið af í grísku deildinni. Káingar koma hér, Kári á Eden. Eden að sleppa hér í gegn eða hvað með skotið. Þessi rétt frammi á markinu. Óheppinn. Og hann er búinn að flauta brot eða hvað, ég sá það ekki. Ívar dómari fer og tjekkar á honum. Þjálfari Þróttara kallar Eden skipting. Fá að fara út og fá sér eitt vatnssopa eða eitthvað og sjá hvort þetta kom ekki, verði ekki allt í góðu. Sýnist að vera Amíl sem kemur inn á fyrir Eden. En nei, dómarinn hefur ekki flautað, aukaspyrnan stoppaði bara leikinn til þess að tjekka á honum. Ég held að sé rétt, hann næri alveg góðu skoti hérna, lendir á honum eftir hann búinn að skjóta. Þá koma Káamenn hérna megin. Barátta. Þessi bolti út af innspark sem Þróttur á. Elmar ætlar að taka það. Þá kemur þessi bolti tilbaka, Bergur. Vel gert þarna hjá Berg. Og það var það Amíl. En varnarleikurinn flottur hjá Káa. Frábær snúningur þarna. Kaldur að gera þetta í vörninni. Gefa honum það. Þetta heppnaðist, þá var þetta flott. Og kemur sér með sendingur þarna fram með vantaði Káamann þarna. Snúningurinn glæsilegur. Þá er það Þróttur, Kári kemur hérna upp með boltan og Kári ætlaði að finna Amíl þarna en
flottu varnarleikur. Já, sjáum vinnur vel tilbaka þarna, Hára sprett í hinn áttir að næst, neini, hann ætlar ekkert að spretta, hann bara neglir þessu fram. Fyrir félaga sinna elda, en komast inn í þetta, Bergur. Kemur saman sendingur hérna upp hægri katti, þá eru komnir hérna 4 á 3 eiginlega. Þetta er ekki brot, þetta er brot, jú. Brjóta hérna á Amíl. Það 3 mínútur eftir hérna þegar Þróttar að fá aukaspyrnu á stórhættulegum stað. Aukaspyrnan hérna, spurning hvort að Amíl takit ekki bara sjálfur og láti vaða. Sýnist að Amíl gerir sér kláran. Kemur spyrnan hérna, þessi er í vegginn. Og býtur nú við, hvað endar þetta? Erfitt að hreinsa, Káa. Sem kemur skotið hérna, en óheppið með skotið, ekki enda búinn að ná að hreinsa. Þarna kemur smá hreinsa frá Káa, en þetta er ekki búið. Þróttur ennþá á boltanum. Já, mynda bara löppir hérna langt fyrir utan og ætlar að skjóta Elías, en Káa kemst á boltan, þá geta þeir sótt hratt hérna. Glæsileg sending. Káa komast upp hérna hægri kantinn. Spurning hvort hann ná að koma hann fyrir að köttar inn á völlin, skýtur og þessi í stöngina! Þessi fór ekki inn! Ég held að þetta hefði farið inn, en þetta fór í stöngina. Frábær skyndisókn þarna hjá Káa, en óheppnir. En Þróttarar koma þó hér. Kári missar á honum, en þessi bolti af Káamannu og aftur fyrir. Markspyrna, Viktor. Hörku leikur hérna sem er nú að fá í grísku deildinni. 1,5 eftir. Já, kemur sendingin hérna, Kári leysa vel úr þessu. Kemur svo pressan hérna frá Káa, pressa hátt núna. Er að leita þessu sigurmarki. Bæði lið svo sem að því, Þróttar að koma hérna upp hægri kantinn. Þá er það Elmar. Elmar ætti að þræða hann hérna, en þessi endar í öruggum höndum hjá markverði Káa. Hann leggur hann niður. Þeir spila hérna flott á milli sín. Spurning hvort að Káa geti nýtt sér eitthvað hérna. Þróttar að komast inn í þetta, en Káamenn komast líka inn í þetta fljótt hérna, og hérna er þetta einn brot. Og dómarinn stoppar aðeins sér leikinn þegar hálf mínúta er eftir að leiknum. Ykkur einhver sem að meiddi sig aðeins á vellinum. Stoppu við leikinn, sjáum hvað gerist. Skilja allir sáttir, high five, allir glaðir. Þetta er bara hluti af leiknum, að getur óvart stíð ofan á hvernig að einhvern veginn meitt sig. Ég þekki það nú sjálfur, með mig í fótbolta. Kemur síðan boltinn hérna inn á teiginn, býtur nú við, hann er aleitt hérna, leitar einhverju samherja, ætlar að leggja boltan út, en hvað, boltinn hrekkur út til taka snertingun inn á völlinn. Það er svo lítið eftir, hvar endar þetta skotið, en þessi framhjá. Og dómarinn flautar leikinn af, við erum á leiðinni í víta spyrnukeppni. Það er að skera úr hér hver kemst í nei, ekkert í áttalega, þetta eru áttalega hverjir komast í undanúrslitin sem var að spila á morgun. Við ætlum að taka okkur örstutta pása með þær ákveði hver taka spyrnunar.
Já, sýnist liðin vera klár hér, búin að ákveða vítaskyttu og sýnist að vera Káa sem að byrja. Viktor í markinu hjá Þrótti. Nafnas í markinu hinum megin. Og það er Bjarki sem að byrja að taka spyrnu hér fyrir Káa. Bjarki skýtur en Viktor ver. Já, glæsileg markvarsla þarna hjá Viktori. Þá er það Elmar fyrir fyrir Þrótt. Viktor í markinu fyrir Káa. Hann er í þessu bolta en hann skorar. Já, Þróttur komið yfir hér eftir fyrstu spyrnu. Þá er það, sé ekki hvað stendur þarna aftan á, en Viktor í markinu fyrir Þrótt. Kemur spyrnan hérna og þessi er í stönginu inn. Þetta verður ekki mikið öruggara, þú verðan ekki þarna. Get sagt ykkur það. Manuel Neuer á milli stangur, hann ekki var í þetta. Get sagt ykkur það. Og staðan hér orðin jöfn, en Þróttur á eftir að taka spyrnu hér í umferð 2. Þá er það spyrnan, þessi er í netinu, já. Þetta var Jóhann Karelsítis sem var að taka þessa spyrnu. Kemur Þrótti yfir. Þá er það markvörðurinn sjálfur Viktor á móti Viktori. Og hann með skotið og skorar. Já, Viktor, markvörður Káa, skorar úr þriðju spyrnu Káa. Þá er það seinasta spyrna Þróttara. Ef þeir skora þá eru þeir komnir í undanúrslit. Ef þeir klikka þá er það bráðabanni. Vítaspyrnan hérna. Og þessi fer í stöngina og út. Við erum að fara í bráðabana í þessari vítakeppni. 4. vítaspyrna. Hér er það bráðabani. Kemur spyrnan hérna hjá Káa. Þessi er í stöngin og inn líka. Öruggar spyrnur hjá Káa núna. Stöngin og inn, tvisvar í röð hérna. Já, greinilega búið að æfa þetta. Þá er það Þróttur Kári á vítabútinu. Og Kári setur boltan framhjá. Og Káa vinnur og tryggir sér sæti í undan úrslitum grísku deildarinnar og spila þar á morgun. Við ætlum að draga okkur smá í hlé fyrir næsta leik, komum aftur eftir augnablik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei.
Já, farin hér á stað í þá bestu deildina, íslenska deildin. Hér erum við á velli 8 með skýrslu beggja liða. Þetta er leikur Breiðablik Óli Valur móti IR Bergur Fannar. Býður nú aðeins við Íringar að gera sér eitthvað líklega hérna en nei, Blikar koma þessi í burtu. Maður sjá, þetta er Breiðablik Óli Valur móti IR Bergur Fannar. Þetta er leikur í 8 liða úrslitum íslensku deildarinnar sem þýðir það að það er sæti í undan úrslitum á morgun fyrir sigurliði hér. Maður renna hérna yfir skýrsluna, byrjum þar á liði Breiðabliks. Þar er í markinu Elliot Atli, númer 7 Ólafur Orri, 9 Þórir, númer 11 Arnór Bjarki, 13 Bjarki Steinar, 17 Hákon Máni, Vilberg, númer 29 og ómerktur sýnist mér hérna er Eiður Óskar. Þá er það lið í Erringa, Ísak Elías, númer 44 þar, það er býtið nú við hérna, stórhættulegt en koma þessi í burtu. Já, 44 Ísak Elías, númer 16 Þorvaldur Jón, 30 Aron Þór, 90 Þorsteinn Egilsson, 18 Viktor Kári, 13 Jón Darri, 33 Júlíus Jón, 66 Kjartan Trausti og 20 Róbert Leo. Og það er að Íringar hérna búin að vera aðeins hérna yfir í þessum fyrri hálfleik, í þessum upphafsmítum, en Breiðablik næstu í hérna, þetta er Kópavogurinn á móti Breiðholtinu, skemmtilegt. Sindri tæknimaður farin að borða, svangur maður, enda langir dagar hérna á N1. Káringar hér, og hann er að sleppa hérna í gegn eða hvað með skotið, og hann verið í slána. Kjartan Trausti með þetta skot. Og Elliot Atli með frábæra vörslu þarna að vera hann í slána og aftur fyrir hotspinna sem að Aron Þór ætlar að taka síns mér. Kemur boltinn hérna inn á tegin en vel varið. Slærir þetta í burtu, þetta er ekki búið. Þannig sýnist mér að vera, já, missi boltan hann út af Aron Óabin. Annað hot sem þeir fá. Breiðhildingar. Kemur boltinn hérna fyrir, setur þetta á fjær en aftur öflugur í markinu hann á stekkur manna hæðist og slærir þetta í burtu. Þetta er ekki búið. Þeir eru ennþá með boltar hérna utan tegs en Blikar að koma sér í burtu hérna. Og þetta ekki, ég held að Viktor hefði sett þetta hérna í Blika en greinilega ekki að mati dómarans. Blikar með innsparki hér. Kemur boltið fram. Kveiknar þarna stuðningsmönnum Íringa. Fannir að garga hérna á hliðarlínunum, hvetja sína stráka áfram. Gaman að því. Og hér kemur bara skottilraunin. Hann er með þetta í markinu. Aftur var það Kjartan Trausti hérna. Búinn að eiga 2 skottilraunir í þessu leik. Og hér kemur bara langur fram en þessi aðeins og langur ætlaði væntanlega að finna Róbert Leo þarna. En fann hann ekki, aðeins og langur bolti. Á koma Breiðablik. Blikar eins og rótt kallaðir. Missa boltan hérna, Íringar grimmir hérna til þess að byrja með. Þórir. Koma Íringar. Blikar geta sótt hérna upp vinstri kattinn, spretturinn, flottu varnarleikur. Það var ekki Jón Darri. Og barátta hérna, hann er fljótur hérna. 66, kemur boltanu fyrir, skotið, þessi rétt framjá.
óöfn, Róbert Leo þarna rétt framjá eftir sendingu frá Kjartan Trausta. Kjartan Trausti er fljótur. Hörku sprettur á honum þarna. Og kemur síðan boltinn hérna út á skotið en þessi bolti framhjá óöfn. Viktor Kári með þetta tilraun fyrir IR. Vinnur boltan hérna, Kjartan Trausti, flott spil, boltinn hérna, skotið en þetta er markvarsla, vel var hérna, Elliot Atli í markinu, hann að vera góður, síðan kemur skot hérna utan að velli en þessi bolti er framhjá, markspilna frá marki Breiðabliks, það ekki, hver var það sem átti þessa skottilraun, var það Aron Þór, sýndist það, og koma Breiðablik, Aron Bjarki fær flottur snúningur hérna og glæsileg sending, kemur boltan hérna, óöfn fær boltan í hælinn hérna, Ólafur Orri en geta náðanum hérna eða hvað, já, Grimmir, Eiður síðan Eiður Óskar, hérna væntalega, þarna já, Eiður Óskar væntalega en missir boltan og kemur Þróttur. Ég held að Þróttur sé að fara að vinna svolítið með það, það er mitt gíski í þessu leik að sparka bara fram og láta Kjartan Trausta hlaupa eftir þessu, slíkur er hraðinn, getur bara hlaupa eftir öllum boltum. En Blikar hér, glæsilega gert Potar, já, geta Blikar, eru þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað? Kemur sér skoti hérna en þessi er varinn í markinu. En þessi tilraun frá Ólafi Orra sýndist mér. Hörku tilraun, já, Ólafur Orri með þessa tilraun. Já, koma íringar. Já, ætla að snúa þarna, missi boltan, komnir á boltan. En íringar fljótar ná honum aftur, koma síðan með boltan fram hérna, ætluðu að finna Róbert Leo, en Blikar komast inn í þetta. Blikar eiga þetta innspark. Nei, íringar eiga þetta innspark ætlaði að segja. Og sitja hérna upp hotni en já, góðu varnarleikur, hann skýlir bara boltanum út af. Vel gert þarna í vörninni. Hákon Máni sýndist mér að vera sem að, nei, ekkert Hákon Máni, þetta var Vilberg sem skildi boltanum bara þarna út af, gerði vel. Flott spil hérna hjá Blikum. Þórir, þessi bolti ætlaður Þóri en komast inn í þetta íringar og þá er þeir að komast hérna í gegn eða hvað. Já, frábær varnarleikur, hotspinna, já. Þetta er glæsilegur varnarleikur hérna. Róbert Leo var að fara að munda skotfótinn en þá kemur hérna frábær varnarleikur. Kemur síðan boltinn hérna fyrir úr hotspinnunni en þessi gegnum pakkan og lekur framhjá. Markspilna frá marki. Breiðablik. Já, ætlaði að koma hérna, hann rennur á vellinum óöfn. Já. Þórir. Gísli. Fyrirliða bandið hjá Blikum í þessu leik. Og þá var það íringar. Engin. Já, Þórir hérna á spretti. Hann er að komast hérna. Setur sem boltan inn á vellinni, flottu varðleikur nær að skilja löppin eftir hann að ná að vera fyrir þessu. Þá er það Róbert Leo. Róbert Leo nálgast sparkið og síðan bara með skotið í stöngina. Þetta fór í stöngina og síðan í hina stöngina hinum megin. Stöngin út. Þetta var hörku tilraun. Óheppinn hérna með skotið. Stöngin bjargaði ekki Blikum hérna í einu sinni, heldur tvisvar. Þá koma Blikar, kemur hárbolti hérna. Ólafur og Hákon hérna að reyna að spila sína milli. Og íringar komast inn í þetta. Koma með boltan hérna yfir. 8 myndtöku fólki. Halda þessu inn á þeim. IR segi ég, komast inn í þetta. Kemur sér hérna langur fram. Liggur þarna með skotið en hann ver í markinu. Ísak
Elías sýndist mér að vera þarna, já, sem átti þessa tilraun en Elliot Atli í markinu gerir mjög vel. Og það Íringar Íringar Kjartan kominn inn í gegn og Kjartan skýtur en hann ver ennþá. Elliot Atli heldur betur búinn að verja það á nokkra. Kjartan Trausti þarna og kominn í gegn. En þvílík markvarsla og þvílík skemmtur sem við erum að fá hérna íslensku deildinni, enda svo besta. Parátta hérna, innspark sem IR á afsakið. Maður var alveg ruglaður hérna á þriðja degi, búinn að lýsa liðum víðs vegar frá landinu. Ekki vona að maður ruglist aðeins. Blikar koma bara með boltan hérna langan en enginn þarna og markspyrna frá marki Íringa. Reyna að sjá aftan á teginna hjá IR hvað númer við erum með. Hvort það sé Þorvaldur, sýnist þetta að vera 16 hann á stuppu svona allan en ég sé það ekki almennilega, þetta er svo lítið. Og kemur hérna út úr markinu og spyrnir langt. Og spurning hvort að Íringa getur gert eitthvað hér. Hörkusprettur hérna, Viktor Kári hérna og koma síðan sendinguna hérna inn á völlin. En barátta hérna heldur boltanum inn á og gerir vel. Og núna Íringar kemur hérna langur fram frá IR. Þessi bolti skoppar út af. Innspark sem Blikar eiga. Komum Blikar. Barátta hérna, annað innspark sem Blikar eiga. Koma Blikar hérna, skoti á fín tilraun Ólafur Orri. Fín tilraun hérna. En þessi bolti framhjá. 2,5 mínúta cirka hér eftir að þessum fyrri hálfleik. Þá koma Íringar og boltinn hérna fyrir en aðeins og innalega þarna og endar hjá Elliot Atla. Býtum nú við boltinn, 2 boltar hérna inn á vellinum. Ég var ekki viss hvaða bolti það var en boltinn, rétti boltinn fyrir markið og þeir skora. Kjartan Trausti sem skorar. Ég vissi ekki hvað var að gerast þarna, ég horfði á vitlausa bolta fyrst. Síðan kom rétti boltinn fyrir markið og mark. Skemmtilegt, sjáum þetta hérna aftur, voru 2 boltar inn á vellinum, þetta truflaði með aðeins, var ekki alveg viss. En Íringar komnir yfir. Ekki brot, jú, brot, hárrétt, brotið hérna á Kjartani Trausta. Spilna hérna, Viktor tekur þetta, setur þetta bara í átt að markinu. Spurning hvort þið ná ekki einhverju frákast eitthvað. Frákast í endar hjá þeim og skotið en hann er glæsilega varið. Kjartan Trausti aftur að skjóta þetta en Elliot Atli búinn að verja á ansi marga þarna, búinn að gera mjög vel. Hotspinnan, kemur hérna boltinn inn á teginn, skallaði upp í lofti, barátta hérna, skallinn. Blikar ná að skalla þetta aftur fyrir. Hotspinna hinum inn á vellinu núna. Kemur hotspinnan hérna inn á teginn og Blikar komið sér í burtu. Koma Íringar, boltinn inn á teginn og skotið en þessi ekki á markið óöpinn. Frábær tilraun Júlíus Jón með þessa tilraun fyrir Íringa. Þetta hafi verið Kjartan Trausti sem átti sendinguna þarna. Þá notar Ívar dómari
tíman og flautar í hálfleik. Við ætlum að taka okkur örskamma pásu. Já, seinni hálfleikurinn farinn hér í gang í viðureign IR og Blikar. Bíður nú við Blikar að koma hérna upp kantinn. Þetta er frábærlega spilað, IR að skjóta, þetta er glæsilega varið, þetta er ekki búið. Hvað endur þetta? Boltinn enda á þetta fyrir utan en þeir ná að bjarga í bili. Þvílík byrjun á seinni hálfleik. Íslenska deildin að gefa þvílíkur leikur. Og Blikar aftur á boltan hérna. Reynir að snúa og tekur skoti, já, hann dæmi brot, ég held að þetta sé rétt. Broti hérna á Hákoni Mána. Spurning hvort að Hákon Máni segi ekki bara brot hjá mér. Ég ætla að fá að taka. Finnst það líklegt. Og finnst líklegt að hann setja þetta bara á markið. Býtu, já, hann var að koma hérna lítið tvugl og hvísli á mér. Ég held að það sé mark. Ég var að heyra. Veit ekki hvort það sé að ljúga eða ekki. Komumst að því hér. Aukaspyrna hérna á stórhættulegum stað. Kemur spyrnan hérna og býtur nú við. Nei, þessi bolti út af innspark sem annað innsparkið sem Blikar með boltan hérna. Getur gett eitthvað hérna, kemur sér skoti hérna en þessi bolti rétt fram hjá Hákon Máni. Hörku tilraun hérna. Markspyrna hér, spila hérna stuttan. Blikar komast inn í þetta hérna hvað. Þessi bolti út af, markspyrna frá Blikar aðeins ofan á hérna í byrjun seinni. Alveg svo íringar voru aðeins ofan á í byrjun fyrri. Íringar komni með hann hérna, en pressan hjá Blikum, hörku góð. Spurning hvort hann skilir sér hérna. Kemur síðan hérna langur fram. Blikar að bytta að vinna boltan hérna ofan á vellinu. Næst búið að hlaupa dómara niður hérna. Svo mikill ræsingurinn hér. Og bara átta hérna, en já, Blikar koma þessi hérna fram. Og hvað endar þetta? Já, markvörður IR mátti ekki taka hann hérna með höndum upp á óbeinu aukaspyrnu en hann setur boltan bara út af innspark sem Blikar eiga. Heiður Óskar hérna sýnist mér, kemur með þetta innspark. Þá er það Aron Bjarki. Aron Bjarki skýtur bara marki en þessi örugglega varinn hérna. Og það er ekki Þorvaldur Jón, held ég hafi séð á Þorvaldur Jón hérna í hálfleik í markinu hjá IR. Já. Kemur hérna langur fram. Og við það að sleppa hann í gegn.
Í staðinn eru Blikar komnir hérna 2-1. Þetta glæsilegu varnarleikur. Já, það var flottur varnarleikur hérna. Og Blikar hér missa boltan út af innspark sem IR á segi ég. Það var Jón Darri hérna í vörninni sem að varðist vel hérna 2-1. Blikar komnir hér aftur á boltan. En IR-ingar reyna að snúa hér sókn í vörn. En flottur varnarleikur hjá IR. Nei, hjá Breiðablik segi ég. Og koma Blikar. Aron Breki með boltan hérna. Alltaf vera vitlaust hérna. Máfum líka. Vilja fá að vera með. Markbyrna. Marki. Já, taka þetta stutt. Fá sig að pressu hérna á sig. Við það tapa boltanum. Blikar komast á boltan hérna. Já, 19,5 mínúta búin hérna. Sparkið hér sem Blikar eiga. Já, barátta hérna. Það var Aron og hvað er þetta? Íður Óskar en frábær varnarleikur hérna. Komast fyrir þetta í tæka tíð. Innspark sem Blikar eiga. Vilberg tekur það og kemur í leik. Þá er þetta Blikar að spila hérna. Hákon. Veitum við, já. Dómari dæmir á þetta. Þetta er brot, þetta er rétt held ég. Sparkar hérna óvart í hann. Vilja verk. Þá koma Blikar, ætla að reyna að þræða hann upp hægri kantinn en komast fyrir þetta innspark sem Blikar eiga. Innsparkið hér að koma meira stað hérna, barátta, hvað endar þessi? Já, IR-ingar komið sér burt í bili, kemur sér skot til hann hérna bara en þessi framhjá Þórir með þessa tilraun fyrirlið. Kemur langur hérna. Og hann er að sleppa hérna bara í gegn, hann er sloppinn í gegn en markvörður Blika vel vakandi og kemur langt út úr markinu hérna. Já, glæsilega gert, kemur þessum í burtu. Í bili, þessi kemur skotið hérna. Urðuðilg markvarsla! Hann er að hlaupa tilbaka. Kemur skotið, hann heldur áfram að hlaupa og fleygir sér á boltan. Þetta var alvöru markvarsla og alvöru úthlaup. Glæsilega gert. Hotspinna hér. IR tekur og þessi bolti inn á teginn og þetta er mark. Já. IR að tvöfalda forystu sína. Það var Aron Þór sem skorar eftir hotspinnu. Það sem ég er að segja, hotspinna á þessum stað. Á þessum velli alltaf einhvern veginn hættulegri en aðrar. Koma Blikar. Já, flottur snúningur hérna en lesa þetta. Varnarmenn, Þróttara. Og boltinn hérna pingpongast hérna á milli en býttu nú þetta þetta hérna fyrir. Kjartan Trausti með skoti, glæsilega varið, hotspinna sem IR fær á sama stað á áðan, hann kom upp mark rétt aðan. Kemur, já, fastur Lár og lætur að fara, þetta var lúmst og hvað endar þetta í markspinnu. Þetta var skemmtileg útfærsla, kemur fastur Lár, fyrsti maður hoppar yfir hann og verður darra dansinn á teiknu í kjölfarið. Reddaðist allt fyrir Blika í þetta skiptið. Brot, þetta er hárrétt. Aukaspyrna hér sem IR á.
Kemur hérna bara fastur en þessi bolti framhjá. Markspyrna frá marki. Breiðablik. Stuttur bolti og þeir komnir hérna með skotið en þessi hitt hann ekki almennilega en boltinn bara rétt framhjá þarna. Frábær tilraun. Blikar spila hérna stutt frá marki, fá pressu á sig, koma sér burtu í bili, en eru komnir í boltan, já, þetta er brotið, þetta er hárrétt. Brotið hérna á Viktori Kára. Aukaspyrna hérna á hættulegum stað, er í Eringa. Ekki Viktor Kári sem bara tekur þetta sjálfur. Sýnist það. Kemur hérna á boltan, skýtur í vegginn, fær hann aftur og aftur skotið en vel varið þarna í markinu. Kemur fljótur að koma boltanum fram, koma Blikar. Spurning hvort að þeir geta nýttir þetta eitthvað að vera svona fljótið fram. Nei, Íringar hörku fljótið tilbaka líka og spyrna hérna Blikar boltanum út af innspark sem ég er á. Já, kominir hérna, gáka aftur, Blikar. Sprettur hérna hjá Blikum en Ólafur Orri missir boltan hérna aðeins frá sér en Blikar fá innsparkið. 5 mínútur hérna eftir þessum leik. 5 mínútur eftir, eins og ég segi, þegar innsparkið kemur hérna. Síðan skottilraun hérna og hvað ver hann hérna, missir hann aðeins undir sig, skotið frá Ólafi Orra en ver hann sem betur fer þótt að missa hann undir sig og fer í hornspyrnu sem Blikar fá. Kemur hornspyrnan, skallaði þetta í burtu en ná boltanum hérna Blikar haldunum að glæsileg pressa hérna. Robert Leo pressar hann hérna, kemur hann út af innspark sem Blikar eiga en taka þarna mishefna þríhyrning innspark núna sem vera að koma með kræsingar hérna í bílinn til okkar. Heit vafla með súkkula og rjóma, tökum þessa eftir leik og heit ostaslaufa líka, þökkum fyrir þetta. Koma Blikar og skotið en vel varið í markinu. Þorvaldur Jón ver þetta, kemur síðan með hann fram hérna. Ná síðan að pota í hann meira, kapplöpum boltan. Ísak Einar hana, nei Ísak Elías ætlaði að segja ásakið. Það var það Blikar spyrna þessa bolta, næstu búinn að skjóta í mávinn hérna. Loftbolti hérna. Endar í innsparki sem IR á. Það var það flott spil hérna, já Íringu þeir eru að sleppa í gegn og hvað gerist, skoti í stöngina. Óheppinn. Skoti í stöngina þarna, varðan ekki í stöngina, þetta er bara skoti í stöng, markspyrna, hárrétt. Já, Ívari, dómara, 2,5 mínútur eftir. Tími fyrir 2 mörk alltaf, get sagt ykkur það, annað eins hefur sést hérna á þessu geðþækkanum og hérna eru Blikar að sleppa í gegn og skotið en þessi er rétt framhjá, óheppnir. Hefði heldur betur hleypt lífi í þessar seinustu 2 mínútur ef þessi hefði farið í netið. Kemur boltinn fram hérna. Þeir eru að sleppa í gegn hérna, Íringar, en nei, þessi bolti.
Innspark hér sem Blikar eiga. Koma þessum inn á völlin. Missir hann að undir sig, þá geta Íringar komið hér. 1-1 og árekstur þarna, flottu varnarleikur hjá Blikum. Blikar með boltan hér, Grimmir koma sér boltanum fram og byttu hann lúrir þarna en vel vakandi í markinu. Þorvaldur Jón. Og í kjölfarið eru Íringar komnir hérna en skotið hérna mátt lítið. Þannig að Blikar, þetta er bara fram og tilbaka hérna þessa stundina. Lítið eftir en Blikar komast hérna. Spurning hvort það geti komið boltanum fyrir eða hvað, missar hann aðeins frá sér, óheppinn. Og Íringar sparka fram. Blikar og Blikar hérna, sendingin aðeins fyrir aftan hann, nær þessum, já. Með 2 inn í teig, þetta er náttúrulega bara brot, ítir honum bara. Spurning hvað gerist hérna, já. Þetta er bara hárið, þetta er bara brot. Aukaspyrna rétt fyrir utan teig þegar tíminn er að klárast hér. Veggur, kominn í vegg, aukaspyrna, kemur hérna, hleypur á boltanum, spyrnir og þessi í gegnum allar baka þeir bjarga á línu, þetta er ekki búið eða hvað rendar þetta, er þetta ekki hornspyrna eða hvað? Nei, ekki neitt því að tíminn er búinn. Við taka okkur pásu, fá okkur vöfflu, takk fyrir. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Já, Ári komin hér í næsta leik. Það er Breiðablik. Alli Jóman. Andri ætlaði ég að segja, afsakið. Var að lesa hérna annað blað á móti Fram 4. Við erum mætt, við erum í bestu deildinni. Alli er okkur best. Við erum með hér skýrslu beggja liða. Förum yfir það hérna eftir augnablik, sjáum hvað gerist hér.
Hjá Fram er númer 4 Alexander Ísar, númer 6 Þórður Guðjóns, númer 11 Theodor Helgi, númer 15 Kolbeinn Kári, númer 32 Tómas Franklín, númer 19 Görkem, númer 40 Sævar, númer 98 Magnús Sævar, hann er í markinu. Koma er hér skotið og aftur frábærlega varið. Og þá rennum við hér yfir lið Breiðabliks. Þar er númer 23 Aron, ja, ekki bara hann, heldur 2 í viðbót, annar 23 Halldór og Benjamin er líka númer 23. Svo kemur Emil númer 7, Alexander númer 28, Oliver númer 7, Nanok númer 17, Jóhannes númer 5 og ja, aðstoðarþjálfari í dag númer 9 Stefán. Aðstoðarþjálfari, hann er meiddur, stýrir strákunum á hliðarlínunni. Ekki alveg vita hver er í markinu, ég reyna að komast að því. Þetta er augnablik. Já, koma blikar. Þessu hefur verið farin út af. Langur hér fram. Koma framarar. Boltinn hér inn á teiginn og Alexander með hann. Setur hann inn á teiginn og hér er færi og skot og þær eru bara að skora hér. Frábær sókn, Alexander setur hann inn á teiginn og Tómas lúrði þarna á fjærstönginni. Setur hann í netið, staðan orðin 0-1 fyrir Fram. Leikur 9. til 16. sæti. Takka Sindra fyrir. Þá koma blikarnir hérna hinum megin. Já, hvað? Jú. Ennþá með hann. Nanok. Benjamin, en Görkem hreinsar þetta út af. Halldór með sendinguna fram á Aron segi ég. Þessi aftur fyrir er þetta ekki hot, sýndist það. Kemur hotnið þessi inn á teiginn, frábærlega varið hjá Magnúsi. Kemur Görkem. Langur hér fram og hér er tækifæri fyrir Framara. Alexander sloppinn í gegn. Hann stoppar hana. Og frábær varnarleikur hjá Alexander. Kemur innsparkið og boltinn inn á teiginn. Görkem fyrir þessu, kemur svo sjálfur hér. Ennþá með hann, nei. Flottu varnarleikur hérna. Sýndist að vera Nanok, ég er ekki alveg viss að. Flott spil hér og skotið, þessi er inni. Þessi var inni, frábært mark þarna. Var þetta ekki Oliver sem átti skotið þarna? Glæsilega gert hjá Blikum. Þeir eru búin að jafna hér leikinn. Já, 6 mínútur búnar að þessu.
Við mættum fá nóg af mörkum hér. Það er staðfest. Langur hér fram. Alexander nær honum hér, heldur honum inn á. Og svo hörku barátta hér, endar hjá Oliver. Æ, heldur, er tveir þarna númer 7. Held að sé Oliver sem er með þessa þarna bleiku húfuna. En það er rangt hjá mér, á leiðrétti ég það. Leiðu ég áttum á því. Koma framarar hér. Flottur bolti á Þórði þarna. Missa hann svo út af smá óhefni þarna. Barátta hér á miðjunni. Aron vinnur hann. Hörku barátta hér. Framarar eiga þennan. Og Alexander á Görkem sem er ennþá með hann eða hvað? Nei, Aldo búinn að vinna hann. Og Alexander Blikar í pressu hér. Theodor setur hann bara tilbaka á Magnús. Yfirvega hjá Frömmeru. Og þeir eru að sleppa hér í gegn eða hvað. Vinna hér boltan. Og hvað endar þetta? Komnir inn á teiginn og skotið. Það er varið. Já, frábær varsla hana. Var það ekki Þórður sem átti skotið? Görkem vinnur síðan aukaspyrnu hér. Setja væntanlega bara inn á teiginn. Spyrnan inn á teiginn frá Theodor, en þessi endar í. Nú er komin einhver annar í markið hjá Blikum. Alveg ruglaður í þessu. Engin númer 1 á skýrslu hjá mér. Nú má Blika spila frá fyrsta manni hér. Já, vel spilað. Og sjáum við baráttuna hérna milli manna. Görkem gerir þetta vel. Og hér eru Framarar að vinna hann hátt á vellinum. Þórður með hann hér. Já, fínasti varnarleikur hérna hjá Alexander. Þá er það Jóhannes, góðinn inn á hér. Og svo langur hér fram á Aron. Og setur hann hér tilbaka. Já. Það held Emil. Bleika húan allavega búinn að fjúka. Þá er fólki í flest. Halldór. Og hér skotið, þeir henda sér fyrir þetta. Síðan barátta hér boltan. Og Þórður hreinsar þetta bara hérna út af. Öruggur. Kemur innsparki hér. Og býðum við hvað gerist hér. Alexander í hörku baráttu við Jóhannes þarna. Og Jóhannes vinnur hann síðan aftur, kemur hann á Halldór. Halldór upp teiginn. Og hér skotið og þessi er í netinu. Já, já. Frábært skot þarna hjá Emil.
Glæsilega gert þarna. Blikar komnir hér yfir í þessum hörku leik hér. Já, fram og tilbaka hérna augnablikinu. Kemur Alexander fyrir fram, hann kominn inn á teiginn en fínn varnarleikur hann hjá nafna hans. Já, brot hér. Spyrna væntanlega hér inn á teiginn. Boltinn hér fyrir. Og hér bara átt að Görkem vinnur hann. Og þessi fyrir hér út fyrir, já. Framarar eiga innsparkið. Og svo langur hér fram og Alexander í færi eða hvað. Kominn hérna rétt fyrir utan teiginn með skoti! Frábærlega varið í markinu. Glæsilegu sprettur hann líka hjá Alexander. Og býðum við hér Görkem og skotið annað horn eða eitthvað. Nei, taka hann og þessi er varinn. Já, koma Blikar. Þórður. Vel gert hjá Þórði hérna. Hann með hann fram og glæsilega gert. Nær Kolbeinn þessu. Aðeins og langur, alltaf skallan hann fyrir hann. Fínasta hugmynd. En aðeins og langur. Alexander búinn að vinna hann hér aftur eða hvað. Nei, góður varnarleikur hjá nafna hans þarna. Það verður bara aftur búinn að vera þeirra á milli í þessu leik. Verður gaman að horfa í seinni. Og nær Emil þessu. Nei, gerir það ekki. Markspyrna er það. Framarar hér að sleppa í gegn. Alexander með boltan en vel gert hjá Jóhannesi. Snöggur að koma sér á baku boltan. Alexander aftur baráttunni við Jóhannes. Hér hefur Jóhannes betur komið inn á teiginn. Nei, Alexander segir en það er varið. Hvað endaði þetta? Kolbeinn í Görkem hér á Alexander sem er komin í færi eða hvað. Frábær varnarleikur hjá Jóhannesi. Hornspyrna hér. Boltinn inn á teiginn. Görkem aftur hérna út en góður varnarleikur. Svo boltinn inn á teiginn en gegnum allan pakkan. Þá flautar dómarinn hér til hálfleiks hjá okkur. Fá okkur kaffi og krókant. Komið smástund.
Seinni hálfleikurinn komin í gangi hér hjá okkur. 2-1 fyrir Blikum. Biðja kamerumannum fókus hérna. Þessi alla leið tilbaka á markmann Blika. Síðan langur hér fram. Bleikahúan komin aftur. Þetta viljum við sjá. Hendinni af hana í. Og býði hér er skotið. Frábærlega varið. Það var Kolbeinn sem átti skotið. Hana. Frábær markvarsla. Oliver hendi af sér bleikuhúni í seinni hluta fyrri hálfleiks áðan. Ég er hrifinn á húni. Hrifinn, hann er búinn að hendin upp aftur. Koma Blikar. Skiptingin hér. Já, Aron. Hann er í baráttu þarna við Theodór. Og hvar endar þetta hér fyrir utan? Vel gert þarna hjá. Var þetta ekki Nanok? Sýndist það. Það var það Jóhannes. Emil og Nanok. En þeir hreinsa þetta vel gert. Og boltinn hér inn fyrir og Emil kom tánni í boltan hann en skóplar honum yfir. Flott spil hann hjá Blikum. Virkilega vel gert hjá Blikum hann. Já, Blika með smá pressu hér og núna Oliver. En frábær varnarleikur hjá Þórði hann. Oliver búinn að vinna hann aftur hins vegar. Og hér tækifæri fyrir Framara eða hvað. Hér koma þeir. 3-3. Og Kolbeinn kemur honum hér áfram á Alexander. Hann skiptir hér kant. Nei, ekki að halda þessum inn á Tómas. Aðeins og fastur bolti frá Alexander. En Alexander kominn hér með hann á Kolbeinn. Hvað gerir Kolbeinn hér? Vinnur hann aftur, vel gert. Og Sævar. Smá stopp hérna. Mittu maður. Takast hér í hendur, þetta var alveg óvart. Heiðursmenn, báðir tveir. Takast bara hér í hendur. Sævar. Og Sævar aftur með hann hérna. Hálofta bolti. Kolbeinn í baráttunni hér. Já, heldur bara á lofti hérna skemmtilegt. Þá er það Alexander. Já, Tómas. Tómas ennþá með hann. Setur hann á Kolbeinn. Kolbeinn ætlaði að finna félaga sína hana, gekk ekki. Þá er það Framarar búin að vinna hann aftur, komnir hér inn, rétt út á teginn en góður varnarleikur hjá Blikum. Þá er það Þórður að vinna hann hér aftur, nei Oliver hirðir hann á honum en Kolbeinn snöggur að vinna þetta aftur. Alexander hreinsar svo en þá er það Oliver, setur hann fram á Aron sem er í kapphlaupi en Theodór hefur betur. Langur síðan hér fram hjá Magnúsi. Nanok fyrstur á hann hér, ennþá með hann. Þá er það Alexander á Tómas.
tækifæri hér fyrir Framara eða hvað? Tómas, góðu varnarleikur hjá Alexander. Nóg eftir af þessu leik. Fyrir mark eða mörk, ég ætla að giska á mörk. Þá er það Alexander kominn inn á teiginn, setur hann hér fyrir en það er varið. Stilla blikar hér upp. Emil keyrir hér sjálfur, missir boltan, Ára Sævar. Setur hann á Kolbeinn. Flottur varnarleikur hjá Nánok. Síðan Alexander sem hreinsar. Hvað endar þessi hjá Emil sem skiptir hérna yfir á Ólífur eða hvað? Nei, flottur varnarleikur. Sýndist að vera Theodor hérna sem tókst að hreinsa þetta. En þá er Emil aftur. Tveir blikar inn á teignum. Magnús gerir þetta vel í markinu. Hreinsar þetta frá. Og hér langur fram. Og Alexander að vinna hann hér. Hvað? Nánok kemst inn í þetta. Frábær vörn hana, kemur þessu í horn. Og boltinn hér á fjær og yfir allan pakkan. Virðist það fara í blika hana. Og boltinn hér inn á teiginn. Og Þórður vissi ekki af Alexander hana fyrir aftan sig, tekur hann. Og þessi aftur fyrir. Koma blikandi. Ólífur. Góður varnarleikur. Enn einu sinni hjá Framarum. Og það Emil. Já, Görkem gerir þetta vel. Já, Alexander vel gert hjá honum, en já, heldur í hann. Það er hárrétt. Þetta ekki Halldór, sýndist mér. Sýnist Tómas ætla að taka þetta hérna. Ég giska hann lúðri þessu bara á markið. Kemur Tómas. Skottíð, en það er varið. Kemur Emil. Tækifæri fyrir blikana hér. 2-2. En menn er að skila sér hér. Görkem kemst inn í þetta, gerir þetta laglega. Magnús með eitt langan hér. Tækifæri fyrir þá bláklæddu. Alexander skiptir hérna yfir Görkem og þeir Tómas saman hana. Komin inn á teginn, Kolbeinn með skotið og þessi er inni. Framarar jafna hér leikinn. Kolbeinn Kári skorar hér. Jafna leikinn. 5,5 mínúta eftir og nóg eftir að gerast hérna. Ekki fara neitt. Görkem meðbyr með Framurum hérna eftir markið. Ætlar að nýta sér þetta. Görkem inn á teginn á Alexander. Alexander dansar hérna inn á teignum. Kemur honum á Görkem sem skorar. Já, já. Görkem kemur hérna inn á völlin. Setur hann síðan á Alexander sem dansar hann aðeins með hann. Fær hann síðan aftur og setur hann. Framarar ekki lengi að snúa þessu sér í vil.
Staðan orðið 3-2. Sagði ykkur að það kæmu fleiri mörk í þetta. Vissi það. Þá hinum megin Nanok á Emil aðeins og vinnalega og Magnús hirðir þetta í markinu. Líkur leikur sem eru með í höndunum hérna. Ára Tómas. Tómas á Alexander. Setur hann á Görkem sem ætlar að finna hann aftur. Fín hugmynd. En gekk ekki í þetta skipti. Þá það Görkem hér en góð vörn hjá Jóhannesi. Alvöru barátta hér. Og Tómas. Já, allt í lagi að reyna þetta. Blikar að fara að færa sig ofar á völlin. Freista þess að jafna þetta. Og Tómas að vinna hann hér inn í teig. Blika. Hvað gerist hér? Emil vinnur hann. Þá tækifæri hér fyrir Blikana. En Kolbeinn vinnur hann, setur hann á Görkem. Nanok vinnur hann jafnóðum af honum. Smá flækjufótur hann að óheppinn. Nanok. Framarar vinna hann hér. Kolbeinn og Alexander. Þórður búinn að vinna hann. Eða hvað? Nei, jú, þetta var ekki flauta á okkar velli. Það var flauta á öðrum velli. Það var Görkem. Kemur hérna inn á völlin, fer í skotið en það er varið. Boltinn hér inn á miðjuna. Á Emil. Flott spil, Benjamin. Og Benjamin sleppir gegn eða hvað, nei. Görkem kemur stóru tán í þetta. Ára Tómas. Tómas á Þórð. Þórður að reyna að finna hann aftur. Benjamin kemst inn í þetta. Þá er tækifæri. Hinum inn. Emil, er hann að sleppa í gegn hér eða hvað? Nei. Teðadómi frá bara vörn hana. Kemur sér fyrir þetta. Görkem hreinsar svo bara hérna upp. Þá er það Alexander. Alexander og Alexander sem eru í baráttu hér. Og hotspinna, eða markspinna. Reka káringar aðeins frá stönginni hana. Boltinn hér kominn í leik. Og Benjamin með hann fram hér. Theodor Helgi er þar. Og Magnús og með hann hérna langan fram. Görkem kemur honum á Tómas. Og þá er Alexander. Kemur honum á Kolbeinn. Kolbeinn setur hann yfir á Þórð. Hann er með skotið og hann verður þetta í markinu. Hotspinna. Hver að verða síðastur. Setja sitt mark á þennan leik. Kemur hotnið en hann grípur þennan örugglega. Það þarf hann að fara að koma þessu fram, gerir það. En vel gert hjá Sævari hana. Görkem kemur hann aftur á hann hér. Og Emil á Nanok, aftur Emil. Og ná Blikar að gera eitthvað hér, nei. Theodor með flotta vörn hana, ára Görkem. Kemur hérna bara sjálfur og fer í skotið, þessi er framhjá. Og þá flautar hér dómarinn til leiksloka hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu, ná okkur niður og komum með til smá stund við næsta leik.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, ég er farin hér á stað með næsta leik. Aðeins seinir inn. KR á móti Fylki. Kólumbíska deildin. Við erum hérna leikskýrslu Fylkis manna. Það er í markinu Patrik Nói, Róbert nr. 64, Veigar Óli nr. 6, Elvar 28, 35 Pétur, Jó 22, Kakper nr. 10, 27 Máni, Nasím nr. 7. Ég ætla að reyna að lýsa þessu hérna. Þetta er, eins og ég segi, leikur í kólumbísku deildinni. Ég ætla að fletta eldsnöggt hvað er verið að keppa hérna. Sýnist þetta að vera bara seinasti leikur í riðli eða hvað. Ég er ekki alveg klárað að þetta er eitthvað að stríða mér hérna. En allt í góðu með það. Það er hér
Fylkismenn koma þessum hérna framvöllin en hittir hann illa, óheppinn, innspark sem KR á. Bragi reynir hérna að lesa aftan og treyjur bara KR-inga sem við erum ekki með neitt fyrir þá. Spila hérna KR-ingar, flott spil. Geta komið boltanum hérna fyrir og síðan skotið, en þessi er rétt yfir markið. Flott tilraun. Alls ekki vitlaust. Hérna bolti fram, KR komast inn í þetta sem kemur bara skotlátt utan af velli en þessi rétt yfir markið slekkti stöngina þarna. Já. Það er Árbær á móti Vesturbæ. Það er slagurinn hérna sem við erum að fá. Koma Fylkismenn hérna. Veigar Óli á boltanum. Fer af Fylkismanni hérna í lokin og KR-ingar eiga innsparkið. Hann fer sjálfur hérna. Fer síðan aftur að Fylkismanni út af annað innspark sem KR á. Innsparkið hérna. Fylkismenn komast á boltan, koma fram. KR-ingar. Vinna boltan aftur. Já, yfirvegar hérna í markinu. Kemur síðan pressa hérna. Vinna boltan. Var það Máni. Máni með boltan og það Máni fyrir niður. Ekkert á þetta segir dómarinn áfram leikinn. Já. Kemur síðan markurinn KR-ingar hérna með hann langt fram en komast inn í þetta Fylkismenn. Fylkir komið á boltan. Það var það Veigar Óli aftur. Hann á vinstra megin. Pressa hérna og sem kemur Magper Örku barátta hérna. Fylkir komast hérna á boltan. Innsparkið sem Fylkir á. Róbert sýnist mér sem tekur þetta á fyrir Fylki. Kemur hérna bara skottilraun inn en þessi tilraun frá Elvari en aftur fyrir endamörk. Markspyrna frá marki KR. Koma hér, boltinn hérna upp á Nóa. Nói inn á völlin en ekki nú nýtt mjög sendi í óheppinn Nói þarna. Þannig koma Fylkismenn, Veigar. Og Elvar sýnst mér á bara óti þarna Elvari á rétt. Spinnan. Það sýnist þeir alltaf bara láta vaða marki bara. Kemur hérna skotið, KR-ingar komast fyrir þetta. Geta þeir sótt hratt hérna KR-ingar. Kemur langur bolti fram á bolti hérna langt yfir á næsta völl.
Máni sittur hann út af einsbak sem KR á. Brot þarna fer hátt með lappina. Rekst þarna í hann og aukaspyrna sem KR fær. Aukaspyrnan hér sem KR á. Kemur hérna. Búið að flauta, kemur spyrnan hérna, þessi bolti á markið en vel varið hérna. Patrik Nói í markinu með þetta á hreinu. KR fljót til að taka þetta, koma hérna, setja boltan inn í teginn, hittir hann ekki, fær aðra tilraun og þessi bolti hérna fram og tilbaka en boltinn að varnarmannu aftur fyrir annað horn. Boltinn hérna fyrir, þetta ekki búið skoti en þetta vel varið á Patrik Nói, gerir vel að það. Flottur snúningur hérna, færi boltan vel hérna. Það kemur bara skotlátt utan á velli en þessi bolti er framhjá. Ragnar Hreinsson hérna. Þessi bolti endar hérna bara aftur fyrir markspyrna frá marki. Fylkismanna. Elvar tekið brot, jú, dómarinn flautar þarna, þetta er rétt. Kasper sem brýt, nei, ekki Kasper sýndist mér, hver var þetta? Bara í steit hérna fyrir KR, ætlar að taka þessa spyrnu. KR-ingar, en komast fyrir þetta. Og sér kemur boltinn hérna á KR-ingar. En þessi fyrir að varnarmanni og aftur fyrir, þetta er hornspyrna sem KR-ingar fá. Horn, hárið. Kemur hornið hérna, eða hvað. Já. Kemur boltinn inn á teginn, þessi í gegnum allan pakkan. Dómarinn flautar innspark sem KR á einhver, nei, eða hvað. Veit ekki hvað er að gerast þarna. Fylkismenn. Koma þessum í burtu. Tveir hérna sem sparka þessum í burtu. Koma KR-ingar, sendingin hérna en móttakan erfið þarna, fekk boltan fastan. Og Fylkismenn halda áfram að koma þessum í burtu. Þessi endar, hann endar hjá Patrik Nói í markinu. Hann fljótur að koma þessu fram. Elvar Helgi hérna opinn. Hér kemur langur fram hérna fyrir Helgi að vera Veigar Óli. Ætlaði að finna hérna
Elvar en óöpinn. Komnir aftur á hann hérna. 20. Það var Pétur hérna var að reyna að koma sér burtu en Fylkismenn verjast vel hérna. Káringar líka, Káringar gefa ekkert eftir. Koma strax í pressuna. Frábær sending hérna, Káringar kom með hann inn í teig en já, það var hreinsaði til burtu. Fylkismenn koma Fylkir. Spark. Káringar eiga, alltaf koma hann hérna upp hægri kantinn. Flottur snúningur, skiptir sér hérna yfir. Glæsilegt spil hérna, endar þetta. 2 mínútur þetta cirka eftir þessum fyrri hálfleik. Indrinjovic að koma inn í bílinn. Markspyrna. Kemur hérna boltinn yfir. KR. Sleppar hann í gegn eða hvað? Nei. Vel vakant hann í markinu. Patrik Nói. Kýrir vel. Já, dómarinn stoppar leikinn hérna. KR-ingar geta reymt. Það eru þannig að 2 ef ekki 3 sem ætla að reyma. KR. Svona. Dómarinn sér að hann gefur þumar upp. Búinn að reyma. Og höldum áfram. Koma Káringar, geta þeir sótt rætt hérna. Aukaspyrnan hérna sem Káringar fá. Spurning hvort þeir geta nýtt sér þetta eitthvað. Sá ekki leikmann númer 34 held ég sem ætla að taka þessa spyrnu. Kemur spyrnan en vel varið þarna. Dómarinn flautar til hálfleiks. Taka okkur smá pásu.
Já, seinni hálfleikur að fara að gangi hérna hjá okkur. Og búið að flauta hér. Sindri tæknistjóri ætlar að fá sér hér einn drykk. Fæ sér hérna einn kristall. Og KR-ingar koma hér um boltan. KR-ingar er með boltan, ætla bara að mynda skotfundina eitthvað hann hei. Tökumaður skítrættir hérna við fuglana sem að fljúga hérna um. Þá var það Fylkismenn og KR-ingar vinna boltan hérna. Koma KR-ingar. Koma hérna upp kattinn, spilar flott á það. Leitar að skotina, sendingu, ég sá ekki hvað það var. En Fylkismenn geta komið hérna á ofalega völlinu og pressa. Já. Boltinn hérna aftur fyrir, nei ekkert aftur, hann náði honum hérna í markinu, Patrik Nói. Og rangur hérna fram. Kemur boltinn, Fylkismenn reyna að spenna honum hérna fram, já, hérna komur hann kapphöpum boltan hérna en KR-ingar á undan í boltan. Það er hörku barátta hérna, beggja liða, staðan 0-0. Sjá, innspark hér sem Riga. Kemur Fylkir hérna, geta þeir sótt. En flottu varnarleikur en boltinn út af innspark sem KR-ingar fá. Þess að fá hérna álit tæknimanna hvað er verið að spila hérna, hvort að við séum bara að klára riðlakeppnina. Þannig verið að fara yfir þetta hérna fyrir mig. Fá þetta hreint. Já, flott tækling hérna. En brot, já, fyrir að símanninn mitti sig, hófabinn. Aukarspilna. Smá fundur hérna. Fundur sem tóku, allir leikmenn tóku með dómarunum. KR-ingar koma líka allir og bjóðast þess að hjálpa hann upp. Heiðarlegt og flott hjá þeim, kurteisir, vilja ekki, sjálfsög ekki reyna með einhvern eða láta einhvern. En það var tekinn hérna smá liðafundur með dómarunum, allir leikmenn komnir, dómarinn talar. Já, tæknimaðurinn minn búinn að fara yfir þetta hérna, ég heldur síðan bara að klára riðlakeppnina hérna í kólumbísku deildinni. Hún er ekki búinn, þrátt fyrir að við erum búin að vera að fá leik hérna í 8 liðsdeildum í öðrum deildum. Þá hefur við verið að klára kólumbísku núna. Þetta er seinasta umferðin þá í kólumbísku og boltinn hérna fyrir en KR-ingar ná að koma sér burtu, þetta er ekki búið. Boltinn inn á teig og skotið en þessi rétt framhjá. Já, Fylkismenn nálagt að skora þarna. Mátti ekki miklu muna. KR-ingar er missa boltan hérna út af innspark sem Fylkismenn og KR-ingar vinna boltan hérna, fljótir er að koma honum fram hérna og ætla að vera sniður að finna félaga sinn inn á miðju en komast fyrir þetta. Þá var það Elvar. Bara þetta hérna. Kemur þetta hérna. Innsparkið aftur hérna, Fylkir.
Já, kemur með hann hérna upp. Og hann að sleppa í gegn hérna, hvað? Fylkismenn að sleppa í gegn, en hann frábærlega gert hann í markinu. Fljótur að hugsa, kemur á hlaupin út og lokar. Glæsilega gert. Gáringar. Já, en Fylkismenn komast inn í þetta. Þetta hver hérna 27 Máni. Sýnst mér fyrir Fylki. Nei, þetta var ekki 27, þetta var 22, þetta var Jóf. Já, Fylkis stuðningsmenn heldur betur að taka við sér hérna. Koma KR-ingar, hlaup hérna, barátta. Þessi bolti ennþá inn á, kemur bolti fyrir en þeir bjarga þessu. Það er ekki Jóf hana sem að bjarga þessu. Kemur boltin hérna fyrir og Kasper hann í baráttunni inn í teignum en já, í baráttunum að koma þessum bolti í burtu en þessi bolti út af vellinum og innspark sem hver á sá það en ekki handabendinguna. Jú, KR eiga þennan bolta. Nei, Fylkismenn afsakið. Má ekki lyfta boltanum svona. Koma Fylkismenn þessu burt í bili. KR-ingar fljótur á boltan aftur hérna. Spila honum hérna vel. Já, skemmtileg snúningur hérna. Spurning mynda skotfótinn hérna, skotið bara en þessi bolti framhjá. Hóðubinn. Þannig að ég held að við erum að skilja þetta rétt hérna. Ef þessi leikur fer 1-1 þá er það bara 1 stig á lið. Þá erum að klára riðlakeppnina. Við erum ekki komnir í umspilsæti sæti. Þannig að það er alltaf að gerast hérna. Já, KR-ingar koma hérna. Þetta er ekki Nói hérna fyrir KR. Minnir hans í númer 54 hérna. KR-ingar koma aftur á boltan. Þeir margir hérna frammi, geta þeir sókt. Fær boltan hérna, skotið, vel varið, hrekkur út. Þetta er barátta, þeir bjarga hérna virkilega vel. Fylkismenn. Sé ekki númer hvað hann er hérna. Jóf hérna sem bjargar. Fylkir með innsparki hér. Það er svo nálægt, það er að fara aftar. Já, kemur innsparki hérna. Kemur með boltan hérna fram, kapplaup. Það voru Elvar í baráttunni. Elmar nálægt í að ná þessum. Já, og aðeins að stoppa hérna til þess að tala við fólk í kringu bílinn meðan kemur þessi tilraun hérna fyrir marki á Fylki en Patrik Nói með þennan alveg örugan. Kemur hérna boltinn út af innsparki á Fylki, ráða þetta rétt.
hann hérna ætlar að setja hann bara hérna upp kantinn, hægra megin. Bara átta hérna, og KR setja hann aftur út fyrir annað innspark sem Fylkir fær. Komnir ofalega á völlin núna Fylkismenn, spurning hvort þið geta nýtt sér þetta. Brot þarna, brot hjá KR. Við að reyma hérna líka áður en að spyrnan er tekin. Það geta stutt hérna, koma sér með boltan fram, en Nasím, hann er að vera fyrir þetta, en KR-ingar komnir aftur á boltan. Boltinn hérna, í vinnukapp, KR-ingar á boltan. Spila hérna, en þessi bolti út af. Hérna hóra Veigar Óli spila hérna á milli sín. Máni hérna inn á völlin á Nasím. Þannig að hálótta bolti hérna, þessi bolti út af bolti sem að hverjir eiga, já, Fylkismenn setja þetta bolta fram. Þá koma KR-ingar. Sprettinum hérna, setja boltan fyrir, en glæsilegur varnarleikur, var þetta ekki? Jú, með góðan varnarleik. Það var það innsparkið, eða var þetta hotn, já, innsparkið kemur hérna út fyrir teig og það ætla að koma sér sérna aftur inn í, en þá komast með Fylkismenn í þetta. Já, Veigar Óli á sprettinum hérna. Veigar, þetta er ekki brot, jú, sparkar hérna aðeins aftan í hann. Aukaspyrna sem Veigar á. Áhorfendur benda því á að hér þarf að reyma hennar dett ekki og hann þakkar fyrir það. Farnir að koma örfáir dropar hérna á Akureyri, aðeins verið að vökva grasinn og grösinn hérna á öllum völlum sem spila á. Kemur aukaspinnan hérna inn á teiginn, skalla þetta í burtu, fær hann aftur, Veigar Óli. En glæsileg tækling og geta KR-ingar komið hérna fljótt. Glæsilegur varnarleikur, koma hérna, ætla að skipta honum hérna yfir til vinstri, það virkar. En flottur varnarleikur hérna, Jó kemst aftur inn í hann, hvað endur þetta? Ennþá barátta hérna, KR-ingar ennþá með boltan. KR pottar honum hérna fram, en já, segir þetta síðan bara aftur fyrir í hornspyrnu sem KR á. 1,5 mínúta hérna eftir þessu cirka hjá okkur. Kemur hornspyrnan hérna inn á teiginn, þessi yfir allan pakkan. Upp inn og út af hinum meginn, innspark sem Fylkir á. Koma Fylkir. Geta þeir komið hérna upp vinstri kantinn, en KR-ingar komast inn í þetta. Lítið eftir hérna, ekki nema mínúta eftir að sjá hjá okkur. Fylkismenn með boltan hreinsa hérna, en KR-ingar komnir margir fram. Ætla að sækja hérna, vita þeir að verða kannski lítið eftir. Reyna að setja úrslita markið hérna. Kemur síðan boltinn hérna hár fyrir. Hittar hann ekki, en KR-ingar komnir með hann hérna. Og kemur síðan bara skotið hérna, en vel varið. Patrik Nói ver vel hérna. Kemur hornspyrnan, taka hann á stutt, fær hann aftur. Svo kemur hann að boltinn inn í teig.
aukaspyrnu eða hvað, hornspyrnu eða hvað. Já, ég held að sé að býða eftir bolta til þess að fá hornspyrnu. Hornspyrnan hér. Þetta sé bara hornspyrnu búið, kemur boltinn hérna inn á teginn, skallinn í áttamarkinu, þessi framhjá. Og þá flautar dómarinn leikinn af. Þessi leikur endar 0-0 í jafntefli. Við ætlum að taka okkur kaffipásu. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga. Já, veislan heldur áfram hér á KA TV. Næstu leikur er leikur, skal ég ykkur segja, Grótta Björgvin Brimi á móti FH Kjartan Kári. Erum hér með leikskýrslu FH. Siguróli dómari, klári að flauta í flautuna. Og hann gerir það hér. Leikur er farinn í gang. Þetta er leikur í japönsku deildinni. Og ég get sagt ykkur það, kæru áhorfendur, að þetta er... Býttu nú við, bara komnir í færi eða strax!
Gróttumenn skora. Já, þetta tók ekki langa stund. Komnir hér yfir. En það góða við þetta er að stefnir í markaregn því það er nóg eftir af tíma. 59 mínútur og 20 sekundur. Cirka bát. Og FH koma bara hérna strax fram. FH flott spil. Þá er það eftir að missa að fara hérna yfir skýrsluna hjá FH. Það mikið er búið að gerast hérna á þessari fyrstu mínútu. Skotið! En hann verið í markinu glæsilega gert. Já, þá skulum við fara yfir skýrsluna. Aron númer 97. Einnig Aron númer 19. Þá kemur að þá kemur Arnór afsakið 79. Gabriel númer 1. Liam 29. Sindri númer 7. Hilmar 77. Magni 91 og Gummi 87. Já, við höfum búin að fá það hér staðfest frá okkar manni í tækninni að hér er verið að tala undan úrslitaleik í japönsku deildinni. Það sem að er í boði fyrir sigurvegarann hér, það er bara hreinn úrslitaleikur sigur í japönsku deildinni. Gróttumenn komnir hér eins og ég segi yfir, en þá koma FH-ingar. 79 Arnór þarna, hann er með kaftið í þessu leik og með fína sendingu hérna, en skotið þar á Hilmar ekki nóg hnýtt með óheppinn. Já, Sigurúli dómari fann að reyma, glemdi að reyma skóna áður en hann mætti. Koma leikmenn Gróttu. Koma Gróttumenn hérna. Já, en frábær varnarleikur hérna. Sindra. Og koma FH-ingar. Hilmar köttarinn á völlin, hann slepp í gegn hérna, Hilmar með skotið, en boltinn hérna framhjá, fer að varnarmanni og framhjá. Hornspyrna og stór hættulegum stað sem FH fær. Spurning hvort það geti ekki nýtt sér þetta eitthvað. Hornspyrnan hérna. Kemur hérna inn á teiginn. Komið sér burtu Gróttumenn, spila sér hérna síðan út úr þessu, en smá miskilningur að fá komnir að bolta skotið hérna, komast fyrir þetta, en Gróttumenn að koma sér hérna síðan fram völlin og glæsilegur varnarleikur hérna hjá FH einnig, og Gróttumenn vinna boltan hérna og geta þeir komið. Óefnir. Það var það. Gróttumenn flottu varnarleikur hérna hjá Arnóri Orra. Bara átt að hérna. Maður sér alltaf fyrir máfum hérna, það er mikið af þeim hérna á vellinum akkurat núna, en allt að gerast. Markvörður Grótta komir hérna bara langt fram, kemur sér með boltan hérna, flott sending. Og boltinn hérna berast, en flottu varnarleikur hérna hjá Sindra. Já, Sindri hælar að síðan hérna á félaga sín, skemmtilegt. Já, mikið að undanúrslitum og úrslitaleikum á morgun líka. Þarf að dreifa álaginu, mörg lið á mótinu, margir leikir spilaðir. Margar deildir. Og það einsparkir sem FH tóku. Spila hérna bara alla leið tilbaka á markvörð sinn. Það sé ekki Gabriel í markinu. Myndi halda það. Markmenn oft númer 1.
garantera neitt hérna fyrir en ég sé númerið staðfest. Grótta hérna, já, gera vel. Barátta hérna, innspark sem FH á. Þetta er rétt. Kemur innsparki hérna, fer bara sjálfur. Missir hann aðeins frá sér óbein, Gróttumenn sterkir, fljótir að komast á hann. Kemur sér hérna langur bolti upp kantinn, Gróttumenn grimmari eða hvað, já, eru með boltan ennþá en F-fáingar síðan sækja hann hérna. Þá koma F-fáingar. Þetta er frábær sending, hann er að sleppa hérna í gegn. Skotið en glæsilega gert hann í markinu. Sá hann var að fá sendinguna, hann kemur á sprettinum út og lokar á hann. Og verið þetta frábærlega, verið þetta í markspyrnu. Nei, innspark ætlaði að segja. Það er að vera glæð. Síðan kemur skotið hérna en vel varið aftur, hornspyrna sem FH á. Sá ekki hver var það sem átti þetta skot. Þetta Gummi eða hvað? Já, þetta var hann Gummi. Kemur hornspyrnan hérna á teiginn. Já, en hann samar þetta í markinu, örugglega. Glæsilega gert. Já, ekkert að drífa sig. Leggur bara bolta niður og kemur sér með hann, kassar hann hérna á félaga sinn, fallega gert. Bolti langur fram, er að sleppa í gegn hérna eða hvað. Skotið, en hann er að verja þetta í markinu. Gabriel gerir vel hann í markinu og verð þetta. Já, sólin farin að skína hér undir lokdags. Á NET-mótinu, degi 3. Kemur hérna langur fram frá FH, Gróttumenn komast inn í þetta, geta þær komið hér. Flottur snúningur hérna. Kemur sér með boltan. Sendingin út í teiginn og skot, en þessi unnið yfir. Fór fullt mikið undan hérna. Það er fá pressun á sig þetta en fá innsparkið. Kemur síðan þetta boltinn langur fram. Kemur FH. Hann enda með boltan, kemur síðan alltaf að koma boltanum alltaf fyrir en góður varnarleikur hjá Gróttu. Skemmtilegt spil hérna en glæsilegu varnarleikur. Aron með 97 hérna, aftasti maður, redda sér hérna, redda liðinu. Boltinn hérna. Hilmar með boltan fyrir en Gróttumenn komast inn í þetta en Hilmar pressar hann og vinnur hann aftur hérna. Hvað getur hann gert hérna? Leggur hann hérna tilbaka og kemur skot bara hérna en Liam hittar hann ekki almennilega og þessi enda bara í lúkunum á markverði Gróttumanna. Skemmtileg staðurinn dagsins að það eru feðgar hér að dæma á velli 8 og 9 í þessum töluorðum. Siguróli og Maggi Siguróla. Virkilega skemmtileg staðurinn hérna dagsins. En að boltanum aftur, hér koma F-fáingar á hörkuspretti upp vinstri kantinn en glæsilegur varnarleikur, FH enda með hann þó. Og köttar hann inn í teiginn, glæsilega gert á skotið, það sendi ekki fyrir, þetta er vel varið. Hvað endar þetta? Skotið aftur hérna, þeir henda sig aftur fyrir, þriðja skotið eða hvað þeir henda sig ennþá fyrir. Og síðan koma Gróttumenn í burtu. FH vinna boltan hérna ólega vellir og kemur skemmtileg sending upp allan völlinn. Hann er kominn hérna Hilmar. Og Hilmar með skotið og Hilmar skorar! Já! Jafnar leikinn í 1-1 þegar að 10 mínútur eru búnar. Glæsilegur bolti þarna úr öftustu línu gegnum allan völlinn og Hilmar hérna lúrði
bak við vörnina, fekk boltan og skoraði. Glæsilega gert. Já, kemur síðan aftur hérna langur fram hjá FH. Hilmar aftur hann á takan hérna. Það var það Liam. Liam með skotið, þessi stöngina, markmaðurinn smá að miskila þetta, hann hélt að þessi væri alltaf að fara framhjá, lét hann bara fara, en enda þessi betur fyrir stöngina út af. Markspilnaði frá marki. Grótta, geta Grótta komið hérna, skemmtilegur snúningur. Kemur óheppinn með sendinguna, Sindri kemur þessi burtu, ála Liam. Liam, ætlar að fara þetta framhjá honum með óheppinn. Allt í góðu, kemur, markspilnaðan. Myndatökum að næst í Doktin hendur snúrur. Grótta. Flott spil hérna. Er hann að komast upp hérna kallið? Nei, glæsilegur varnarleikur hérna. Ekki. Þetta var örugglega Magni með hennar varnarleik. Kom þessu hérna aftur fyrir hotspinnan sem Grótta á. Kemur hotspinnaðan inn á teginn en Gabriel handsamar hann og fljótur að sparka þessum fram. Nær hann í gegn, nei, þetta er vel varist þarna. Sér kemur hérna aftur langur fram og hann að sleppa í gegn, þetta ekki brot, jú. Þetta er hárrétt hjá Sigur Óla. Þetta er aukaspinna. Kemur aukaspinnan hérna. Hver ætlar að taka þetta? Kemur hérna. Þvílík nagla á þessari netinu! Vá! Alvöru aukaspinna þarna. Hilmar skorar sitt annað mark. Sjáum þetta aftur. Stillir sér bara hérna upp á miðjum vellinum. Lætur bara vaða og þessi bara upp í skeytinn vinstra megin. Glæsileg spinna. Komið hér í ganga aftur. Ég bara ennþá að jafna mig eftir þessa aukaspinnu. Slíkt var markið, þvílíkt mark. Þá koma Gróttumenn. Leita hérna í jöfnunarmarki. Komust yfir snemma í leiknum. En síðan þá er FH búið að skora 2. Og FH koma hérna á hörkusprettur. Magni ennþá á boltanum. Koma þessu í burt í bili. Brot hérna, þetta er hárrétt. Arnór braut hérna á sér. Og þá eru Gróttamenn að sleppa hérna í gegn eða hvað? Hver endar þetta með skoti og þessir í netinu? Já. Heldur betur að koma lífi í þetta hjá okkur. 2-2. Fáum hérna endur sitt, fengu hérna aukaspinnu, voru fljótir að taka hana. Síðan bara prjónar sér hann fram hjá varnarmönnum FH og skorar. Glæsilega gert. Staðan hér orðin 2-2. Grótta vennan hérna ofalega á vellinum. FH síðan hérna að spila þessum langt. Kapplöfum boltan hérna. Hver nær þessu? Gróttu varnarmaðurinn með þetta í teskeið. Eins og maður segir, enn glæsileg pressa. Hilmar vinnur boltan. Hilmar kominn í gegn en vel varið. Þetta er ekki búið. Eða hvað? Jú. Grípur hann hann í annarra þriðju tilraun. Markvörður Gróttu. Þá geta þeir komið hérna og sótt hratt. Kemur hörkusprettur hérna. Ætlaði síðan að þræða hann hérna inn fyrir vörnina en FH enga sjá við þessu. Þá nota Sigur Óli tækifæri og flautar til hálfleik. Ætlum að fá okkur gifla kanilsnúða og Powerade.
Siguróli dómari telur hérna. Það eru 7 inn á og 7 inn á. Þá getur hann flauta leikinn í gang og hann er farinn í gang hér. Fáingar byrja með boltan. Fáingar yfir 2. Nei, þeir eru ekkert yfir, þeir eru jöfnu þarna. Ég er búinn að gleyma þessu. Það koma svo mikið af mörkum inn í dag. Marka flóð, vil einhverju segja. Og staðan hér 2-2 í háspennu undan úrslitaleik í japansku deildinni. Ef mér skjáttlast ekki, þá er næsti leikur hérna á KA-TV hinn undanúrslitaleikurinn í japansku deildinni. Nokkuð vissum það, samt ekki 100%. Kemur síðan bara hérna langur fram hjá FH. En Grótta að vinna bolta, Grótta komnir hérna framalega á völlir. Geta þeir gert eitthvað? Glæsilegt en frábær varnarleikur og sjáið baráttuna hérna, gaman að þessu. Hraði. Hver er þetta þarna sem var með hennar hraða? En býtur boltinn hérna, ég get sagt ykkur það að þetta var að Magni, alvöru hraði. Íslenski Mbappe. Stíkur var hraðinn. Svakalegt að sjá þetta. Koma leikmenn Gróttu. Leikmenn Gróttu eða leikmenn Grótta. Ég er ekki alveg kláraði hvað maður segir, ég ætla bara að viðurkenna. En hérna komast þeir í gegn. Já. Gróttu er það víst. Búinn að fletta þau upp, það var ekki lengi að því. Kemur hér langur fram frá markverði Gróttu. Og býðum við. Gróttu að sleppa hérna í gegn. Nei, FH ekki segja. Darata að setja með boltan. Sér bara hliður hann í skoti hérna þessi rétt framjá. Var þetta ekki Liam sem átti þessa tilraun. Frábær tilraun. Koma. Leikmenn Gróttu eru hérna 3 á 1. Það er þetta en Sindri með flottan varnarleik hérna. Þeir eru F-fóðinga. Innspark hér sem Gróttu með nega. Koma þeir hér. Spurning á Finnur sendinguna hérna. Næri að taka með sér. Kötturinn á vellinu skotið en glæsilega var hérna Gabriel í markinu. Greip þennan. Virkilega vel hann hafi gripið þetta. Þá koma F-fóðingar. Aron. En fljótt breytist hérna Grótta að komast í gegn eða hvað, nei, flottu varnarleikur hérna. Gummi kemur sér tilbaka og kemur þessum aftur fyrir hotspinna sem Gróttu menn eiga. Boltinn hérna inn á teginu, F-fóðingar komið sér burtu, þessi, nær þessum vel gert, varnarmaður Gróttu þarna, kemur svo fram. Og innspark hér sem, Gróttu menn eiga. Takaði hérna, koma sér síðan hérna aftur, inn fyrir þetta frábært spil hérna, allir síðan að kött inn á teginu, glæsilegur varnarleikur, þetta ekki Magni. Sjáu hraðan á honum, Magni öskufljótur. Og skemmtilega gert þarna. Þetta leikmaður númer 19, þetta var Aron Einar. Spurning hvort hann verði næsti fyrirliði Íslands. Aron Einar, gamli fyrirliði Íslands á svæðinu, get sagt ykkur það. Hitt hann hérna áðan. Og er það F-fóðingar, þessi bolti fram hérna en rúlar yfir allan völlin og markspyrna frá marki Gróttumanna. Fljót er að taka þetta. Geta þeir komið hérna. Já, maður sér það ekki á strákunum að sé eitthvað stress þrátt fyrir undanúrslitaleik svona eins og maður sér á. Býttu nú við, ég ætla að bíða með þetta. Gróttumenn komnir hérna í gegn og hvað endar þetta? Verið þetta á næsinn að slá hann aftur fyrir hotspinna.
maður sér oft svona lið þeir eru komin svona langt í móta, þau verða eitthvað varkár og hrættum að gera eitthvað mistök eitthvað, maður sér það ekki á liðunum hér, það er bara keyrt á þetta, bara spila þess að sé fyrsti leikur á mótinu, bara keyra á þetta, skora mörk og hafa gaman, það er það sem ennett mótið snýst koma Gróttumenn hérna, nær hann að halda þessu inn á, nei, óöfinn, markspyrna, nei, innspark sem FH eiga. Kemur spyrnan hérna fram, flottu varnarleikur, en Gróttumenn með boltan, fín sending hérna, þetta er glæsilegt spil hjá þeim, hvað endar þetta skotið, en henda sér fyrir þetta, hornspyrna, Gummi aftur sem hendur sér fyrir þetta fyrirlið, samnu fyrirlið þarna. Kemur hornspyrnan, það er svo innarlega og fer ofan á þaknetið, óöfinn, markspyrna. Gummi sýnir mér alltaf bara að negla þessu fram, já, kemur hérna bara með eitt langan, en Gróttumenn komast inn í þetta, spila þeir hérna á milli sín og smá darra, það er miskilíkur, kemur boltinn hérna yfir og skoti á Gróttumenn í slána og niður. Þvílíkt skot þarna. Glæsilegt skot en enda í slánni hérna og niður. Og koma Gróttumenn aftur en Gummi kemst inn í þetta og getur Gummi bara keyrt hérna upp völlinn. Hann gerir það, Gummi ennþá á boltanum, þvílíkur sprettur. Gróttumenn á boltanum. Flottur varnarleikur þarna hjá Sindra. Hann var að koma að Sindra að hlaupa upp völlinn hérna, glæsilega gert, finnur síðan góða sendingu hérna og ætlar síðan að skipta honum hérna yfir og finna Aron Einar félaga sinn hinum megin en glæsilegur varnarleikur. Geta FH-ingar sótt hérna hratt. Koma hérna upp vinstri kantinn, Aron, ekki Aron Einar, hinn Aron. En missa það út af innspark þetta sem Grótta eiga, þá geta Grótta sótt hérna. Hefur smá plás til þess að vinna með, kemur síðan hann að fer fram hjá einum en glæsilegur varnarleikur hjá FH. Koma þessum bolta út af innspark sem Grótta eiga, það tekur bara sjálfur, fer síðan hérna. Tegur sendinguna upp, hægri kattinn, koma síðan með sendinguna hérna inn á miðju völlinn en síðan smá einhver misklingur hérna og boltanum spint hérna út af annað innspark sem Gróttumenn eiga. Baldur Ingi, geti sagt ég, tók þetta innspark, náði að lesa hérna aftan á einn. Já, koma bláklæddir Gróttumenn, spila hérna á milli sín. Kemur síðan hérna með sendinguna yfir. Spurning hvað gerir hérna með skotið. Þessi bolti rétt yfir, óöfinn. Frábær tilraun. Kemur markspinnan hérna frá FH. Hár og langur fram. Gróttumenn komast í þetta en FH-ingar ná honum hérna, halda honum inn á, geta þér hlaupið. En flottur varnarleikur. Og FH skyndilega að fá boltan henni í gegn eða hvað? Nei, áfram. Ekkert á þetta, segir Sigur Óli. Hilmar hérna vildi fá brot en fekk ekki. Og það Magni á Aron Einar. Aron Einar missir hann aðeins frá sér og geta Gróttumenn komið. Flott spil hérna. Og ætlaði síðan að koma með aftursendingur á hérna fyrir sem hann lá hérna aftast en sýndist að vera Sindri hérna eða hvað, ég sá ekki hver það var sem að kom þessum bolti í burtu. Kemur hornspyrnan hérna en vel varið, annað horn. Kemur hornspyrnan hérna.
Lyftur honum inn á teginn, þessi aðeins utanlega í tegnum, nær hann að halda þessu inn á. Já, nær að halda þessu inn á. Svo kemur boltinn hérna inn á teginn, hvað endar þetta? Já, þeir hreinsa þetta aftur fyrir þriðja hornspyrnan hérna og stuttum tíma fyrir Gróttumenn. Spurning hvort þið geta nýtt sér þetta núna. Kemur boltinn hérna á fjær og nær að taka hann með sér en Sindri með flottan varnarleik. Skemmtileg staðreynd númer 2. Tveir Sindrar hérna í útsendingabílum eins og stendur líka. Nóa Sindrum á svæðinu. Báður á tækninni í þessum leik. Aftur að boltanum. Fáum að koma hér. Aron Einar. Takta en glæsilu varnarleikur og flottu snúningur hérna. Snýr sér út úr pressunni. Ætlar að koma hann fram með flottu varnarleikur. Kemur þessu. Þetta ekki Liam. Nei, hvað er þetta? Jú, nei, þetta var Magni. En þá koma Gróttumenn hérna. Geta þeir sótt. Það er 4 mínútur eftir af þessum leik. Og skotið hérna en vel varið í markinu. Gabriel, vel vakandi. Og þessi leikur er ekki eins og leikurinn hér á undan. Ef að þessi leikur endar í jafntefli þá fer þetta í vító því að við erum að tala um undanúrslita leik hérna. Og F-fæðingar með boltan hérna á skotið en þetta er varið Hilmar þessa tilraun. Koma Gróttumenn. Geta þeir sótt hérna eða hvað? Og maður sjá. Þessi bolti út af innspaks og Gróttumenn eiga. Já, spila hann bara hérna tilbaka. Og skotið, en þetta vel var eitthvað ekki búið. Boltinn út í teginn og skotið. Þessi bolti rétt framjá. Gróttumenn nálægt í að setja hann þarna. Og setja í leið smá pressa á F-fæðinga að þurfa að skora næstu 3. En ekkert úr þessu óheppnir. En þá koma Gróttumenn. Í enn eina. Sóknina. Búið að vera hérna fram og tilbaka, bæði lið búið að eiga hörku tækifæri að reyna að stela þessu hérna undir lokinn. Kemur síðan hárbolti hérna. Kemur þessi skoppandi hérna, en já, þessi skoppa bara aftur fyrir markspyrna frá marki FH. Og kemur síðan hérna langur til vinstri en þessi bolti aðeins svo langur. Gróttumenn eiga þetta, spurning hvað gerir, ætlar hann að fara sjálfur. Nei, setur hann bara tilbaka, búin að vera þessu allan leikinn, spila tilbaka og vinnur sér síðan upp völlinn. En F-fáingar komast í boltan hérna, þá geta F-fáingar komið hérna, þvílík sending og skotið og F-fá er að skora! Gummi fyrirliði að skora fyrir F-fá þegar að 2 mínútur eru eftir. Sjáum þetta hérna aftur. Þvílík sókn, þvílíkt finish. Glæsilega gert. Nú vantar Gróttu mark. Koma Gróttumenn hérna. Og kemur skoti hérna en þessi endar hjá Gabriel í markinu. Já. Kemur síðan hérna langur fram. Gróttumenn komnir á hann aftur. En Gummi fljótur að bregðast við og spyndir þessum í burtu. Já. Kemur sér hérna langur fram hjá Gróttu. Sækir þennan, vel gert. Kemur hann, missar hann aðeins frá sér og F-fáingar komið sér í burtu. Mínúta eftir af þessum undanúrslita leik í japönsku deildinni. Kemur með boltan hérna inn á teiga. Þessi bolti aftur fyrir markspyrna frá marki F-fáinga. Kemur síðan hérna langur fram, mjög langur fram. Eltingaleikur boltan hérna. Hilmar ætlaði að vera hérna sniður á liftunum, sá að markverður Gróttu var framalega. En það tókst ekki. Og Gróttu komnir hérna. Og spila hún hérna upp kattinn. Geta þeir nýtt sér þetta? Nei, flottu varnarleikur hérna hjá Sindra. Sindri kemur hann fram og Hilmar að sleppa í gegn hérna, hvað, Hilmar með skoti og Hilmar skorar, já! Hilmar að klára þetta
fyrir F-fóinga og tryggja þeim sæti í úrslita leiknum í japönsku deildinni. Tíminn er liðinn hér, spurning hvort það verði einhverju bætt við, en staðan hér orðin 4-2 og hér flautar dómarinn leikinn af og F-fóingar sigra. Ætlum að taka okkur örstutta pásu því að Sindri Skúla vill komast í mækinn. Ætlum að koma aftur eftir smástund. og baconpylsa. Egg og baconpylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpylsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei, vetur, sumar... Já, verið velkomin með okkur í leik Völsungs og Njarðvíkur. Leikur í japönsku deildinni. Tvö hörkulega mætast hér. Og við erum hér með skýrslur frá báðum liðum sem ég ætla að lesa upp hérna. Byrjum á Njarðvík. Númer 17 Heikir Þorri, númer 21 Stefán Óli. Númer 31 Alexander Úlfur, númer 39 Oliver Dahlberg, númer 33 Sveinn Ingi, númer 19 Bjarni Týr, númer 55 Steinar Bjarki, númer 57 Gabriel Eli. Og hvað er að gerast hér? Og númer 49 Páll Björgvin og númer 69 Ingvar Valur. Hjá Völsung númer 12 í markinu Hilmar. Númer 8 Freyr, númer 18 Halli, 25 Gabriel, 11 Viktor Örn, 17 Unnsteinn, 20 Birkir, 21 Viktor og 9 Daniel. Við gerum okkar besta í að, ég gerum mitt besta í að ná þessum nöfnum. Stuttu tími og mikið af, og já, svo er það. Njarðvík er í vestum þannig að það verður erfitt að sjá númerinn. Það er
eiginlega ómögulegt að sjá númerina því að það er þannig litur á vestunum og svo er hérna eitthvað enn eitt merki aftan á þeim, þannig að ég biðst afsökunar fyrirfram við Njarðvíkur leikmennina. Það er ekki líklegt að ég nái nöfnunum. Einhverja. Já. Hér er mikil baráttu um boltann. Og skotið, þetta fyrir að varnarmanni og í, hot síðust mér. Já, þetta tekur smá tíma, en Njarðvík hérna. Hér geta Völsungur sótt rætt, frábær sending í gegn. Sjáum að Daniel er hérna í miklu kapphlaupi, er komin í gegn og klárar þetta frábærlega í stöngina. Rosalega nálægt í að skora hann Daniel. Virkilega flott sending hann í gegn og hlaupið hjá Daniel var geggjað. Svona sóknir verðskulda mark, en stöngin sagði nei takk. Og hér eru bara Njarðvík að sleppa í gegn. 2-2. Hérna er þetta frábær varnarleikur af Völsung. Freyr hérna virkilega góður í vörninni. Og svo hreinsar Unnsteinn boltanum. Aukaspyrna. Boltinn er á teginni, skallaði burtu. Njarðvík fyrstir á hann, en Völsungur gera vel. Daniel missir boltan að núta, óöppin. Hér kemur síðan hárbolti frá Heikir Þorra. Völsungur fljótur að koma boltanum í leik. Hér eru Njarðvík að sleppa. Konur og teig, snýr út, kemur bolta fyrir. Er þetta skotfæri, boltin er þetta svolítið langt þarna frá. Kemur boltanum inn í en þessi síðan bara aftur fyrir. Og markspyrna. Já. Góð byrjun á þessu leik. Bæði lið að fá flott færi og góða stuður. Nú bíðum við bara eftir fyrsta markinu. Og það er erfitt að segja hvort liðið er líklegra. Bæði lið búin að vera mjög líklega og hér er frábært skot sem að Hilmar segi, afsakið. Og hvað gerist hér? Njarðvík með boltan og lúmskur bolti en frábær hreinsun þarna. Völsungur með geggjaða hreinsun. Hver það var er ekki alveg klára á síðan númerið. Hér kemur boltinn. Gabriel. Nei. Takk þetta aftur. Já. Eitthvað vitlaust þarna greinilega. Fín sending. Hvað gerist hér? Rosaleg baráttu um boltann. Völsungur hafa betur.
Hér er smá miskilningur, 2 úr Njarðvík sem að ætla að taka sama boltan. Daniel hann með skemmtileg tilþrif en heldur áfram, hann hættir aldrei en Daniel. Hvar endar þessi bolti? Daniel ennþá með hann og hér er hann að fá aukaspyrnu. Fær ekkert fyrir sinni snúð. Og hvað hér? Aukaspyrna. Völsungur að fá hér aukaspyrnu á stór hættulegum stað. Daniel hann með mjög skemmtileg tilþrif og hætti ekkert að vera hann að vinna boltan tilbaka. En já, ég bjóst við að Daniel myndi taka þetta sjálfur en það er grannlega Gabriel sem er aukaspyrnu sérfræðingur í þessu liði. Sjáum að Njarðvík stillir upp með 2 í vegg. Og hér kemur síðan skotið, þessi er yfir markið og í alla leið í nýju byggingunni að káa hann hinum megin. Steypu veggurinn sem er verið að rísa hana. Alvöru kraftur í þessu. Hér er bara rosaleg bið eftir boltanum. Já. Boltinn kominn í leik. Fögnum því. Hér sjáum við Njarðvík að spila út. Mikil barátta boltan. Gabriel í skotið og þessi rétt fyrir með markinu en að varnarmanni. Hornspyrna frá, hornspyrna fyrir Völsung. Frábær sendingin á tegin, þetta er varið út og nú geta Njarðvík sótt hratt. En frábærlega gert þarna hjá Frey og Freyr með skoti rétt framhjá. Virkilega vel gert hjá Frey hann í vörninni. Beið aftastur, mjög traustur, vinnur boltan úr pressu og setur hann á bolta rétt framhjá eiginlega samskiptunum. Og hér er bara skot í fyrsta síðan. Hér eru Njarðvík og hér er stólinn bolti, Daniel, en frábært útlaup. Ekki búið að skrá á leikskýrslunum hver er markmaður hjá Njarðvík. Það verður gott að hafa fyrir aftan mark eða eitthvað svoleiðis. En samkvæmt skýrslunni, samkvæmt bara tæknimanni okkar, þá var hann Bjarni Týr sem er í markinu. Ég treysti því bara fullkomlega. Já, Völsungsmenn búin að vera líklegri núna, síðustu mínútur. En ekki það, Njarðvík hafa fengið góða stöður og færi í þessu leik, þannig að sjáum hvað þeir koma með núna. Þeir allan að stóðu þessa pressu af sér ágætlega. Það er bara mjög vel. Og hér er boltinn á tegin. Og hvað gerist? Laus bolti aftur. Og skotið, þetta er frábær varnarleikur. Já,
eins og ég var að tala um Njarðvík, þeir eru búin að fá sína færi í þessu leik og þetta var sennilega bara besta færi þeirra en ótrúlega góði varnarleikur hérna hjá Völsungsvörninni. Hvað gerist hér? Skotið, þetta er frábært skot en vel varið hjá honum Bjarna í markinu. Og rétt framhjá. Hér kemur Gabriel. Boltinn yfir og frábær sending síðan, eða það var reyndar enginn þarna. Sáum að Birkir sá eitthvað sem við hér sjáum ekki. Nei, þetta var þetta bara frábær hugmynd. En já, hér er búið að flauta til hálfleiks. Samkvæmt okkar tíma eru 13 mínútur liðnar, þannig að, já. Við treystum því bara að þetta sé rétti dómarunum og við drögum okkur í stutt hlé. Já, stutt hlé og rétt framhjá. Nei, rétt framhjá. Bara rétt á línunni þarna. En já. Og boltinn þarna næstu yfir grindverkið. Frábær byrjun á þessu seinni hálfleik. Bara 10 sekúndur og 2 færi. En sáum að bæði þjálfarar beggja liða voru með mjög stuttar og greinlega hnitmiðaræður. En það svo sem lítið sem þarf að skerpa á við þessi lið. Þetta var bara, það vantar bara svona herslumuninn. Bæði lið að spila flotta vörn en augljóslega 2 lið sem vilja spila mikinn sóknarbolta. Og kannski sennilega skilaboðin einföld, bara halda áfram. Pressa og reyna að halda áfram að skjóta því að markið liggur í loftinu hvorum megin. Enga skoðun á því og bara vona að best verður bæði lið, en ég vil fá mörk innan leik. Hér eru Njarðvíkumenn að vinna boltan. Hérna hefur hann mikinn tíma fyrir liðin þegar sendingin nær ekki alveg hann að hitta á samherja. Og boltinn inn á teiginn. En Njarðvík bara eiga þessa markspyrnu.
Hyggjum maður í bak, þetta er frábær pressa. Njarðvík að vinna boltan og frábær varsla. Hilmar með frábæra vörslu. Kemur hár bolti og hann, já vel varið síðan hérna Bjarnaði markinu, blaka honum upp og greip hann síðan. Skemmtileg tilþrif. Völsungsmenn ótrúlega fljótir að vinna boltan tilbaka. En Njarðvík hins vegar með boltan. Já. Ákveðin brennibolti í gangi hérna núna. Það er svo boltinn sé mjög eldfimur. Þegar bæði lið eru að hamra honum hérna bara þess á kruss. Við myndum vilja fá aðeins, kannski hvað segir maður, aðeins meira spil í þetta. Og færi það nú, en hér er hendi. Já, þetta er ekki mark, dómar er búinn að flauta, við heyrðum það inn í bíl. En sáum hérna að hann Viktor Örn, ég ætla hann virtist ekki heyra í flautinu og fagnaði hann eftir að hann sett hann. En allan að fyrsta markið innan gæsalappa. Boltinn búinn að fara yfir línuna allavega. Og vonandi það bara upphafið á fleiri þannig atvikum sem eru þá lögleg. Hér þurfa Njarðvík að koma með fleiri fram. Hér geta Völsungsmenn, já ég ætla að segja ekki að þau stóli boltanum. Vá. Hér geta, já hér er Völsungur komið boltan. Frábær sending. Reynir þarna snúningin síðan. Virkilega góð sending við Halla. Það sáum að Viktor náði ekki alveg að taka boltan með sér í snúningnum. Halli, Daniel, Halli, nær á skotinu, hann nær skotinu núna og þessi rétt fram hjá markinu. Halli með virkilega góða tilraun. Hefði sennilega viljað ná boltanum fyrr. En gerði það best úr stöðunni. Hér kemur þetta rosaleg pressa. Viktor með rosalega pressu þarna en Njarðvíkumenn gera vel í að leysa úr þessu. Og hér er mikil barátta boltan, innspark sem að Njarðvík eiga. Boltinn hérna síðan bara endar í höndunum á Hilmari. Í marki Völsunga. Hér eru allir rosa staðir eitthvað. Lítil hreyfing á bolta. En Völsungur samt að koma sér hérna upp í 3-2 stöðu. Halli reynir skoti sjálfur. Frábær varsla. Erfitt að meta hvort þessi bolti að vera leiðinni inn eða í stöng eða slá eða framhjá. Þannig að sáum það að Bjarni tók enga séns á varðið þennan aftur fyrir. Betra að vera öruggur. Og þessi bolti ratar ekki inn á teiginn. Heldur fer hérna á stönginni og aftur fyrir. Já. Völsungur fyrstur á boltan.
Daniel í geggjæri stöðu með vinstri og að setja hann. Fyrsta mark leiksins kemur eftir 22 mínútur og það kemur frá þeim grænklæddu. Völsungur 1, Njarðvík 0. Daniel tekur þetta færi frábælega og loksins fengum við fyrsta markið. Hefði getað komið eftir 1 eða 2 mínútur, kemur í staðinn eftir 22 mínútur. Betra sent en aldrei og það góða að það nægur tími fyrir fleiri mörk. Hér Bjarni bara koma boltanum hann það heila aftur inn í teig. Þannig að hann geti byrjað spilið. Skemmtilegt spil hérna á Njarðvík út úr vörninni. En Völsungur eru að setja mikinn fókus á pressuna. Reyna að vinna boltan eins hratt og geta og á hættulegu svæðum. Og hér Daniel aftur komin í teig, hann með boltan. Hann prjónar sér í gegn. Og hér vilja þær fá vítaspyrnu. Dómari leiksins gefur ekkert fyrir þetta. Augljóslega snertingarna en sennilega var þetta bara smá öxl í öxl og engin ástæða til að fara að gefa víti á þetta. Þrátt fyrir mótmæli frá Húsavíkurbæ. En hér eru Njarðvík hins vegar bara konur upp í konum með hotn. Frábær sending. Hilmar fyrstur á boltan að slá hana aðeins í burtu. Og hér eru Völsungur bara að sækja hratt. Skyndisókn. Hann að sleppa í gegn. Viktor að klára þetta. Já, frábærlega gert. Viktor Örn með geggjað mark. Sáum þetta. Þeir skildu hann einn mann eftir. Völsungur tóku séns. Njarðvík með hotn. Hilmar í markinu, blakar hann út. Svo bara eru Völsungsmenn grimmar í boltan og frábær sending í gegn. En það sem Viktor gerir eftir það stórkostlegt. Þetta var ekki auðvelt mark að fara þetta hlaup, ná boltanum með sér fram hjá markmannum og setja hann úr ótrúlega þröngri stöðu. Og við sjáum það að Völsungsmenn með rosalega sjálfstraust, konur aftur í sókn. En vel hreinsað hana frá Njarðvík. Tvö mörk hérna með einhverju 2 mínútna millibili hjá Völsung. Gríðarlega mikilvægt að ná marki bara beint eftir mark. Hér eru menn farið bara að hrinda. Dómarinn hérna með bara fína línu. Hann leyfir bara smá ítingar. Ekki að vera að dæma allt. Hér frábær Björgun en Njarðvík fyrstur á boltan og skotið framhjá. Endaðilega meira sem sending. Já, Njarðvík vinna boltan. Nú þurfa Njarðvík að ná marki. Frábærlega gert. Bolti farin út af. Og hér gott færi, þetta skotfæri en markaskorarinn Viktor. Hann allt í öllu. Leiðir þetta lið með frábæru fordæmi. Sem sóknarmaður komið tilbaka og hreinsa. Það frábær karakter. Hér Hilmar aftur fyrstur í boltan. Nú Njarðvík hins að fyrstur á hann eftir það. Og þeir eru að minnka munin. Nánast sama uppskriftu áðan nema nú voru að Njarðvík sem voru fyrstur á boltan eftir að Hilmar blakaði hann út. Og Njarðvík að gera alvöru leik úr þessu núna. Örugglega margir sem heldur þetta væri komið. 2-0 fyrir Völsung og lítið eftir en Njarðvík eru búin að minnka munin. 3 mínútur eftir og hér eru búin að vinna boltan strax aftur. Hvað gera þeir? Frábær vörn, mikilvæg vörn en sjáum við baráttunni í Njarðvík núna.
Þeir hafa ekki sungið sitt síðasta. Hér er hann að dæma aukaspinnu, sýnist mér. Þetta er hvað? Jú, þetta er aukaspinna. Það er betra að fá inn sparkið hana. Þess að nú er hægt að láta bara vaða á markið. Skotið. Og skallin og þeir eru að jafna leikinn. Njarðvík eru að jafna hér. Rosalega mikilvægt mark. Og þetta er bara í raun sama uppskrift áðan hjá Völsung. Mörk með bara einhverju 2 mínútna millibili. Og Völsungsmenn, þeir bara slökuðu allt of mikið á eftir þetta seinna mark hjá sér. Héldu bara að það væri komið. En það eru ennþá 2 mínútur rúmar eftir þessu leik. Og það er tími fyrir sigurmark. Og Njarðvík, nú eru þeir bara líklegri veikvæður og hér er aukaspyrna. Nei, áfram segir dómarinn. Og hér er Völsungur að fara í gegn og þetta er aukaspyrna, já. Það er hiti að færast í leikinn. Sjáum það eru alvöru læti í þessu leik. Mikil spenna og bæði lið ekkert eðlilega hungurinn í vinnan leik eins og á að vera. En nú eiga Völsungur aukaspyrnu. Hvað gera þeir hér? Sáum að það kom mark fyrir mínútu síðan upp á aukaspyrnu hinum megin. Hvað gerist hér? Frábært skot! Rétt yfir markið. Sleikir slána þarna. Þvílíkur leikur sem við erum að fá hérna. Og ég minni á það, ef hvorugu liðinu tekst að skora, þá erum við að fara í vítaspyrnukeppni. Brot. Já. Þetta er rosalegt. Menn eru hérna farnir að tækla bara þess og kruss og skulum sjá þetta, það er hérna leikmenn farnir að æsa sig aðeins, en menn verða að halda haus. Síðasta mínútan í gangi hjá okkur í þessu leik. Við munum hvað gerist fyrir stuttu síðan. Njarðvík með aukaspyrnu. Hvað gera þær hér? Endurtakaði leikinn. Nei er svarið við því, en Völsungur, skyndisókn. Frábær vörn. Og boltinn í gegn. Hvað gera þær? Þeir fá... Hann er búinn að flauta þetta af. Sjáum að fyrir Njarðvíkur liggur hérna eftir meiddur. En leiknum er lokið. Hins vegar ekki alveg vegna þess að við eftir að fara í vítaspyrnukeppni. Tökum okkur stutt hlé og komum síðan með vítaspyrnukeppni eftir smástund. Já, við erum mætt aftur. Við erum ennþá að fylgjast með leik Njarðvíkur og Völsungs og hér er vítaspyrnukeppnin að fara í gang. Ótrúlegu leikur svo erum við fylgjast með. Mörkin létu bíða eftir sér en komu síðan á endanum. 4 mörk þarna á einhverjum 8 mínútum. Geggjaður endur á þessu leik og til að krydda þetta aðeins að þá eru að fá vítaspyrnukeppni. 3 víti á hvort lið og hér eru Njarðvík að taka fyrstu spyrnuna. Og hann skýtur yfir. Þetta virtist vera svo örugg vítaspyrna. Setti hérna Hilmar í rangt horn og ætlaði að
smyrjónum í skeytin. Og ég segi bara, af hverju ekki að reyna það á N1-mótinu? Við höfum séð svo geggjum mörk þar sem menn er að taka sjensa og sé ekki alveg hver þetta var. En hér er mark. Halli að skora fyrir Völsung. Þeir fagna þessu mikið. Hér er eiga Njarðvík næsta leik. Vítaspyrna númer 2 hjá þeim. Mikið náður markið hér. Stutt aðhlaup og frábær vítaspyrna. 1-1. Hins vegar Njarðvík bara búið að taka 2 spyrnur en hér er það Freyr og hann tekur tilhlaupið og setur hann yfir. Freyr er að setja boltan yfir. Allt í góðu. Menn klikka stundum á vítaspyrnum. Mikið undir og menn vilja gera flott mörk. En bæði lið búin að taka 2 spyrnur og búin að skora úr aðeins annarri spyrnu. Og hér vantar bolta. Já, hér er bið eftir bolta. Ótrúlega vont þegar það vantar einhverja til að ná í bolta. Bíðum hér eftir bolta. Þetta er aldrei gott fyrir leikmenn sem er að taka vítaspyrnur. Við höfum séð þetta í bara til dæmis ensku deildinni. Það höfum við oft séð hérna sem að leikmenn nota þessa taktíka að bíða eða tefja leikinn, gera þar að leiðandi spyrnumannum erfiðara fyrir. En fyrirliði Njarðvíkur eru hér að fara að taka 3. spyrnuna og skorar hann miklu öryggi. 3-1. Nei, 2-1. Afsakið 2-1. Meinti 3. spyrnan en 2-1. Hér getur úrslitið ráðist en við getum líka farið í bráðabanna. Og stöngin! Og þar með er leiknum lokið. Viktor hann að klikka á síðu spyrnunni. Hádramatískur leikur. Og það eru Njarðvíkumenn sem að fara með sigur á hólmi eftir spennu trilli. Óskum báðum liðum til að hafa mikið með frábæran leik. Og ég þakka fyrir mig. Við sjáum síðar.
Já, þá erum við hér komin í síðasta leik dagsins. Ekki af verri endanum, það er Snæfellsnes Jón Björgvin á móti Keflavík 3 í hollensku deildinni. Og hér kemur Snæfellsnes, sjáum hvað gerist hér, frábærlega varið. Við erum með skýrslur hér, sjáum hvað gerist hér áður en ég fer yfir það. Skulum við renna snöggvast yfir liðin. Keflavík, þar er 28 Jökull Orri, númer 34 Sókrates, 30 Helgi Már, númer 63 Hafþór Jói, númer 38 Gísli Fannar, 59 Guðmundur Garðar, númer 20 Logi Hrafn, hann er í markinu og 13 er Sæmundur. Snæfellsnes í vestum hér, en ég reyni að lesa þarna sérstæðins aftan á gegnum vestin. Við skulum engu að síður renna yfir þeirra lið hér eftir smástund, sjáum hvað gerist hér. Snæfellsnes komið hér. Setja hann hérna upp kantinn. Og þessi út af, þá skulum við renna yfir lið Snæfellsnes. Það er 10 Kristinn Freyr, númer 15 Breki Dan, númer 21 Hinrik Búi, númer 4 Gabriel Gói, númer 5 Hinrik Freyr. Afsakið, ég misti blaðið hérna, þurfti að hoppa út, þannig slökkti á mér svo ég fengi ekki vindinn. Höldum áfram. Í einni númer 10 er Emir, númer 11 Óliver, númer 40 Elías Ægir, númer 21 Hilmar og númer 4 er Jón Arnar. Síðasti leikur dagsins, eins og ég sagði hér áðan. Ég ætla að skjóta markaleik hérna. Snæfellsnes er upp hægri kanti, komnir inn á teiginn, heldur þessi ekki inn á fínasta tilraun engu að síður. Koma Keflvíkingar, nei, Snæfellsnes kemst inn í þetta hér. Já. Óliver hér með boltan, setur hann inn á teiginn, hvað enda þetta? Á vel varið í markinu hjá Loga. Snæfellsnes hér aftur. Þessi út af. Koma Keflvíkingar. Jökull í baráttunni hana. Hver á þennan? Snæfellsnes. Já, komnir hér með boltanleik inn á teiginn. Og vinna hann svo hér hátt á vellinum. Það er brot. Það var stíð ofan á hann hana. Óvart en vissulega óþægilegt. Menn búnir að jafna sig hér. Kemur spyrnan. Hvort. Ég langar að giska hann skjóti þessu. Menn hins vegar komnir hérna inn á teiginn. Gæti verið að setja hérna bara inn á teiginn. Sjáum hvað hann gerir hér. Kemur skoti utanfót og skotið er skemmtilegt en vel varið hjá Loga í markinu. Já, skemmtileg tilraun. Koma Keflvíkingar. Snæfellsnes aftur búið að vinna hann hérna hátt á vellinum.
tækifæri hér eða hvað, komnir inn á tegin. Góð vörn hana hjá Hafþóri. Og næstu að slóknir í gegn hérna en þeir gera vel í vörninni. Hjá Snæfellsnes. Sýnist að hafa verið Jón Arnar númer 4. Er svona að reyna að sjá þetta hérna í gegnum vestin. Hér koma þeir aftur og skotið, það er framhjá. Já, Snæfellsnes að minna á sig. Þá er það Keflavík. Og næstu búinn að stinga honum hann í gegn, Jökull. Næstu búinn að finna Helga hann í gegn. En fínn varnarleikur. Já, hér er brot. Það er rétt. Kemur spyrnan. Hún er löng hérna inn á tegin og hvað endar þetta býðið hér við? Já, fín hreinsun hjá Snæfellsnes þarna. Já, það var Helgi sem að lá hana inn á tegnum. Hér kemur langur bolti en þessi er öruggum höndum. Kemur Snæfellsnes. Já, tækifæri hér eða hvað, flottu varnarleikur hérna hjá Gísla. Aftur er það Gísli, nei fyrirgefi Jökull í þetta skipti sem að með flotta varnarleik. Hér er boltinn fundinn á næsta velli. Hér tækifæri snýr hérna inn á völlin, kemur svo með hann í breytina en góðu varnarleikur og svo bara skotið, það er rétt fram hjá markinu. Held að sé Elías sem átti þetta skotana fyrir Snæfellsnes og það er Hinrik. Setur hann hér á Hilmar. Biðst afsökunar ef ég er að lesa þetta nöfn vitlaus hér. Þessi er rétt fram hjá markinu. Ég er að reyna að horfa í gegnum vestin á nöfnin. Nei, á númerin segi ég. Ef ég er að segja ykkur vitlausu þá biðst ég bara afsökunar. Jæja, Ára Sæmundur setur hann inn á Helga sem er komin inn á tegin og frábær markvarsla hana í markinu. Kemur hornið. Já, skipta Guðmundur ætlar að taka þetta. Innsvingið. Kemur hér og þessi stöngina og aftur fyrir. Viðeigandi enda daginn með sól eins og hann byrjaði. Kemur Snæfellsnes hér, flotti taktar hérna á vinstri kantinu. Sýnist að vera Hilmar. Hilmar kominn inn á tegin, sendinguna, flottu varnarleikur hana hjá Sókrates. Hendi sér hana fyrir sendinguna sem var að koma inn á tegin. Kemur svo hér yfir allan pakkan. Og leikur honum að fara hér út af hann Guðmundur. Alltaf svo spyrna hann hérna snöggt í leik. Það gekk ekki. Og pressan og þessi rétt framhjá. Há kemst inn í sendinguna hana. Tæft var það. Kemur útsparkið.
síðan tækifæri hér Jökull, en flottur varnarleikur. Já, var það Elías, sá það ekki almennilega. Hér er Keflavíkurbolti. Langur hér fram en þessi út af. Sókrates snöggur að koma þessi leik á Hafþór. Hann aftur á Sókrates, stingur honum hér í gegn og hér er tækifæri og skoti og Keflavík er að komast yfir. Frábært uppspil hér og Guðmundur rekur smiðshöggið, setur hann hana í fjærhornið. Keflvíkingar komnir yfir. Glæsilegt mark hjá þeim hér. En uppáhaldið mitt við þennan leik er að það er nóg eftir á honum. Þvílík skemmtun. Get setið hérna í allt kvöld og horfa á þetta. Guðmundur á Hafþór. Setur hann hér upp og þeir komast inn í þetta hér. Skotið, frábær vörnani og Gísla. Og koma þeir hér aftur en Sókrates hreinsar. Síðan langur fram hér hjá Hafþóri. Og síðan stungan hér inn fyrir. Þá var það Guðmundur. Markaskorarinn setur hann á teiginn og Helgi rétt missir að þessu, heldur þessu hins vegar inn á. Ennþá inn á eða hvað, já, og boltinn hér fyrir og þeir hreinsa. Flottur sprettur hjá Helga þarna, þráttur að hafa ekki náð sendingunni, gerði hann vel, hélt þessu inn á og vinnur hornið. Og hér færi eða hvað, Sókrates með boltan, rétt hérna fyrir utan, setur hann á Guðmund. Og hann hér í kapphlaupi. Markspyrna. Nei, innspark, afsaki. Koma Keflvíkingar. Bolti fyrir, þessi hliðarnetið. Tilraun hana. Kemur stuðningur hérna. Báða báa. Keflvíkingar búin að vinna hann hérna. Guðmundur hátt á vellinu. En góður varnarleikur hérna. Og hvað reyndar þetta? Hörku barátta hér boltan. Kemur Snæfellsnes 2-2. Heldur hér áfram, en glæsilegu varnarleikur í Hafþóri hana, kemur sér fram fyrir hann og tæklar hann út af. Þetta er bara báða bóa hér. Boltinn nennir ekki að vera á miðjunni. Það er bara þannig. Og inn á teiginn og hreinsar aftur Hafþór, já, sýnist það. Kemur hornið. Inn á teiginn. Hafþór aftur að hreinsa frá hér. Oliver hana. Og síðan skoti hér en það er varið af Loga í markinu. Fyrri hálfleikurinn alveg að vera búinn hjá okkur. Fáum við eitt mark í viðbót. Skotið, það er rétt fram hjá markinu. Og þá nota dómari leiksins tækifærið og flautar til hálfleiks hér.
Komum eftir örskama stund með það næsta. Já, seinasti hálfleikur dagsins í dag farin í gang. Staðan hér 1-0 fyrir Keflavík í undan úrslitum hollensku deildarinnar. Bara hörku barátta hérna. Og svo við segðum hérna í byrjun, Snæfellsmenn í vestum, erfitt að reyna að sjá en við reynum okkar besta að koma hér hérna með skoti. Þessi bolti framhjá. Spurning hvort við fáum ekki fleiri mörk inn á leik. Vítaspyrnukeppni ef allt verður jafnt allavega, það er staðfest. Myndatökum að farin að geispa, búið að vera langur og strangur dagur hér á KA TV. Nóa leikjum að lýsa og mynda. Koma Keflvíkingar á flottu bolti. Sæmundur hann ætlaði að finna félaga sinna inn á miðjunni en við boltinn hérna ennþá í leik og ná að hreinsa þarna, nei, þetta var bara Sæmundur sjálfur sem að spytta honum út af, já, sýnist það, markspyrna. Markspyrna frá marki. Snæfellsnes. Hörku sprettur hérna en þeir komast fyrir þetta. Hafþór Jói kemur sér í burtu en Snæfellsnes á boltanum hérna, eða hvað endar þetta? Darradals hérna á miðunni núna. Keflvíkingar vinna boltan. Jökull Orri hann er í baráttunni 28. Og síðan kemur boltinn hérna fram hjá Snæfellsnes. Og Snæfellsnes kemst inn í þetta hérna. Hörku barátta, mikið undir. Boltinn hérna yfir á Guðmund. Garðar, hann er með hann, hann kemst hann fram í honum. Kemur sér með sendinguna fyrir markið en þeir hreinsa þetta í hotspyrna sem Keflavík á. Hotspyrnan kemur hérna inn á teginn, á fjær, skallinn, Bjark á línu. Þvílík björgun, vel gert. Heyrðist hérna að hafa verið Elli sem bjargaði á línu þarna. Þá getur Snæfellsnes komið hér. Einn spark sem Snæfellsnes á. Boltinn kominn hérna. Leitirnar. Boltinn hérna aftur út af Keflavík núna sem á boltan. Sparkið hérna.
spurning hvort það fari sjálfur bara, nei, ætlar að setja hann upp kattinn, fer af Snæfellsnes manni og aftur út af, annað eins spark, komi í gangi hérna, fljótir að taka þetta. Koma. Boltinn hérna fram, skallaði þetta í burtu, Keflvíkingar. Og spurning hvort að Keflvíkingar geti gert eitthvað hérna. Snæfellsnes er boltan. Það er að koma hún hérna fram með flottu varnarleikur á Keflavík og hann að halda þessu bolt inn á eitthvað. Nei, boltinn farin út af. Keflavík innspark. Sókrates. Svo kemur Snæfellsnes hérna. Barátta boltan, hvar endar þetta? Koma Keflvíkingar hérna á óöpinn, Sæmundur ætlaði hérna þræða boltan inn fyrir en glæsilegur varnarleikur og hotspinna Keflavík á. Kemur hotspinnan hérna inn á teiginn á fjær og þessi er stangaður í netið og Keflavík er komið í 2-0. Glæsileg hotspinna hérna. Já, það var Gísli Fannar sem stangaði þennan í netið. Glæsilega gert. Já, kom í gang hérna hjá okkur aftur, Snæfellsnes. Spilar honum hérna upp miðuna, getur að próna sig í gegn eða eitthvað. Nei, Keflvíkingar komast inn í þetta, góð barátta. Sparki hér sem Keflavík á. 9 mínútur eftir. Og já, vinnan hérna, glæsilegt spil. Koma Snæfellsnes. Skotið og þessir í netinu. Þeir mikka munin. Snæfellsnes að skora, vel gert. Þá er tónlistinni blastað. Sýnist þetta að vera leikmaður númer 10 sem hafi skorað, Emil eða Kristinn, veit það ekki, giska á Emil, það var annarkvæmt Emil eða Kristinn. Og glæsilega gert hérna, vinna boltan eða eitthvað, já. Kemur síðan hérna langur fram, skallandi í burtu, varnarmenn, Keflvíkinga. Og Snæfellsnes hérna, nei, flottur, vel gert hérna hjá Keflavík. Það komið stungur þarna en Snæfellsnes kemur í burtu, Snæfellsnes á boltan, það fer af og sparkar í hérna annan Keflvíking og það er að spila þarna stutt en óöpinn. Næra að halda þessum inn á sem var ekki farinn en kemur pressan hérna frá Keflavík, vel gert. Sparkið þessi Snæfellsnes á. Kemur hérna langur fram, Snæfellsnes á boltanum en Keflvíkingar grimmir og eru að sleppi hérna í gegn eða hvað með skoti en þeir bjarga þessu, þetta er ekki búið. Jú, bjarga þessu þarna aftur fyrir mark og hotspinna sem Keflavík á. 7 mínútur eftir, nægur tími fyrir mörk. Hvernig þetta endar hérna, kemur hotspinnan inn á teginn, skalla þetta en Snæfellsnes kemst inn í þetta, koma sér í burtu í bili. Sér það Keflvíkingar hérna, bara reynir skoti eða hvað og sér bara aftur skot hérna. Þessi svífur yfir markmanninu sem betur við fram hjá Heppin. Snæfellsnes komnir hérna á sprettinn, hvar endar þetta, barátta hérna.
ennþá með bolta Snæfellsnes, geta þeir sótt hérna. Já, flott fótavinn, hann að sleppa hérna bara í gegn eða hvaða skotin, en þeir renna sér fyrir þetta og Bjarg á seinustu stundu. Og endar hann að Logi Hrafn í markinu, næra handsama hennan. Það kemur langur hérna fram, baráttu á Keflvíkingur, næra á undan og skýtur og boltinn rétt fram hjá. Já, sýndist þetta þeirra Guðmundur Garðar hérna sem að næra poti í hann. Innspark sem Keflavík á. Góð hugmynd hérna en Snæfellsnes kemst inn í þetta. Komið sér burtu. Það kemur boltinn hérna hár fram. Hvað endar þetta? Hver næri þessu? Já, boltinn hérna fram og tilbaka núna þessa stundina. Já, boltinn að skoppa mikið verið að skjóta bara fram. Veit ekki hvað þetta endar. Þá kemur Snæfellsnes hérna með pressu, vinna boltan hérna. Já, dómarinn búinn að flauta, leikmennin heyrðu það ekki. Aukaspyrna sem Keflvíkingar fá, Jökull Orri tekur hana. Kemur bara skot á markið hérna en þessi bolti fram hjá. Snæfellsnes, þá ætlaði að koma nú upp hægri kantinn, en Snæfellsnes aftur á boltan, geta gert hér. Það koma með hennan allarleið aftur á markvörð. Og hann kemur með hann hérna langa fram, nei, náður ekki að potaði síðan hérna, en Keflvíkingar ennþá með boltan og vinna síðan hér innspark. Nei, nær honum, Snæfellsnes nær honum og gerir vel hérna. Kemur sér með skotið, en þessi bolti fram hjá Óðbinn. Langur fram, barátta hérna Keflavík boltan. En Snæfellsnes vinnur boltan og flott stúkusetting hérna, nær honum, smá snerting á hann en ekki mikið, ekki nóg. Logi Hrafn. Kemur langur fram hérna og á markvörður. Nei, Snæfellsnes kemur með hann hérna langa fram, 3 mínútur eftir þessu. Snæfellsnes að leita í jöfnunarmarkinu. Spurning hvort þeir finni það. Og býði nú við Keflavík að sleppa í gegn hérna eða hvað. Nei, góðu varnarleikur. Já. Innspark sem Keflavík á. Innsparki hérna, spilum tilbaka. Bara Helgi Már. Móki marknum hérna. Vinnur samt innspark. Helgi tekur þetta sjálfur. Já, sendingin hérna inn á miðju ára. Sókratis. Og Snæfellsnes vinnur boltan hérna. Þá geta þeir komið hérna upp kantinn. Þetta var góð hugmynd. En Snæfellsnes ennþá með boltan eða hvað, nei, Keflvíkingar komið sér burtu, átti að finna hérna Sæmund, hægra megin, en boltinn út af, innspark sem Snæfellsnes á. Já. Fyrir hver að vera seinastur. 2 mínútur hérna eftir þessu hjá okkur. Það er líka spenna, hérna undan úrslitum, hollensku deildarinnar. Bolti fundinn hérna, Keflvíkingar. Já, ætli sér að koma með hann langa fram en kemur langur fram í staðinn frá Snæfellsnes en þessi alla leið á og Rafn í markinu. Hann
Kastar þessu fram hérna, koma Keflvíkingar, vel gert. Síðan kemur boltinn hérna inn fyrir. Þetta var góð hugmynd ætlaði að koma nú síðan hérna aftur inn fyrir. En góð varnarleikur hjá Snæfellsnes. Og þessi bolti út af innspark sem Keflavík á. Mínúta eftir. Og þurfa Snæfellsmenn bara að henda öllum fram. Vonast eftir því besta. En tíminn vinnur með Keflavík. Þeir eru að fá innspark hérna. Fer bara sjálfur, kemur sér með hann hérna. En Snæfellsnes skefst fyrir þetta. Þá geta þeir keyrt hérna fram. Eða hvað? Frábær tækling. En Snæfellsnes ennþá með boltan. Þeir eru komnir hér. Markið fram. 3-3. Stoppar hann til þess að fara inn á völlin. Hann er ennþá með boltan. Þetta er glæsilegur sprettur. Þetta er ekki búið en glæsileg tækling hérna. Innspark sem Snæfellsnes á. En þá flautar dómarinn til leiks loka. Keflavík mun spila til úrslita í hollensku deildinni hér hjá okkur á morgun. Þetta var seinasti leikur dagsins. Við ætlum að fara hlýja okkur aðeins og komum aftur í frábæru stuð á morgun með leiki í úrslitum og undanúrslitum og lokadegi N1 mótsins 2026. Komum eftir smá. og baconpylsa. Egg og baconpylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpylsa. Egg og baconpylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpylsa. Egg og baconpylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpylsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga